I le suafa mamalo o tātou li I whaolo Yesu Kiriso mātou teo wholofa mwhaatala whātu le nei tae au I lo malifua mai sa moa. I whanunga fōu le nei aso le tae au le nei o le aso tofi, aso se fulmalatasi o le nei masino Januari, I le tātou savalinga o le nei tau sanga luafe lua se fulmalawha. O le tautua nere si ufonga lo mui Wellington le Samoa Capital Radio o toi amatalila na tautua, ia mo oe sa moe le nei fo I aso tofi alo maia, o le tātou mo moe le tua ele le tātou sauninga lotu whane ainga, o le ataita ia le sunga le wha awhiangainga, Pastor Isa Ako Schuster o le ekalesia whaapotopotonga le tua Samoa I taua usi maia le whaafafonga. E whasanga e o mate I maunga, e o mai ai lo fisoasoani. O lo fisoasoani mai ai o valea, o le na whaia le langi, a toa male lalo langi. Tātou te talo. E a fua mai ai la o fionga le sili ese. Manuia o tangata o la umana e whaia I le lalo langi a toa. Au mātou sauni le ali I whiau matiu te mawhaiva e mātania. E tui nātou whamore mole I la o fio. I lou lava fina ngalo pa ia. Mātou te mana o mia la o fionga. Wa maua e lau whanau le ali I so se atunu I so se ngangana I so se lanu. Le ola fou ma le malo si fou. A o le aso fou e whao popo I aso whaitawina o lo mātou ola I le neila lo langi le tō mau. Whamanuia mai la o fio I le nguto o la au na whatau wā. O le a whale o ina au malelenga mau saunoanga mau mana vanga paia. Whamanuia le whalongolongo a lau whanau. Whamanuia au na o lo o whaipea mataitai o le nei por kalame I le tae au ma le tae au. Ono lo suafa ke riso Yesu. Amen. O le diinga o le atua o saunia. Ia elo uleo maalanga e paia leona le malo si umalava e to atuli o tuli vai uma maalanga Paia
finangalo le atua mo i tātou le nei tai au. Tu si e masania i tu si e Yosua mta mua mua. Sifunu male lua se ia whaangata le sifunu male lima. Whaafonga o te whaita wina. Na whai atu leo Yosua i sa reu pena ma sa kato. Ma le tasi vaengo le tua ingo manase ua whape atu. Ia manatua le upu na poro ai atu ai mose le au na Yehova ia te o tou. O lo whape atu. Ua watua Yehova. Lo o tou watua le malo longa ia te o tou. Mana fua ina mai. E ia le nei nu. Ia te o tou. O a o tou wā ma o tou tamaiti. Ma o tou manu. La tou te nonofo i le nuu na fua ina atu e mose ia te o tou. I le tu mai o Yoritana. A o tou. Tou te o atu inuma. O tou uso. O sauni i le taua. O tangata. E matua mano losi umalava. E fe soa soani ia te i la tou. Se ia vatua e Yehova le malolonga i o tou. Uso e pei. O na vatua ia te o tou. Ma ua whaia fo i mo i la tou. Le nuu. Ua foa ina mai e Yehova lo o tou vatua ia te i la tou. O na toe fo i mai ai lea. O tou i le nuu. Ua whai mo o tou. Na foa ina mai e mosele a wauna Yehova ia te o tou. I lei tu mai o Yoritana. I le mea e alua e aile la. Ma o tou mawai. Ia whamanui na pea ma vi ia pea le atua. I lona finangalo paia. Ua tātou whalongo longo i ai. O le upua le atua. Le atuae whaftai. O le finangalo le atua. O le vaenga lona wha. O le aso e sifuru maritasi ma sina mua mua lua afe lua wha. E wha upuina whapea. Manatua le upu ale atua. Manatua le upu ale atua. Lona winga e le ngalo. E mafau fau i ai i taimi uma. A whai ngā luenga e manatua pea i lona loto. E peo la tavita o te ulo loto la ua fionga. Ina ne yo wangasala i a te oe. Awa o le upu ale atua whai mai o le afi e maa mai. O le pelu e whātau ma ai o nei tū. O le upu e te ola ai. O te manui ai. Pe a whai e mana tua pea le upu ale atua. Manai al fina ngalo le atua. Whamanatu e le awauna le atua. Le lua le Timoteo lona matau po e toru foi po sifuru mare ono mare sifuru mare fitu. O tusi pai au malava e mai le anganga o le atua ia. E au ngā fo ia e awa oai, e awa iai, e whātonu ai, e whāpoto ai fo i le ami o tonu. Ina ia atoa toa ona lele iai o le tangata o le atua. Ia sau nia lava ia mo ngā luenga lelei umalava. Mana ia le upu le atua pe a tātou manatua. Na te whasino mai le awala e tātou te whaia. O le ala o le manuia, le ala o le fia fia. Le ala e mauaile nofo fealo fani, aisea, e manatua le upu le atua, e suru atu lo malama lama, ona o le upu le atua, salamo se lau sifuru male iwa, poi upu se lau male lima, o lau o fionga o le suru lea i o vae male malama lama i o wala, a o le upu foia le atua, e teu teu wai o tātou loto, e ave se ai me le anga uma, winga le anga uma, mami o le anga uma, ai, e teu le upu le atua. Ioane sifuru male lima fetala Yesu o a unei o le vine moni. A o lo tama o le ngalue vine ia. O la uma o ia te au ele fua. E ave seina ia. A o la uma e fua. Fai mai e teu ina e ia. Ina ia fua mai ai a tiri. Tavita na ia whapeifo. O ia e peio le la au o toi taftafane o vai tafi. E fua mai o na fua i o na lava tau. E le to ulu fo i o na lau. E manuia fo i mea umana te whaia. Le tangata e mana tua le upua le atua. E mana tua le fina ngalo le atua. E le tea i lo na loto. E manuia mea umana te whaia. E manuia lo na ainga. E manuia na ngā luenga e whai. E manuia o na tiu te whai. E manuia le ngā luenga le atua o lo ngā lue ai.
e mana tua i lona loto le upu le atua. Se tasi o au na le atua. Wa fai ma wha malo si au i le o langa ngā lua i le fina ngalo le atua. Ai maise o ngā luenga wha le ainga. E vai ale nei au na le atua te le tauina atu lona suafa. Ai o se tangata e te lelo na loto. E whetai ai mamai mati ngā. Ai loto tele. E le wha moe moe ni toto. E le wha moe moe ni fuala au. E inua fuala au. Au lona taritonunga. O le atua o lona fesoa soani. O le atua na te wha malosi mai i a teia. E tina lava lao na whaingatao mai e whetai ai malona soifua. Ai alua e leini toto. Te tangata e manatua le upua le atua. E le whalango lango i lona malosi. Vi ia le atua. O le upu le nā le atua. O le ola manuia o Iosua. Na ia manatua pea le atua i lana tautua. I lona ola tautua i le atua malona fina ngalo. E au wala foi i le vao ia mo na uso a tangata. Uso a kerisiano. Uso a auauna. E iloa le vaa fialoa. E pulea e ia lono loto. Na te manatua le upua le atua. O le tau longolongo o le fina ngalo le atua. Ia te umau i o tātou loto. Le upu lea le atua. Wa le upu e whamasino ina ai i tātou. O le upu a le atua. Tātou te tua i luma o lona nofo ali. Pe a o mai le aso whamasino. E whamasino ai i tātou. O le viinga o le atua o te fia peseina e wha umai. Le fesoa soani mo i tātou le nei tae au. Yehova ia malulu mai. O matou loto fatu nei. Foa i mai a le loto fo. Le loto lava e le foa i mai a le loto fo. Le loto lava e le foa i mai a le loto fo. Le loto lava e le manatua le upua le atua i lo loto. Na te avatu le fia. Na te avatu le malosi. Na te avatu lo na file mu. Ai au tiute mau faiva i le nei aso. I le suafo Yesu. Amen. Lo mātou atua siri ese. E le ngalo pea i o mātou loto. Lou lava fina ngalo pa ia. O se melo lolo le ali ie. Mātou te fia i ai. I o mātou o langa whare tino. Ma o mātou o la whare nganga. Te soa ni mai wha mole a nganga pa i ai. Wana o lau o fionga lava e mau ai manatu. Malangona ma mawhauwhaunga le leile nei tai au. O lo fina ngalo ua maea. Ele ngā whatauri maina e lo whatau wālo mātou atua. Ai whalangonango atu I lau whaunga le I e te momoli. I loto ma nganga o lau whanau whalongolongo. Wha ma ngalo se upu ua le longo malia I lau whafonga. Ai a fo I le whalongolongo au na ma inga teitasi le ali ie. O tupu mai, o whailaunga, o wharetua matausi, o sawao maumanga se I o I pepe. Lau upu
na fola i le nei tai au. Tu maulo u whatau waa marfia o ngā. A ia fo i atu i ate oe, o lava vi inga le atu ai. Le atua le tama, le atua le alo, ma le atua oe o le ngang pa ia. Whamanuia le ofisa whasalau, o no lo suafa keriso Yesu. Amen. Ia le tua nei tai au sa mo le atunu pele na ua whaafonga le tātu tunu i le tātu sauninga lotu whale ainga na taita ia le sunga le whaafenga pasta Isa Ako Schuster o le whaafenga o le Ecclesia Samoan Assembly of God i taua. Momo le atu ele ngā whaafitai i le nei tai au i lau sunga le whaafenga Isa Ako ona o le manavanga pa ia le nei tai au leo ua toma tauina ai le soifua whaale nganga i o tātu tangata o le mātu talu i whamanuia tele le tua i lau sunga le whaafenga le whaletua ia whaapea le no whalo ia whaapea fo le Ecclesia maritapo. Inga manuia tele nei aso tātou whiloa i laso atai au ia mo le whaamae ino tātou mawhtanga ia mo le nei fo iwa yaso whamanuia tele le tua. O le ua se furmaliva minute o le ua tea nei li tulai fitu le vi ingo le tua toi taliu mai whaawolu tau tua le si ufongo laumua mo le nei tai au. Le atua i lau pule e wha
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
Ata o le taia, siu fofonga o le laumua, aso ngā fua i le aso wharaile. Ata o le taia. Soi fomanuia le whaafonga mai o le tātu tunu le nei tae ao, ma lole soi fomanuia ma lo fo i le tau atai, i le nei fo i tae ao le aso tofi, aso se fuma le tasi o le nei masino Januari, i le tātu wholonga tau amato le nei fo i tau sanga luathe lua se fulma le wha, o lo tātu i le vaiaso luna lua nei, i o le tātu sa valinga ma lo le whalomanuia i so tātu tunu, o whalofan whaatala whantu, i a male nganga wha aloalo, i le nei fo i tae ao fau, i le malei fo mai o le tātu tunu, i whanunga fo nei aso vi ia, le lofa malanga leo le tātou tapa au sidi langi ia umwhai ona muli melo utou soi fōma sa mātou wola ia leo tātou toi whetapa ia fo ilunga peau ngalo le ea ia o tātou whailoa ilumo nuu ia ai leo tua nuu peo ia upu ia ili nei fo i tāo fau le tautua lea si ufonga lo mui Wellington le Samoa Capital Radio tasi ono tesi maratasi wha mō ia me se fo ilunga le tātou ala ato le Facebook o le tātou YouTube channel ia le ngata fo le tātou api whaanongolongo ia mātou te whaatalo whātou le nei tae au i le suai o lau whainga luenga tofi o le tala lei ia o lau whaafale malu i lea whaata whaitaulanga ma lea whaata whaitaulanga fi tai tunga wana tawa suino li puwai o le ola ma lolo sui fo manuia whaafitai te talo no manu ia wā fo se manuia o Samoa mo nei mā tae au Atala whaatopto i le fionga i le matua soli i le fionga le komisina mawalunga o Samoa i Aotearoa ia lau fionga af masanga ma lolo sui fo manuia whaatala whaatofo i le whantua i nei tae au ia ma lolo sui fo manuia tele le yaso ia me se foi ngā ruenga lo whianga i mano ofisa malu ma lolo tau ata i nei tae au lau fionga i le tamao le tātu tunu i Aotearoa New Zealand Patala fatu nei o tātu tamam tina mātutua o tua sina o le tātu tunu i o loo mo ma o me le tātu polo klame nei tae au a vea lava o tau mwhamunianga whaafitai ia mo le tāpo inga po ino le fala ia maula le mulila ia wafo le tāpo inga o whaiva matute ia o loo whiangai mo le tātu tunu i le aso ma le aso ia mātou te whaatalo whātou li mātou i le nei tae au fau tātu o baanga i lunga o le tātu api o faulinga lunga le tātou YouTube channel lo mafuta mai atu nui mamao whaafitai le mafuta mai le tautua le si ufonga la mua o whea se tawhar kolope lo mwhai ona e maua mai le tātou tautua ia mātou te whaatalo whātu ia mai Wellington i pororua le tātou ofisa tu tonu ia le lima tasi man Gavin Avenue ia le tautua le si ufonga la mua le nei tātou whailoa i fo nei tae au la o tau o ona le neo marimi tu thinga whaivanu ia o tātou whailoa i fo nei tae au se teimo le nei tae au whaatasi mai le sunga ia tasi tuitola vaa maiava ia mai sio tātou tunu i Samoa o la manga lua tu fo nei tae au i lunga le tātou tautua ia lono winga ia o la mo fo ini sio tātou tala mai sio tātou tunu i ta whaoka fo i lusi atasi ia o lo whea ngai fo i le nei fo i teimo o tau sanga
pa malo te la tole ua lau si fe au manga luenga nei tai au malo lo sai malo le tau manuia nga luenga nei aso la tole ua tau lunga mai nga luenga lo po na po ia malo fi nau nga luenga ta ua tele ia le foi vai nga ta ua si fuanga ia e tu salava pe o le atu langa ye te mo tu sang ia tau ana nga nga luenga pa malo atu ya tau malo lo sai ia le matanga le tu sang alo fa nau tu pulanga talvol malo si la tu fai foi sine fa malo longa ia wa foi ia te anga ia te onga e le fai ungol nei foi ma sina ia tatu mafuta tatu proklamo ato tau ia nei foi ia stofi tatu e vai musika ia langa foi le tatu proklami ia fa tasi male sunga ia tasi mai Samoa fa wor tatu tua ia ile nei foi tau le report o talo tau swing tupe avano fa munango se fu mas fa nau tatu fa longo foi mena tupu nei aso tal fa sorpito la langi tali tu le valu ia le fa poponga mo tatu telefone tatu tala mai Samoa mo le nei foi ia stofi tala fa lava good morning ma lor se fu pese atu au fai pese lea matangi mai sae ia tala tu tatu por clame ile nei tai ma lor se fu good morning tala fa
Toe whaatalo whantu nei teimo le tau, le reporti nei le talo le tau, ia meisi fōi i le talo le tai, ia mo la tau fōi whangoteina na ngātei whali i le nei fōi ia stofi. Mo le lau mui Wellington nei le nei aso au fiei pori rua, Wellington e Manhattan Valley, langi le nei le aso, ia mo i tātou le lau mua, mātango fia fōi le sulo la, ia i le nei fōi aso, si wanga nā le savili, ia mwhai o nāngi malosi nisi o teimi o lea woli nei, pa solo antu i lea fiafi, lua se fulu tolu tike ri, le fua o le ea vevela, se fulu marifitu, le fua o le ea maua lalo, mo le lau mua i Wellington nei. Wawai atu le aso atayao, la sorele le mo le lau mua, mātango fia fo i le aso atayao, langi le le tau, mātango fia fo i le sulo la, ia mo tātou le lau mua, ia fua iau fufuanga mo le aso atayao, fa solo antu i whai ungo le vai aso. Lau te lengo lea tunu nei aso au kilani mahe montone ia o loo langi leifo i le tau ia te utou se ful maliva te tūsai le fu o le ea vevela ia mo utou le nei aso. Whaasolo mai nai nei pia, whaasolo mai maastone ia o loo langi le tau le nei aso mo utou, ripotia mai o le aso sulu mātungo fie la ia mo Waikato ia i le neifo i aso tofi. Pasolo atu li tu sau te o le atu nuu Blenheim Malaklai Stete, sul mātungo fie le la mo utou nei aso Blenheim, lua sul tasi te ke ri le fua o le ea vevela, ia Klai Stete se ful marifitu le maua lalo. Pasolo mai Timaru, ia o lo o langi le fu le tau ia te utou, si vanga nā te Niden man Wakango, ia e ono te uruai wanga nei aso, fa malu niso teimi, se ful malvalu, ia le fua o le ea maua lalo, ia mo te Niden ma en Wakango nei aso. O le talo le tau mo sa mo le nei aso si o tātu tunuu e peo na wina mai i le official vai tau sa mo i afo lima town le la o se vai ngo peo ma o le ea o lo iei pei lungo sa moa mai ono a fia i le tunuu i timu ia wha pesa vili angi ma lie mai ia ma le lautasi nisi o taimi. Bo upolu ma savai o lo whailo mai e au noa inisi o taimi ma nai timu e ono feo lolo le mamafa ia ai pupu wha peo wila ma whaititili o talana ia mo le tau mo nei aso i lau mua nei ia me se foi si o tātu atunu i sa moa ma lau te lengo le atunu. Ia i le talo tai i mo la tō foi whango ina ngā te whale nei aso ma na tuara saunga le mu fautuanga masani wa aini o whaola ia pia whaianga i atu ia i lunga ia o ngā sami nei aso. Mo mana mapore rua o lo o pele tai le teimi nei na pele 5 minute te ai le tu lai 5 tau ana le la. Fua e toe sua i le tau nei le 2 minute te ai le tu lai 10 martasi. 2 minute te ai le su tasi nei ia o le a toe sua i le tai. Fua e toe pe ia i le tā tono li tu lai 5 i le tau nei a la fiafiana nei. O la fiafiana nei li tu lai 5 fatu a toe pe le tai fua ia e toe sua i le poana nei i le 2 minute te ai li tu lai 10 ma le tasi. Tatu se atu i Wellington nei teimi ia wa fo le talo taimo Wellington o lo o sua le tai le teimi nei o lo sua le tai na sua i le 3 minute te ai li tu lai 5. Fua e toe pe le afo le sumartasi i le tau nei. Ona toe sua lea i le afo le 5 i le afiafia na nei. Fua e toe pe i le afo le sefurmartasi i le poa na nei. O le tala na le tai, e me se fo le tala le tau, mo le nei aso tofi le whaafonga mai o le tātou tunu whaaftai. Suinga le tupe mo i lātou la foina o lātou Selenio reporting nei mai le whatupe le ANZ. Ia manatua wa iatu isi au nanga ma nei fo ia lato rate mo la foina o lato Seleni ia i Samoa maftai fo ilanga lena yo tatu ainga tasi tala New Zealand le yaso mawele iva tasi sene Australia iva tasi sene Australia malo so tala New Zealand America mawele ono tasi sene mo Samoa le yaso tasi tala New Zealand mawele tala 5 sene tala 5 sene le tupe Samoa mo le tala New Zealand. Manuia le yaso i la foina o to Seleni, au tailanga lei i nei o tātu ainga i Samoa.
O le avanoa mo whamunianga o aso I fua maa aso whanau, man tua tātu emaili aso whanau at samocapitalradio.co.nz. Ia manuia tele nei aso at whamanatu ino tau aso so I fua vi ia lea tua, o popo fo nei tau sanga tele lo tau so I fua mo so mātu wola. O le upo lea tua nei aso mai le Filipi lo mtanga po mua, a lona foi upo se furma tasi. Ia tu tumu o tau I fua le amio tonu, mai a Yesu Keriso, ina ia vi ia ai ma whaane nei na ai le tua, ma na ira nā mau. Ia tu tumu o tau I fua le amio tonu mai a Yesu Keriso, ma ia vi ia ai ma whaane nei na ai le tua. Ia ma na ira nā mau mo tau nei aso, ia tu tumu o tau I fua le amio tonu mai a Yesu Keriso. Ina ia vi ia ai ma whaane nei na ia o le tua lava lea. Manuia tele o tau aso I fua, pese atu tau langa tanga loa mo tau, manuia o tau aso I fua nei aso. Lemon
mai ai whawhea, siwa mai whawhea. Siwa siwa whatamilo, whaala o le pati maleko, tuia i unga, pesei uma. Siwa whatamati, siwa whaamatinati, siwa mai ai whawhea, siwa mai whawhea. Siwa siwa whatamilo, whaala o le pati maleko, tuia i unga, pesei uma. Siwa whatamati, siwa whaamatinati, siwa mai ai whawhea, siwa mai whawhea. Siwa siwa whatamilo, whaala o le pati maleko, tuia i unga, pesei uma. Siwa whatamati, siwa whaamatinati, siwa mai ai whawhea, siwa mai whawhea. Malo whaafitai o le polokalame nei o le tala whaasorpito lo langi I mea na tutupu nei aso I tausanga mo vai. O le aso nei Samoa le tausanga tasi valu iwa na whailo ai le newspaper le Samoa Times print le whaasisilanga mata afa malia toa le tupo Samoa I le nā wai taumu tangata umai le tūtaua malia toa o le whaasisilanga la le nei ia na whailoa ia I le nei aso I tausanga ua mawai ia le lawhai tau I nātou wā whaafau maritātou tunu ia le whaasisilanga lea sa whaasisila I lunga ia o le Samoa Times print I le nei aso ia I tausanga mawai. Whaasisilanga ia mo tangata umori I tūtaua malia toa mua o matua whaasaina inu a awa pālangi po whaatauina mai E se tasi. Lua ua whaamaluina lava le whaasaina o a upenga whiawea ia I le aio pia. Tolu ua sa lava ona ta whaavale tangata tau I le aio pia po o vaya I nei ona pō. Wha ua sa ona alufua se tasi I whale malotoa mo whanua o pālangi po o whaithi au. Wana ngā se whiau te tau. 5. Aua lava le ngau isa moa I me uma I whanua ma o loa pālangi. Ono o ali pālangi fo I mawhaia I la tau o na whaali mai ngō tonu o tangata Samoa po o ngā oi po o wha leangaina E se tasi. 5. Aua e whaamasinoina, awa e whaamasinoina ma suesueina me uma e ali Samoa o ta ua o whaamasino sa inia mta afa malia toa le tupo Samoa I mangiangi nei aso se fumare tasi Januari tasi valu iwa. Yo le mea lana tupu nei aso I la so sumare tasi tausanga tasi valu iwa I Samoa. O le aso le nei tausanga tasi iwa ono wha o leurua I taimi lea na wha mautu ai suenga wha fo mai le I leo le so tanga o leulaula ma le wha mai or kanesa. O le ali fo mai tipi au Amerika le nawa I tau Dr. Luther Terry o ia na whailoa I sana reporti tu sia le malo. Ua whaamautino ai suenga le fisota inga o leulaula tapaa ma mafuanga e mau wai e tangata le kanesa mai le te tau ona whaongaina e tangata ia o reporti lana na whailoa le nei aso le tausanga tasi iwa ono wha. Ma le tala mulimuli o le aso nei le tausanga luafe ma le valu na maliuai le sunga ia Sir Edmund Hillary. Sir Edmund Hillary I le valu se fulu ma le valu tausanga o lona soifua. O le sunga ia Sir Edmund Hillary o si tangata New Zealand ia ma o le roi tangata lea na e ina le maunga o Everesti po Mount Everest ma o atua I le tumutumu ma whaatua I le tanga mai o le malo New Zealand I le aso lua se fulu ma le fito me e le tausanga tasi iwa 5. Le aso lana nei ia na maliu ai le sunga ia Sir Edmund Hillary ia o tala whaasorpito nai mena tupu nei aso ia I le tala whaasorpito laulangi whaafitai.
Ia te whaatala whatu le tātou tunu nei teimi o le tae au na uta ulunga atu nisi o vaenga tāu e pei o na masani le tātou tautua ia report o le tala o le tau swing o le tupe whamneanga o se fumas whanau e tātou whaalongolongo fo nisi o mea na tutupu i le tala whaasol pito le tātou lalolangi ia i tau sanga umamai e fia leo mawalewa no nei tae au ma te whaatasi atu e fo i maluso i le sunga ia tasi tuito le waa maiawa leo mafuta ma le tātou ofisa whaasalau i lalawai le tae whaatala whatu tasi ma alusa i fua nei tae au. Ya, i le ngang whaalolo e tue whaatalo whatuai, ya, i lau sunga whai Maori. Ya, po i le mwhai whai tu i lalo le tulanga wei fo i lau sunga. Ya, po le whai lau ngor tala lei, ya, whaatalo whatu mo le ngang whaalolo. Ya, e meise fo i whaatalo fo i le pa ia mani maro le tātou atinu. Ya, o lo mafuta mai, e le ngātau i lātou lo whaalonglongo mai, po whaalonglongo ane le tātou wala leo le tasi o ano tesi ma le tasi whamo. Le si ufonga le lau mwe Wellington e, ya, ai whapea fo i lungo tātou wala ata o lo mafuta ma mai mo mai ai. Ia le pa ia ma le mamalo le tātou atinu nei tamā ma nei tina mātutua i la tau fōi o lo mafuta mai tono mauta o tangata mātutua ma mauta ngase le nei taimi le tai au. Ia me se fōi le au ngā lue wala usi fōi ngā luenga ia masani ai ia o le nei fōi tai au mālo se fōi mania Mari. Mālo se fōi atu ele uso vi ele tua manueta usanga fōu. Mau fōi lava no tatu whailua i le tai au. Ia fa manu ia tfol tau sang fou ia sa o le ia le o fia so le masina le so lo se fulu ia le fa to fa manu ia tau sang fou ia le o se fulu tasi aso ia ma lo lava ma lo se ia te o le uso ma se fol tatu au fa inga luenga ia ile tatu ofisa autu ina i porirua ia wala fo le fa wino le tatu tua ia le ngata ile ao le tatu ofisa fa sala lau nei la lovaya ia leo lo tu ina sa wa to i fuita to fa sala lau ia mata ma futa to le tai o time le pokalami le atal tai au ia atonu fo i wa ala fia fo le tatu tu no ma tari ne tai au ia me so ila to nga ia tu nga luenga i lunga wala fa fo mai ia i tono lau ta vale ia me se fo ia na to fo ina o ma futa mai tono fale fa nga luenga le time le tai au ma lo se fo manuia ma lo le langi ma ia mana ia tau i nei i mātou Samoa Mari. Mana ia? Mana ia fo i le usu mai le tai au, le mā luo le tai au, mata mai au i le awala, i le ngā solo fo i o ta avale afi ia tu ngā luenga. Ia e mai se fo i la tau, fo i le ua ta sauma ta toi mata atu i au tawhaala i ainga. Ia ua salu mai lalo o ulu, ia ua salu mai le la pisi lalo pua, ia o lalo mango, ia e se foi e pe tau fo i la taita ua sa ta ba ia yaso la le toris fu tau sanga tanu ai fast food ia le ua to e sau to e usu melnga luenga ia o to e va inga ma sani lava si o tato tunu le taimi le tai au le usu fo inga luenga nisi o nisi ua anga i mai fo i luma mauta e salu la pisi ma teu luma fale ia al mana ia yo le va inga i tai au nei Samoa Mari mana ia pe o le ua e sau no fo i meana so i fo e fo o tau i Samoa i na fo i vaitau e pela o ese nei teimi wa wele o tama New Zealand le wela tu te fao hoi ia pe ese foi alo wa ia tu mena tu ia mo tau so i foi o tau ia pe la so la ngona le vai tu la salu mai pe ese mai foi il mero tatu so i foi Mari se to e fo i o langona ma manatu i taimi fatu ali mo tau sanga ina ita maiti fo le saudi ta vale nei ala wa mata ona taila ulu o salu fo la pisi la lo mango ia ola tanga luenga le sa fa yaso tala ititi ia na ona tatete ia fa ale vai mai le tatina polo tamala le itate ia la ilunga tatete ia le fo le i le tau ai mai o apa le fale. Ma ia la so na momoe o lea wale tulunga yo taila pisi ma tailo tota. Ia ona tatua ne ai le ilunga ule ato foi lele. La mai lo iluma le awala. Iluma i lalo mango o lalo uru. Ia ta ala la pis. Ia le la na vai le tai au. Ina fa na foi foi lua lele ia e onga tato tunu. Ia o tulanga ma sani lava. Ia ole taimin le tai au Mari le anga i mai foi tato ngaluenga. Se va inga matango fi si o tato tunu to file mu. Fe wa fia tangata ia o la tofo ia nga i fo le Sava Valley o le mai tau fo ia ia pi tau le tangata Sava Valley nga luenga o tele ta vale tele ta vale afi ia o pe ia o ina le tato o tunu ia tunu i fafu o tele ina fa nga ta vale nga ia tangata nga luenga o pe tau le ni tangata Sava Valley fo le o i fa nga luenga ia i se vanga na o tangata fo le o la lata nga luenga ona Sava Valley le ia o le mai tau fo ia le tai o le nga i mai fo i tato nga luenga ia tele la tu fo iwa nga ia tu le manga ala ia me se fo la tu nga i taulanga ia wa fo inga luenga fo ne yaso ia
Wa mai tātou pitanu e me se foi tātou ina i Wellington e Mari le tai au le tau. Manuia mea uma, langi lei tau ia tātou i Wellington le lei aso, uso mai tai au. Lai pese mai na iau manu lele fu i e whai i whafo. So Lai whaatare po whia walo i tasi. Ai bana ia, tele tātou tala noanga le tai au, ia na ua lewa tāli tu lai valu. Ia tātou oin tātou telefone, ni tātou tā pena ina i sunga ia tāsi Salem Sam, tātou tala noa i uso. Ia, whaftai Mari. O te whaatala whantolo tātou tunu ui leisi whaopoponga le nei, o tātou telefo me sa mo le nei asu tofi. Walango le leile anga i o fuafuanga whaata te tia le pulenga o tangata tā whao mai mo mai sa moa i le lumanai, ona o le tūlanga mautū ma le mālosi o ana whaalao i loa iei le teimile nei. E pe ona whaaftai e le pulisiri o le pulenga o tangata tā whao mai sa moa, le whionga tole a fōpati vaine pētaia te vita, alo fusu loa i loa o le atunuu, i a Jai o Petaia, ma lupe soli ai Joseph Parker, ina ua manu malo uma ma manuia la tau ma whainga tanwe nei, o se tasi o whaalao i loa ma losi wa iai mo le pūlenga o tangata tā whao mai sa moa, e whanto sina ai turi se tā whao ilo tātou o tenu. O lo wele an tenu lupe soli ai Joseph Parker, o lo te whao ma asiasi mai o na ainga, au leito e tu ua lea tunu o mua tā penanga e isi ana ta longa lo so. Ai o le reporti wha le masina le pulengo tangata tā whao mai Samoa, o lato wha alawi loa ai leo o atu le tūlanga le leile lumanai o tupe maua i le atina o tangata tā whao mai lo tātou o tunu. Talu o na mawatu maftianga mai le COVID-19 na fia i le langi. Ua tele nese popolenga no tanga luenga o leo, i osa whainga umau whala au whaasai na ia sa whatu te ie le ofisa, wa le misi le a fia mai e ma whanau la iti, mai wa iei le talitununga o komisina no tanga luenga, o le ua whaonga ina whanau e una ia ai le whatau ina ato whala au whaasai na le aisa, mai o le ate le fo i se a fianga o whanaua o ngā. I le reida no tanga luenga le whaatino I mali fa ile vai asolen tona ya tunu ne mo mai le tamati tis full fata usang ma o to release la tu ona tu langolo ma tu ya me se fo tu lango fo le sa ti lo ye ile ilona fianga ile tawfia tonu le on tanga ngolo le o se awala fo le wa ma we su engan tanga ngolo le mai ana o sa fa inga le ua whaongai nei e lantou I e pito I lunga o lo o maia e whala au whaasaina le atunu. Whanau la iti, ina ia maua nātu tupe, e o lātou tūle I nātu le whaatawina o whala au whaasaina. O lo o whaongai nei nisi o I lātou nei I alum whanau nei, e lātou te kiliva ina I a whala au whaasaina nei. Ia maua ia lātou se lini. Ai la lafia I la le au vaanga matua ia mai e ono ia le tūlanga e ono afia I ma alum whanau nei pe a whaau waua I pea e I la ona whaonga ina I la tau nei ia alum whanau nei e whaia tūlanga nei E whitu o sofa ingal mitanga luenga o leo na wha tino mo I nātou o lo umia I a whala au wha saina mai le aso luse fumale luo te semol tau sangan te nei e o mai le aso ono le masino Januari o le tau sanga le nei, e au fie ma leo sa inga na whaatino I mali whale vai aso te nei, ma vai loa palauli I mai le moto tele sa la whai. E ui o mai a whaalau I loa le whionga le minista o leo, le whionga le whawalo Harry Schuster, le tu SSA no le mtanga luenga o leo, ma le vaenga o whalpui, ai leo I loa se te mil tau sanga whau e whaatino ai. Ai e whaangai o ino le nei fuafuanga, e tu salona tau ma le 2 miliona tā lai whaatu pe ai. Pe o ne sirfia, o vaenga ne lua sa tu SS ina mua, ai ina o se so la anga pauta mai le tu SSA iai, na lei o na tu whaata si I lalo le pūrenga, a lesa a vea mua ma komisina o na tanga ruenga leo, fui ave li ili e ken Kyle.
O le tausanga a tole nei wa tape nai vaenga o lo te toi o lea fuanga, au le o antu le masino Januari e pe o na tui nātu iai, o le tausanga lua whelua se fulu ma le lima. E le ngalo i le tamaitai pule o le no whanga o le tō manga moe popo ngā tia, po le no whanga lo sulu whai e whanau e mo mia le fisoa swani mai sa wanga, le tamaitai Australia sa avea ma komisina o le malo Australia i Samoa ia Emily Lark, i le tele o ati na e ma fisoa swani lona taimi, na lango atu e le tue fausia leo se soifuanga fau, o alo ma whanau o tina foi, na whaasau ina mai sa wanga. O nisi o polo keti na ofo ina le tamaita ia Emily Lakmalmalo Australia. E au fielo la tu tau la mua le sulu o le file mu. Na whaata milo i le antunu atoi upolo masawai. O polo kalame whaala wiloa e tau fia i sa wanga i tutono le antunu. Ma polo kalame ati na e mo tina no futane. Atoi mafso swani tause leni. O mai ana no fo inga leta mai ta e tautuai mo Australia i Samoa nei, mai o nisi o pide whaamau o le avea i o lana tautua mo Samoa, ina ua tino ma whaolaina nisi o whanau, mai sa wanga sa fiai. O tala fowia mai Samoa mo le ne yaso, manuia lo tātou o tunu, whasoi foia. Tala flava o whaapoponga momo tala fau mai le si ufonga le lau mo le nei tai au se folu tasi o Januari lua whelua wha. Wai nei Wellington e porirua Heart City Makapiti tu unga vaenga mua po le level 1 restrictions a waida rapa i tu unga vaenga lua. Ai atang mai leono si itia tu unga vaenga lua ile se whenga o le sua vai. O le taimi nei, ua whiangaile i tō mālo ma le uti o le suawai, ma ua whautua ina tangata umai na ia whaasao, pe ia iai ni suawai a ingata i tasi e teu wha leo. Ua whaao o mai el pule ngānu o porirua ni whautuanga, molo na whaalau loa ina, e te tawana ta i tolu lita le te leo le suawai e teu wha leo, mo le tangata i tō tasi i le aso, po le lua se fulu tasi lita i le vai aso, e lava le lei mo le tau mafa, kuka, manisi vaenga pito mo umia mo le tō mamaa. Ai lua se fulu lita o le suawai mo le tangata i tō tasi mo le aso i tasi. Po le se lau wha se fulu lita mo le vai aso. A wawa i tau mafa, tā pena i tau mawhatanga, wha mama i lava, ma tau sia i le tō mama. E mawhaiona wha o ngā whangupau. Ai leo ni whangupau sa autua i susu. Pe wha atumuni tāne tetele atu po o tāne ia ua mawhaiona wha atau watu e whale o loa po o le pule ngā nuu. Tala noa i o ainga i wha atatau i le wha sao ma le teunga le leo ni suawai wha leo mo le ainga a toa. Ia mana tona atu ma whaititia le suawa i whaalu, pe a whaamalu, pe tape fo i le paipa, pe a fufulu nifo, a mo umia le fuyo tonga la au, ia whaatino le tai au po o le afiafi, ma whaonga se whangupau, ai awane i whaonga aina se whanga au, ma ia whaatasi pe whaalua i le vai aso, pe ona iei whautuanga mai le pule ngā nuu porirua. Ua whaase tua ngā lule tamaita i whaipule mai le vaianga whaupwhai ale Green, Colris Karaman, mai ona tiu te whaapale mene, ina ua tu ua ielo na ave whaangaoi oni oloa mai se whale oloa i au kilani, pe ona whailoa i nei lunga o talafou i le atunuu, na whaamaoni ale vaianga whaupwhai, le ia i o tu ua inga o whai eili tamaita i whaipule, ma ua whaase tua ngā lu ai se i whai su enga, o lo ta ua i tua inga i whaapea na whai eili tamaita i whaipule i anga i inga le taimi o a Sofia Fia, mai le fale oloa le Scotty, na fesota i atu iai nisi o au nanga whaasala lau le fale oloa peitai, ele i whaeloa i nane iai nisi whaamatalanga, ai na whaamaoni ane whaapeo le mata upu o lea ua i leo. Na ta ua fo i le vaianga whaapwhai, wala tauloa ina tua ingai whaatatau ia Karaman, ma ua fesota i fo i le fale oloa i le fia malamalama, i le atoanga o le mata upu. O Karaman le ulua i tangata sulu whai na whaatauto ina e vea mawhaipule i tutono New Zealand, ma na taunu mai malona a inga o la ititi mai le atunu o Iran.
ua whaia se tangia le iwi a tainui I Waikato e whaasanga I le mālo e winga I ana fufuanga I toi whaafo I tua le whaonganga o le ngangana Māori I au aunanga mamatanga luenga le mālo e whapea ua soli le mālo la lato malilienga o le Raupatu Treaty Settlement I le tasiva I walima peto samalto se lausui o le iwi na malanga I Wellington I le asoana nafi e tu ina atu la lato tangi I le whaamasinonga mawalunga o lo manino lava le malilienga na whaia le tasiva I walima e so se ngayo inga lava e whaia le mālo e ta o whaatau wa aina pe soli ai lea malilienga o le avesa o lava le whaamasinonga mawalunga o le fofuanga le whainga malo so whaatasi pe ona folofola I le tausanga talwai o le whaamua le ngangana Ingilisi mtanga alwenga ma ia mua feso o tai I le ngangana Ingilisi o le mtanga alwenga o whala o inga le mua whaatino le ngayo inga le waka kotahi pe ona toi whaamua I le New Zealand Transport Agency. E te tau I le malo na a wai le tangi le ua taimuai Afrika I saute I o sofa inga Israelu I kasa e tu saima se finangalo whaalia le so upa le leipa mo le vai fafo David Parker e le se whaanau naunga Israelu e tau fia ia o sofa inga e oi o lea na tele atunu I malo o whaatasi na palota e au fia I New Zealand ina ia vave tau fia le taua e peo na saunua Parker na whaalia le minista o le vai fafo wa vasa manaia Winston Peters I se taimi ua sola o le tūlanga tonu lava o lo fia tuliloa o le tau fia tu mau o le taua mai langolango ina le malo le au whaatasi o mau ma whaamauninga o ni soli to la fono ua whaatino I le taua ina ia mwhayona whaanga sole le se whaamasinonga sa folfola Israelu e whaawau pia o se whainga se ia o ina whaumatia le Hamas le ana amataina le taua e ala ia lato o se whainga le asofitu o ke topa I le itu I sauti o Israelu e to afe lua se lau tangata na fasiotia le Hamas ma ave whaamalo si le to samal to lua se lau 5 le ana toi whaasa o loto le afo I lato I le vaiaso na tau fia I le taua I le masina o te sema talo na mataina le taua ua silia mal to lua sefultolu afe lua se lau tangata Palestina na fasiotia I kasa I os whainga Israelu ma le silia mal to 50 afe na manunua e to saima se whaamatalanga le matanga luenga o soifua maloloina kasa o le lua vai tolu o tina matamaitai whaapea matamaiti. Wa whaamaunia le kampania le Wellington Water le whai o se suenga I se tangata whainga luenga na whaasala laulunga upenga wsota inga se ata na pueina o ia ta wailele ai o ni ana ngā luenga na whai ai le aso o le kampania le o lo wa ia le suava ia le ito malo ma o lo o lato whautua ina malo si tangata ina ia whaasao le suavai ile nei vai tau o le tau mawhanawhana na whaasala lauina le ata ilunga o se tasi upenga ta whailangi ma o lo wa ia le tamaitai o alu ila ngā luenga le ofisa o le Wellington Water I Lower Hutt Masatala no le tamaita I se tasi o ngangana Asia, ma ia whaamatalaina I lungo le atai whaapea I lua aso na whai ngalwenga toa I le whale mai le isa na ngalwenga na whaia. I lona asolo na tolu talo na toi amata na whai I elona to olue alu le ofisa ona o le popole I te I watuli o ia. Peita ina ta ua le tamaita I le o popole I le lea I osa na ngalwenga o whaia le ofisa. Whaila na malo longa I tau ma whaila na kofe mo le I tū la, ma toi vave mana vai titalala na email I le whale. Na whaalia le Wellington Water, o lo o whaia se suenga le tangata whai ngā luenga, e fua I lunga o ta I ala le company le whaatinonga o ngā luenga a tangata whai ngā luenga. Mai le o tū maanga fo ia tangata whai ngā luenga uma, o lo o ngā lulue malo se whaatino a lātou mata whai oi. Ana le ai whaelo aso le whale se manue tu ngā se tūlanga o iai lo lātou ainga ina ua mūlo lātou whale mafua o na le sa ili ngā mea ai ala lātou taifau. Peona ta ue se ainga I Mataura I Southland e taun ua tuluvaenga tinei mō ua mumu sai le afi I le tae o le asolua. Na ta ue le ainga na le ua se kio le o ngā umu le taifau a o su esana mea ai ma vivelai se ulonga o na iai mai ua ina mō ma amata sa sawa I le afi o whaelo aso ia na iloa I le ainga le whaalavlave ma vaveo na sosola ese. Na ta ua le vaenga tinei mō ele I whalonga mō mua lava ua amata I se taifau se mō se whale o toi whaaleo ai ni whaamanatu mai le vaenga tinei mō ma whaalave whaafose ina ia tangatangai ina lato upenga ta whailangi I ngā yoinga I whaia pe ao ina tupu se mō. Ua whaamaunia nei o le tausanga lua whelua tolu o le taimi pito sili leo na mawhanawhana e tu sai ma whaamaumaunga I le lalangi ai o le tausanga luna lualo na mawhanawhana I te tono New Zealand mai mawhona o le suinga o le tau mai ngā yoinga tangata soifua
mo watili whaatiteleina ona o tūlanga whaale nā tūra o le tau le la nina o le tausanga talwai e tosa maltasi tesi malwhāwalu tikeri sa mawhanawhana atuai na ilo le tūlanga sa masani ai au le amata ona susunu e tangata soifua le telo le fossil fuel po o vaenga i mawaile suau o e tosai ma se whaamatalanga le vaenga o le tau o le Unia Europa to i titi lava o aso uma talo mai le masino i ulai na wa i le mawalunga le fuafo le ea mawhanawhana i le lalolangi i le tausanga pe ona ta waili potia le BBC na matua mawalunga fo i le fua le mawhanawhana o le fonga tai o le sami i whamomonga le ofisa wa ai tau le vai asu talwai na ta wai o le tausanga lo na lua lea lo na mawhanawhana i whamomonga i tatono Peritania i le lua whelua tolu whamomonga nei wala talata i lava ina solia le lalolangi ne fua ino mera sa whaatulanga ina whaavamalo i titau na whaititi le mawhanawhana po le vevela o le lalolangi pena ta uaile li poti wasili ato na mawhanawhana le lalolangi le taimi nei na ilo le selau tausanga ua tuanai au whaawawa i pea tangata soifua na whaalu le tele o le kasa o ona po le kapone e pea o le carbon dioxide i le si o manga. I whafuata New Zealand ua whaasilsila le pālemi o Peritania Rishi Sunak o le aia fola seaina ni fuafuanga i Jesu i whaasalanga o le silia maleiva se lau o ni pule i la lau whale meli le atunu sa tua ina se se i le ngā oi po o amionga pio pio o nei mafua mai se whaale tonu o polo kalame o komi piuta. Na ta ue Sunak o se tasi le o whaale tonu te le i le whaimea tonu o tupu le tala whaasolopito le atunu pio na whaasala ina se se le to o tele o pule o la lau whale meli o na ole se se o komi piuta ma la tau whaamaumaunga i whaapea e geni tupe na leilo loa mai whale meli e na ole to o iwa se fulu lima ni pule na manuia la tau tau mawhainga e toi whaale au ngā ina i whaasalanga i whaasanga ia i la tau mai lau whainga ato e silia man to o iwa se lau i le vao le awhib se lau iwa ma le tau sanga lua awhi se fulu lima o nisa o la tau na whaafale pui pui ma le to o tele na matua whaina o la tau tūlanga tau tupe ina ua whaamalo sia o na o la tau tutongi ina li telo ni tupe le whale meli ala malo o nisi na toi whaao o lava i la tau le o tia i la tau ilona o telenga e silia mal to lua fetangata na afia ile faale tonu ai ol faale tonu sa mafua mai se polo kalame o komi piuta mo le vaenga tupe e ta ua ole Horizon na ngausia le company o teknolosia Japani ole Fujitsu na whaonga ina i la lao whalemelia Peritania i le whaiunga le waita o le awheu se lau i vasfulu na sauno le palemia o le awha isa to la fono e toi whaasao ma tau i tangata nei na whaina mai lea faale tonu. I taalonga, e to tolus fulu tangata taalo o filifilia mai vaenga ese ono le a fili i tangata mo le tufanga whailonga pi to mawalunga New Zealand i taalonga le Halberg Sports Awards e fitos fulu ono i la tau saulua i whaia i le filifilinga au le i whai titia le whainumera i le to tolu se fulu. Olo o afiele li i taalo la kapio le tau sanga i le lalangi adi savea i le lisio i la tau e fili i le tamata alo le tau sanga fa atasema le li i tapolo Ryan Fox le li i Willy Wheeler o Aaron Cade, Paul Cole o le squash, Shane Van Kisbergen o tuunga ta vale o i la tau umalo o fili i le tamaita i taalo le tau sanga ali i taalo le tau sanga o le au fa pe i la tau mana onga fa apitoa e anga va uma le whainga filifilinga mo le whailonga pito mawalunga o le Supreme Halberg Award. Tala whawia ma le siufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au. Whaasilasilanga a le mawhitanga alo matama whanau a le vi ma la mutu sale imoa Wellington e New Zealand lua whelua wha. Tulou sa moa o pa ia le popo a wā o oe o le maa ave whaalanu ngata e le niu ale. O le a o le tatua o malo pe tapue i o malo a waile ave sea pa ia o Samoa mai le mata whanua se ia pa ia le tolo na fou e sele ai le la tulou lau whaafufonga anga. Whaatuloi pa ia whaale tala le i le susua i o le au whaingaluenga pa ia le atua i so o se whata whai taulanga ma lo le folau i langi maa. Tauia ina mātou whaapoi ne i sosopo manu vale i le whongatia a o whaapito au ngā whase whaasilasilanga mō alo matama whanau a le neia whioanga suli mawheoi o le vii maa la mutu whaapea ni o Paolo Mawalulunga i totono le lau mua i Wellingtone.
O le paia lava lea a wale susu wa yo alo mali toa, le paia i le ainga sa tili alo, ala la ta ilua atua malona ngā utaala, ma malu mai oe le fale tolu. Ai whainga tā foi le awa o te tele, i lo itu malo i a sale i mua, o le paia e whaasino i le awhiwhio ai o ainga e tolu, le maopu, alo sina ma alo mali e toa, ala la ta ilua atua malona ngā utaala, ma malu mai oe le fale tolu. Ua mai ona whailoa ilo tātou nuu i Wellingtone, ma filifili ai se komiti e ngafa ma le tāpena ina o le tātou tausala. A wale whaatala uula mai a si o tātou nuu i Samoa mō se whesoa soani. O le ala lea o le la ngāo so mātou leo, o le fia whailoa ato fuafuanga uma a walo sila fia. Wa finangalo le maafutanga alo matama whanau wa le vi ma la mutu sale i mua i Wellingtone, o le afa ataunu uina le tātou tausala, a wase fesosoani mō se leni. E fesosoani atuai i le ngase a mālo o lo fea ngai masi o tātou nuu, a o whaasanga atu mō le puipuia o tātou ele mawhanua tau wau ina whaoa. O le awhaia la tātou tausala i le aso no fuanga malitaimi o le ata ua. O le aso to onai se fulutolo Januari lua wha o le no fuanga o le e whaka sa Lower Hutt, tolu Mitchell Street, e puni Lower Hutt. Taimi a mata o le awhalo se fulu i le tae ao. O upua tua a ua mawai, e toa i le vi le to'o o a inga. Lo unu upele, e whaatau waa le komiti ma le maafutanga, wana o ni au-auna, ai whaamoe e toa atu ia te oe le whaatala uula mai, a si au nu o vai. O le ale ngalo ai lo tofi, ma lo whaasino manga. Mo lo sila fia atili, o le atu usao atu le whaasalalaunga live streaming o la tātou tausala e whaasalalau mai lunga o la tātou i tū lau le vi Facebook page. A wale mai mua mai o si o tātou nuu, whaapea suli ma whioi o le vi ma la mutu o lo no pia i isi tu o le lalangi. Whaamoe le a tātou wheiloa ia i le aso i le manuia, ma le file mu o le atua. Sainia i le komiti ma le maafutanga, o alo matama whanau a le vi ma la mutu sale i moa, lau mua i Wellingtone. Manuia tele le tausanga whau mai le pūlenga ma le au whainga luenga a le Digicel. Manatua le tautua le Digicel i top-ups mo telefoni a inga i Samoa maso o se atunu o le lalangi. Ia whapea fo i tupe lafo maisi ana au nanga i to tonu o le tātou tunu. A whai fo i te malanga wha ngā le tautua a le Digicel. E maua ai tāta le lei se tautau ngofie au wafe so o ta inga wha le iona po. Manatua le Digicel malan telefoni o lisi o whafsiri o lua tasi 5 whafa. Sekia Digicel. O le whaasisilanga tā ua, e whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai eisau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau i lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia ai vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whaise whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mua, whaftai. Ua sulungi a ona
misia o e la upa ai aso mau te mana tuai le la le le ua mau tino o la Samoa Samoa le mapaina ngaloa kumau pea I mga winga ngisi o kanaka peo e solo I le kaula e masau o le sapat le se kupe I le ka kalangoa maaka a se se pa I le ka a o maka e mo misia o e la upa ai aso mau te mana tuai le la le le ua mau tinoa o la Samoa Lua sul fitu minuti le utene ili tu la valu tu tomo si fongo la mui Wellington in Samoa Capital Radio ia mal polo kalame on ator tau ili nei fu tau le aso tofi ia olo tatu ia ilo fatasi tuma le sunga ia tasi mayava ia luso fasalau ia olo fatasi mai Samoa nei teimo tau e manatu i inisio fasili silanga e fia tola lo inatu o le fasili silanga nei mo lotu fa manatu ia fa le tausanga le ainga sa peitaia I Wellingtoni e fa manatu atu le tatou sauninga a fa le tausanga le ainga sa peitaia I Wellingtoni e mauna nutua oi e manatu sa maua e utou uma se tausanga fia ma le manuia mai le lii. O le astonai lua se fulu Januari luafi lua se fulu manafā, o le a whaatonu inai le tātou lotu whaamanatu e peo na tātou masani ai tausanga taitasi. O le a whaatonu ina lea I le malu le Kalesia PIPC I Newtown, I le tulimanu o Constable ma Daniel Street I Newtown. O le taimi o le sauninga o le afo le sifulu I le taeao. Whamanatu atu le tātou ainga ia le tātou tōna masani ia I le aso tōnai. O le ewa lau tuai ia ma le whaaloalo I suli ia o le ainga sa petai I Wellington mauna nukutua oi ina ia tātou awai whaantasi umamai e na o le tasi lava le aso le tausanga tātou te mafuta ai. Mo nisi whamatalanga, whaafsota I le telefoni olua fitu tasi wha tolu o tolu. Olua fitu tasi wha tolu o tolu. Talo sia le a tātou whenua I le aso I le lofa o lo tātou tamai le langi whaafetai sai nia e Toreka Moresi. Ia, e ma le tātou whasilanga nei fia tuina atu ma tau te whaamunu atu le tau sanga fau I le pa ia ma le mamalu si o tātou o tenu I le lau moe Wellingtone. Hei le avatele ma le whaalalo e wala au atuai I au uma ua mai au na restala mai a la tau mo le tātou Fun Family Volleyball Tournament ina ia poto umane o lea ua sui le vaianga whai ai ia le wha moe lea o lea ua sui le Walter Nash Stadium I Taita. Ia mai o le a le taina le tu lai se fulu I le tai au le Australia nei ia ma le astonai o lo lumana nei le aso se fulu ma le lua ma le aso se fulu ma le tolo Januari mo le whaatau nuina o le tātou putaamirisanga ia ma o le proklame o le aso e amataina le sauni ngā lotu pupu so ai ma le sumpa o na amataina lo lea o le tātou whaamoe moe ma le whaalolo lava whaaftai o lo sainia ele laulau a whono. Ia, pau nao na I whaasisiranga ni taimi, ia ua fo ili na ofisira fia le tātou atinu I lau moe Wellingtone.
Malo fa tai tasi ia o na wa te ulunga tu fa poponga mo mo tatu telefon ma tatu tala mi sa mo ni tai au. Ai li tai na ta telefon no fa ya tu la mi sia mai pe mi sia o na ia manu le ye fa ye. Tu sai e usu mai tai umma. E usu mai tai umma. Tu sai wa pe te la tu ro sa mo le te o mai ale e o mai ya. Ia. Lona winga na wata umai ai le usu atu na imanulele na le masani ona tu lumo le la o le lumo tato ofisa fasala lau. Lo inga na ta watu imanulele. Au atu te popole le tato o fainga luenga i porirua. E o e. O lo le wina o le anganga pa ia o le tua i Wai lo le leia imanulele. Ia pe fa poleina ia me se foi ia o tau au so fa sala lau me se lau sunga mari ma sunga tu fu ma sunga cheru te loa o tau popole te loa le anga na le talu no tu u fo tatu nga wenga malanga mal vason te nei o te loa na tu te popole ia le mena tu te popole ia ai ma na yo na o tu va ia wa no sa o tolu manulele ana la wa fa ia lo no winga na o ta o tu manulele mari tu fu cherry ia ma tato o whainga luenga aua tau te pole. O le tau po o lai, o le tau po o lai Samoa. O le matua se laupa sene lai leo leo wina e o. Soli. E sa lau sa noa ngauso. E se lau va ia o ile teimi ni. O fesilia tu sa vai ese suinga fo ile ni teimi ia uma nei fo no malanga tu Samoa mo fo il fasili nga malos. O feo Samoa ma nei New Zealand e siri lau ila uno fo nei teimi le uso tasi ma na ia te lau fesiri mari o fesiri foi le fesiri tu fu ta una nafi e fa afta yo le woto e mai lau fesiri e se foi la utali ni fa tu fu na nafi e se foi la utali le o ulangona ina le teimi nei la utali wa ia mari wa ia le teimi nei yo ulangona le wa ia o Samoa o Samoa lo vinga ta o Samoa ia pe foi le pe o tali fito fia fo ia tu New Zealand ia ola utali manino ale na mo e mari le tai o Samoa o le urupo o ia o Samoa le o ta usa o tu nei tai ia wa pe lo no ta fa tu fu na ia pe o New Zealand ia le o mana o te no foi ia ale o su ia pa wa su ia la ngona ile aso male aso pe o le mena o te o foi le no lu su fai tu la lu su la utati ala ni mafu anga wai ya ala ni mafu anga te lowo we mana o te no fu Samoa e wele te foi mai ni te re fie foi mai ni sila ya o le mafu anga mua mari ya o na ua mai a o ma o nga tamaiti fa na ya mafu anga mua ta mai na ia la le si na ua mai a o uma foi lo tiute sa fa o ngai fa na o le tu sa le o tali atu le tali le tangata matua fa o le tangata matua vo le mafu anga mua o na ua mai a o nga nai fa na ia fa na o na fo ua fainga luenga uma iso le mana ia o le tasi na mafu anga taua ia o le si mafu anga se o ta sau nei wa ese a fa le o ta sa loto ele va pera e isi se fa polonga ina ai le ai ona ua pau a fore ta sa loto i mea uma ta te feru ai le isi se fa lave mai le isi se ta vidi mai le isi se text mai telefoni o matua sa loto ale mela Mani tolu leo tali so mani ia o le isi mafuanga ia o le vaenga fo le se le oso sota fi ai se tu lo ia i tangata ta te feilo iai lau fonga fia ia e fo le wa le ai ia o le si vaenga fo le wa matu atu le ai oni pire tongia i nei tu no i Samoa o le se popole fo le usu ia wa o ta to ina i tu no mau pe o le alfa mai o le lava fo le mai nga luenga e te taua ona ala le taimi masani ona ala e usu nga luenga moni wa ale usu ele ai ale usu ele inu ale usu ele taele se tu fa fo mai le tunu ale usu e se fa no foi ale usu ele se ta vale fe lo ai ale usu foi ia ele do pe fa fe ona fa onga ma tau si fa na o sa monei o isole se
tu sa pele isa tame ai e o ala tafana o ai o le falo le ainga lale. Ia. Falo tua oi. Ia. A falo tua ainga. Ia falo ta. Ia na ia tu sa fa pele se falo ma tua ainga ala e o fale le ai falo ainga o risi ainga. Ai o le tu na mari. Soli. Ese fo ia le falo ngona fo pi o tau sui o tala ngona fo le pia o ia se i faise tala pia o tu na. Tu sa o le tala le silo batua wele. No follow ina. Ia. No follow. Tu sa e fa fo bela tu do fa batala ina o la pia o ia. O e devia fia mai fu ia upo ia. Ia le na wa le tu ia le yo le o misia tu o tu le uso ya to fainga luenga ila ia ai pangale ia o fo le wa ia fo isuinga wa ia ngona fo le o te sau foi ia lo ta fia le sa ia ina New Zealand sa se lau pasene ia o tau no mai foi nei fo le ia tasi le vaenga fo le ona o le le vana nei Samoa ia o le upe o amata ona si ia tu lunga pasene o lo ta fia ro se lau se fulu lo el temi nei se lau se fulu Soli. Era no winga ir me ana Samoa foi. Io e ia le mele i Samoa le Maori le mafu ai ona o lunga se lau se fulu fia se mo tata lo i tu. Tata lo i tu le. Malo, mania. Ole ani tala foi ni suingo i so tatu tunu i Samoa. I lau foi vai o te lo le o te le foi na lo fa so mo le sunga ya tu foi la so nafi. Ia me se foi la so lua. I tu langa foi nei o lo vai foi ese foi ia le malanga mai a tangata foi ese foi ia le vai tau foi le I me o tu pu so tatu tunu. Ia ese atangata mala tau vai foi so tatu tunu mari. Ia to fu atangata I maona langona maona manatu e fa alia foi le vai mai me se tatu o lo mau e tunu mau. Ile anga I mai foi ia ma va ai foi tatu foi ia tunu I nei Samoa. Ia te wai o te le al swinga. Te le al swinga so tatu tunu. Ia ele ngata ia pe no ta wana nafi ia o awala o ia awala foi le sao tale mas sao tale lo sa le ini awala ya sola. Ia o te sau nei ia o ta fisilia tu le ta vale mai o ia awala le tau ole. Ole awala le awala fo le tau ole. Ia wa foi le wala talata ia ma feo inga foi le ia tai pe fa ole tai pe la ole alua tu I nei vaenga lo le tatu fisa fa sala lau o I mota. Soli. Ia. Ia ele o toi a toa se 5 minute te alua tu I pe anga ngau le wala. Soli. Wa le tele awaso la pe tamita vale lumo le ole tele le I ole taulanga. Ia ona fa sawa tu le ai mata utu manga ia tu. Ia ole taimin le. Ia ma tu foi la wa u te usu mai oi vai lele. Ia. I tata unga luenga. Ia ele a toa se fulu minute pe le vale le 5 se fulu minute esa wel ta vale mai oi vai lele I tata ofisa fa sala. I le fa nga mai le au wala fou. Ma nei. Au wala fou ia wa le wa mai ona fausia. Ia ese tata o tunu. Ia wa foi feo inga io ma nei ia foi wa tele foi na uia foi inisio foi tangata foi le mana o ia o mai ia vave on tau no mai nga luenga. Ma nei soli. Ma nei wala tele foi ia wala fou. Io Ma nei o te loe ma nei foi fasili le tu foi tatu tunu. Ia wai foi la toia le fa tu atu tau no mai le malanga mai Samoa. Ia na malanga tu I tulango fai un Christmas I martau sanga fou. Ia ale ua tau no mai foi fanua. Ia ma nei foi tala tatu le telefoni ia e fia fa so mai nei tau. I sa wa inga foi le suingo so tatu tunu I Samoa. Ia wai foi tu le lei foi tu le mai tau war tangata ia. Ia e tonu foi tangata I lona manatu. Ia ma nei foi se fa fonga la tunu. Tolu valu 5 lo fa tasi tatu numera. Tatu tano foi maluso ia tasi mai Samoa. Ia tu langa ma nei va nga ia. Tu sa le wetana no foi tu langa o awala ma nei awala te mini. O va ia tu foi inisio foi o ata tu langa foi o papa kiu foi ia nga ia fai mai lunga la te ele misia se nu mani no fonga mo ia papa kiu lo fa tau tasina mo ile ya mari to titi ale se vai pa no le taulanga ia pia ma le anga ile le tu sa ma le tu si foi le ia le pisinisi le fai papa kiu ai mo tatu lava tangata ia o se tasi foi o vaenga foi le e fiso so ani nai ai nga le tulanga lo ia le soi fuanga le tatu tinu te vai le te le papa kiu mari te le papa kiu I au ta I ta faala o tatu tinu
ia ua faigofia ina i tagata foʻi lelele sa faigaluega mana vatu o le lava va ia felo ina faatau i le papakiu ia ona oroa le fai le taumafutaga i le aiga ia e foʻilele ma le taufai o le kuka ae o le tulaga pe ona iai ia vaega na le papakiu ia o te le iloa la iai pe lesitala pe uma na resitala ia nei foʻi ia ua ataʻua o le pisinisi le mea o le pisinisi le papakiu o te le o mai loa la iai po pe resitala ia papakiu ia fai i tafāala ia pe ona ua pau pe saʻoloto fe a lele ia o te le iloa iai le tulaga lenā o le tulaga i papakiu manaia ia manaia foʻi ua ia papakiu foʻi lele tatelu atu ia o lai ai tonu ma tama kukama kukama foʻi lele fiafia le tatou fisaina ia oe so le mauri ia o le tulaga lenā le iai ia o le tulaga lo i le avoka se o te fiafia taʻutaʻu le avoka i nei Samoa so le mauri o lo fiafia na matou atu foʻi matou afelisi faleoloana so le tasi se avoka ola le lapoa tolu tāla manaia le tau tolu tāla le avoka o le lapopo o avoka e sili atu ai le lapopo o avoka ia mo le tatou tunu i Samoa i lo avoka na te vai ina i Niusila moni manaia le tau avoka le taimini nei ia ba ai la mari ua ofo le fatau oloana na fil taimini afe atu le matou taavale o avea uma avoka e ono Tusoli. Ata se fatau oloana fa so le fea me uma ia ua avoka ia fa atu vai o matou e mai Wellington o le lau mua le Wellington o le tangata o au mawai o ni tangata e tau sami a boka Tiso le wera tu promote dale a boka ia le o sau i folele promote i le a boka ia ma fia ia ma la fata o lo ma wela tu ala tu sala la walu mata avale lo tala no le ngali le fale o lo lo po fa o fa tu mato pases le lo po fa tama lo e lon to lo sole o le tangata le na sau pe fa ta u mata tu avoka o le matua tangata lo no tangata fi la boka ia to anga ai la avoka mana ia le avoka fa ile malu ta au nei ta au ta tu nu no na fa toast lava tu ia la avoka ia ma ole foi mari o ta tu ofisa ina Wellington ia ele misia ole avoka ia le misi le avoka le pe o ta tu ale malu ta au le telo taimi ia ole avoka le la fo usau no fo usau ta tu ofisa nei ia le fua mata u vai tu le tatia me le si avoka i mai le we ni si avoka i ba foi malu taiao ma na ia avoka foi malu taiao se sui foi se tau sami foi nei ta mama nei tina matua ia me si na tu afa pe foi te le ma sani le tau mafado avoka tango la fata i tango fata i ole au fainga wenga si fonga la mua ole avoka me na tau te sila mai ai matou mai mo mai o le matua au le lei o le aufaiga luega se tasi le uir tavala au fatalo fa mer tavala au fatalo mer tavala au ia sola tato vala au le alena ia tato ia e mania tau fai mai pe tolo lima lo fa tasi tato numero e mania fa tuanga le o mer tai au o malu tai au ia avoka ole avoka fai toast o vai atu foi lo le toe o le isi lo malu ta ni ta o vai atu le se vai salo poni e ma tuan pe fai fatti me le ali tas ia folele ia vai salo ama koko esi ia taia ia ma le fai foi se swing ole ni taia ole vai atu ta tia me avoka le skito le tatu lau ia ma le fangu vai o tatou ia se fonga lau mua o le avoka ma le toast ma le fangu vai ia o le soifua maloloina fo le na ma le vai ta boka la spesi te liu mai fa o ta fa so fo ni tai au tala fo le na telefoni tanto tunu ia fa so mai fo tanto por kalami o ani meu vai fo le swing o sa mo le temi la tu ia na malanga ia la tu fo le sa mo ali tas ia malaya Tasiva ole tausana Safa afua se I ona tu ule puana Ole tamu mai ole sitima Na taula ile tauna Au e pepe
Ia, uso tasi le tāwala au, whatalofa ma tāwala au. Ia, whatalofa atu tātou wala au. Ia, te fo moia. Malor. Oi, ia, lea la o mai tamasao ia. Ngoi do se fo fonga ngai ai, e se manga ia. Se fo manuia se ata. Ia, malor se fo. Se pau ole mele ke vive si de koe danga lenga e fai mai ia amavi. E ia ile mea ngau e fia wo wa yo fia. Ale la tele. Pesi sao mai ia. Ole pa fonga fo ia malu la ku o la fia fa longo mele ku ko la me wo o vai do fia. Ah, ko fa longo mai. E private. O que le lola ia po le ale o lenga ka po ia o fai ba po ia o malanga o lenga ba ko fa muyanga ma me o manga ke le lola ia po le ale si ia wa ko mai private ta ko fa do ia o mai le o le ta po ia tu Ma nei tele asiata lo fanonga nei taia o si o fesiri o pe o fesiri pisi fesiri se sifi fo ile na le sifi mai ata fo ile na maua la e o pe mai tai le o nga sam e ma nei tele lo fa fesiri asia o le tali lo fa fesiri asiata o que le chamo au que akala wa chamo lo aso solo viva tango sau lo ai o ko marco ia la suinga la samo mo ko ngi chamo la mati ai ke la suinga la wa sa ko chamo o me lo ngi chamo ke ni di ba wi ba pero vuela si le fia e cas ia mo le vale ngi chamo asola na Paulo va ka va go ia ngai te io e velinga ma ela yasola ia ma pau pesa la kunga sa ko lu yasola ka pesa ka fa le kunga ma bo aba ke mi jo lo va no we ke mi ja bo jo e be si le pio ka si bo ia ngai bo vale va solo a ko me la ile jo lo ko vale medio pico o jo ko vale medio pico e moni le sa no asiata ia o te o fo ia asiata i pese i lumai i vaenga ia o pese i vaenga le ia so la o nei samo ia sa mai ta wina vaenga fa pena to tele fo i tato tunu ia nei tanga ta fo i o te le lo ia i pole alto inga pole me o no fo ale o le isa na tupe ia sa pese i lumai nga tai ia i lumai fa le o lo na sa le ia fa ia si to te le vaenga le na ia awal o le menga ia so le ai mai le ai pero me la le awal te kera kumira pa pe me kai ka malu amala ngana pe an pa kale lo aso ya kale lo apa la para de ko choli ko pa Pasma kala fa ya kuya kaya kaya pa pena ala ka ni solo o kere ma so ya ala me no no ngala wo ka mama le asinga so ala va me kala fa ya ala ka kala ma sam ye ya ia akala le sambo le ka inga sambo la ilo le ka ma fa ya le ka manga wo pa va yo wa pa pena e ba ilo ya ka ko jambo ngal ala fa mu ma me ka mo pi fo e lo le ka mang mai malang esa wa le si vai ngana lu mai tau fu i wa na ta mo wai fu il version te ni ta te ia fa ta fa mai sole na sa una fea ya tu fo ile na fa mai ala fa mai ma le tala na ngata la wa ia te oi marifa apia ala le fa marifa no soli o sa o pela fai marifa o soli le o te ia o marifa o te no foi marifa tale ku puda o to le wo wa si me le ku puya i ka ko uso le ya malisi no ka wa jambo bole kimi o ka ye o le ba mau sa mo le me aiso mani ia mo le aiso ni o ke o fo we ku pula ma jambo ke mi le o e ko ko le au le bao pe o mai ku le pa ngau le bao au le fio mai ni la ngau le bao la ke le fo ku jambo
O le si foi vai nga mai tauina Maori masiata i le tatu tunu i tupulanga. Ia. Sole. Ate alua tu le mukuka. O lava la fai umu mai ai. O lava li. O lava na le te ofo ina. Ke la ko me ka mo me Nike Sports ngai fai umu mai ka ma ta sole. O brand nga le brand ka ma ka nga le ye ya ma ko se. Se ko ya pe o out pin ya o ka ma le ja mo. Fai po boy ni si. Ale fai umu tama. Ma. Ya, awa no ye. Tai sia ta. Ai, okay, no la si via mo le sunga ya ka ya. Avoia kamikil ai san buanga ya ai finka ka malo ala molopo. Pa eso no sto fa mo volume ile kumalo. Mani. Pero o le menga o fia ka kama. Faftai fo. Mo ke makia po la le menga ai bo vai. Au la nga makia. Au ke ya o ma vi por ata makia. Pe ji ku e makia ya o makia ai. Olha lá o Mateus Siat. O pai isso só ma volume le kumalo. Ia. O fai seu sua fari. Ia. O ka ula nga o. O vo ka ku e ki. O ya me se foi de le malo ma pulanga pe ngai boli ku malo a bisu ai faftai o to fa longo atu e to e asiata faftai o fa longo atu e to e vala wan el tatu le tio ya taluano sa o fiu e so e solo ina fa pe o tama e le tatu e fa sai se si ona sa wista mi pa wa ka la ka kalo di man ia ya ka se ia sau ia ko musical o ko lua e o iso mai ko lua le na vo sa wa ngau ma ko pa mama i mo so le sa Manuel le yaso asiata ya ba ya tai ba so mai ya ma wo de ka go ma ya lo faz vai e faku ya tai Manuel le yaso ya fa tai ya sai fa Aftai maru te fa no atu le to fa siata o to e wala au malta to le dio e wal tai mi was fia o te fiu fa longo si uso ya lo sa o ya lan tala le sias tama no tama e longo fia le tama e le polonga e se ase havili tasi man e fa soa asiata lita mausa mo i me ai ma pena e ola mo mau fona le fa no foi ia no to asia foi market le son nafi ia fa tau foi ia nei vai nga foi le tau ma favela nafi ia lo mana ia tau ma favela tulanga lo ia market ti temi nei e mo ila foi e tau talo e todos fulta la ia nisi tau talo ia ele e ni ifo ai talo ia te todos fulta la tau ia tau ia nai tau fio lolo o tau ma favela pe la i fa li fufi you want to sawa pe pa wana tau ma fa si tatu tu na sao na o tau fa ila fo i te fia ai se tulo ia fa li fufi ia le la na mo wana e ono fa si ufi es fuli mata la ona mana ia on ia ufi vela ia fa la inga ufi vela ia fa la inga e fa li fu le pepe ya o ai ara lo fole le o fa li fu fian po taro fa si o sia tu fue taro fa si o sia Murray taro fa si o sia Jerry ya Dai bara tua ba ya ba tu ia so mea e fai Murray nei so se vai nga o te alu ia te mana tua o to wa tu mentanga ta foi le life atari pasi ia te mana talo fai si o sia tu fue taro fa si o sia Murray o Jerry ia ia o se mea te mana tua o to so te ro para mea leina o te ro Paulo vai nga la fai no to e fo ia tu New Zealand ia ono lo fa te ia o to ia nei no follow la Tato esi la musica leite bertaiau. Tasi. Malaya, patai. Música
Toi fa malo tu ta tu tulu le te mo le tai au le ua toi ta se mana fa minuto toi ne ta lo le tu la iva lu ta pena mai ta tu telefon ta penena ia e Sabrina Casiano ia ta tu tal mai sa mo ta penena le sunga ia ta se Sam ia mo le fu tai au fa wo ta tu fa so mo le sunga ia ta si ia lu so fa salau ia pe tu te lu mai ta tu fa salau ia il mai e o ta tu telefon ne te mo ta fa ta ma fu ta mai ta tu tunu manatu ia o lo mo le ne te mo ta ia i malu tai au lo fe ngai mo tatu tunu ni tatu matua mana to tulanga masani o tatu fuala au ni ngalo ia vai ngata o nei ia wa fo il no file mo ni timu tai so fo maluina ia fa ta wina le utali to laiva usi mal fa fonga o tatu telefon mai Samoa ma tatu telefon ia o te ronu sira nei fa tai O te whaatala whantolo tātou tunu ui leisi whaopoponga le nei, o tātou telefon me Samoa mole nei as tofi. Walango le leileanga i o fōwhanga whaataa te tia le pulenga o tangata tā whao mai mo mai Samoa i le lumanai, ona o le tūlanga mautū ma le mālosio ana whaalawi loa iei le te mile nei. E pe ona whaaftai e le pulisiri o le pulenga o tangata tā whao mai Samoa, le whionga tole a fōpati vai ne petaia te vita, alo fusu loa wi loa o le atunuu, e a jai o petaia, ma lupe soli ai Joseph Parker, e na wamanu malo uma ma manuia la tau mo whainga talwe nei, o se tasi o whaala wi loa ma losi wa iai mo le pōlenga o tangata tā whao mai Samoa, e whato sinai turi se tā whao ilo tātou o tenu.
o lo wele antunu lupe soli ai Joseph Parker, o lo te whao ma siasi mai o na ainga, au le to e tu ua le antunu o mō tā penanga, e isi ana ta longa o lo so. Ai o le reporti wha le masina le pulengo tangata tā whao mai Samoa, o lato wha alawi loa ai le o atu tūlanga le leile lumanai, o tupe maua i le atina o tangata tā whao mai lo tātou atunu. Talu o na mo watu maftianga, mai le COVID-19 na fia i le langi. Ua tele nisi popolenga nutanga luenga o leo, i osa whainga umau whala au whaasai na ia sa whatu te ia le ofisa, wa le misi le a fia mai e mawhanau la iti, mai wa iei le talitununga le komisina o nutanga luenga, o le ua whaonga ina whanau e una ia ai le whatawina ato whala au whaasai na le aisa, mai ole a te le fo i se a fianga o whanawa o ngā. I le reida na tanga luenga len whaatino i mali fo i le vai asolen tona i atuna. Ina maua mai le te mai titi sfu whaata usanga. Ma o toi release la i tua o na tūlanga lona matua. Ia me se fo i o tūlanga fo i le sa titilo i lona a fianga. I le tau fia i tono o le tanga luenga o leo. O se awala faule ua maua i su e nganitanga luenga o leo mai ana o sa whainga, le ua whaonga ina i lantou i e pito i lunga o lo o maia e whala au whaasa ina le atunu. Whanau la iti ina ia maua nātu tupe, e o lātou tūle i nātu le whatawina o whala au whaasa ina. O lo o whaonga ina i nisio i lātou nei i alum whanau nei, e lātou te kiriva ina i a whala au whaasa ina nei. Ia mo ia la to selin ai la lafia i la le au vanga matua ia mai e ono ia le tūlanga e ono afia i ma alum whanau nei pe a wha au wau i pe e i la ona whaonga ina i la tau nei ia alum whanau nei e whaia tūlanga ne e fitu o sofa ingal mitanga luenga o leo na wha tino mo i nātou o lo umia i a whala au wha saina mai le aso luse fumale luo te semol tau sangan te nei e o mai le aso ono le masino Januari le tau sanga nei, e au fie ma leo sa whainga na whaatino i mali whale vai aso te nei, ma vai loa palauli i mai le moto tele i sa la whai. E ui o mai a whaalau i loa le fionga le minista o leo, le fionga le whawalo Harry Schuster, le tu SSA no le mitanga luenga o leo, ma le vaenga o whalpui ai leo i loa se te mil tau sanga whau e whaatino ai. Ai wha ngai o ino le nei fua whanga, e tu salona tau ma le 2 miliona tā lai whaatu pe ai. Pe o ne sirfia, o vaenga ne lua sa tu SSA ina mua, ai ina o se so la anga pauta mai li to SSA iai, na lei o na tu whaata sia i lao le pūlenga, a lesa vea mua ma komisina o ntanga ruenga leo, fui awe li ili e ken Kyle. O le tausanga a tole nei wa tāpe nai vaenga o lo te toi o lea fua fuanga, au le i o antu le masino Januari e pe o na tui nātu iai, o le tausanga lua whelua se ma le 5. E le ngalo i le tamaitai pule o le no whanga o le to manga moe popo ngā tia, po le no whanga lo sulu whai e whanau e mo mia le fisoa swani mai sa wanga, le tamaitai Australia sa avea ma komisina o le malo Australia i Samoa ia Emily Lark, i le tele o ati na e mawhisoa swani lona taimi, na lango atu e le tue fausia leo se soifuanga fau, o alo ma whanau o tina foi, na whaasau ina mai sa wanga. O niso polo keti na ofo ina le tamaitai ia Emily Lark ma le malo Australia, e au fielo la tu taula mua le sulu o le file mu, na whaata milo i le atunu a toi upolo masawai. O polo kalame whaalawi loa e tau fia i sa wanga i te tono le atunu, ma polo kalame a tina e mo tina no whatane, a toi mawhisoa swani tause leni. O mai ana no whainga leta mai ta e tautuai mo Australia i Samoa nei, mai o nisi o pide whaamau o le avea i o lana tautua mo Samoa, ina ua tino ma whaola ina nisi o whanau, mai sa wanga sa fiai. O tala fawia mai sa mo le ne yaso, manuia lo tātou o tunu, whasoi fwaiau.
Tui whaatalo whātua whapoponga o talafo mo le nei vaenga o tai ao. O wainui o mata sa pito sili ona vevena i le asoana na file i tō malo Wellingtone, le asafa mawina i le lua valu tesima le whātikiri, i le i tō lai lima i le afiafi. E tō sai ma whaamau maunga le Met Service, na mo le mawina le tūtu mo Worcester Bay ma Scorching Bay i le asoana nafi. E sa whaalia fo i le fia o tangatananga i le sami mo ta ilenga, ona o le susulu o le la. Na ta ua le vaenga va ai tau, o vaenga umalawa le tū malo Wellingtone, sa whaamawina le pito vevela i le o ngā tatono le awauli, i le taulanga, na whaamawina i le lua whātesima le iwa tikiri i le malaiwa le Wellingtone, i le tau le lua i le awauli, ai o Calburn, e lua lima tesima le whātikiri i le lima i le afiafi, sa o atu i le lua fitu tikiri i le vevena o loa hati le itu lai tolu, ma pori rua no o atu i le lua ono tesima le tasi tikiri i le lima i le afiafi, o apahat le sa valo i le o atu i le lua valo tikiri i le asoana nafi. O te se male masina pito silo na mawalalo i le whai numero o whalefona lisina ina ia whaata watu e tu sai ma whaamaunga pito la tamai i le reporter le New Zealand Property e whaafe valu se lau luas fulu valu leo whaingo whalefona lisina e fia whaata watu. Mai ono te simale whaapa sene na pa ua i pia whaatusa i le masina o te se malua a whelua lua. I au kilani e se fulu tasi te se malefitu pasene na pa ua i le numero o whalefona lisina e whaata watu i le masina o te se malua a whelua tolu. Talu maili se fulu ono tausanga utua nai i se alfa inga ya whe tolu se lau i valua. Wai titi fo maile masina o aperila lua a whelua sfulu ina ua iai tu unga le COVID masafa i titi a fo ile tūlanga whaatawa inga o whale. O le taimi mulmuli na wa iei ni whainu mera pa uwha apea o te se malua a whisfulu iwa. Ina ua na o le lima a whe lima se lau lua sfulu valo. Le au wha inga o whale fauna li sina e fia whaatawa atu i le atunuu. Aina o le a whe wha se lau lua sfulu lua i au kilani. E le ma whaatusa tusa lia i le silia ma le se fulu afe o whale fauna li sina i luma atu o le masina o Novema. Wa mataina se talo sanga mo se fisosani ilungo le ito lawa le kiva lito, mo le aingo le tau le anamali liu malona tinai kala i stete i se whalavelave tau tavale. Ile amatanga le vaya sonei, e to otolu i se tangata le ainga sa manunu ai, o Michael Wong tolu iwa tau sanga, malona tina na asia siato le anamali le wai. O tupe o la mawhaio na maua mai le saili ngā tupe, ua wha amoe moe lango i nai le ainga, e au file to olua Wong, ma le wha tupe ngau ta wa maliu. Na ta ua le la lau whila ua inga, wa ini fuwhanga ina ia wha alele ia le saunga le mue wha i TTA ta awale la vivea, i le awalo le SH1 le ana tupua i le wha lave lave, e to lima tangata mali liu ma le to tolu se fulu na manunu a tinga aina, i wha lave lave fitu se fulu lima, i lea lava mangala i le vao le lua fe sfutasi, ma le lua fe lua se fulu. Na o atune leo wha au penga ina leo auliana na fisa wha afita auli na tupu i Alice Town i lawa hat, masafa atutu tono la tonga yoinga iseloli, le wha apea sa masalumia na ave wha angao ina se taavale, au i eise tangata po ni tangata i tutonu, na wha amaoni e leo e to olua ni tangata na au fiai, masao la to loka ina matau fiai, masela au malosi. O le whaamawina i whaamaumanga le soltu la fono lele i fusu tau whea ani usila le UFC o Israel Adesanya mailona molianga le masino au kusol tau sangatalwai o le ave taavale whaasua ava. O se ialo na laisene mo masina i ono ma whaatanuina i tutongi le afe lima se lau tā la i se whaala potopotonga whasosoani. Ma ia awai i se polokalame whasosoani a iona whaafita auli o le ave taavale o nā i totono ni usila. Sa talo sangalana lo ial whaamsinonga i le tele o afianga i le lumana i o lele i fusu ai maise o ana kone karate pe amalanga fo ia tunuu e pe o kāna talea i whaia ia ta alonga. Waienei Wellingtone porirua Hat City Makapiti tuunga vaenga mua po le level 1 restrictions a waida rapa i tuunga vaenga lua ai atangya mailiono si itia tuunga vaenga lua ile se whenga o le sua vai. O le taimi nei, ua whea ile i tō malo ma le uti o le suawai. Ma ua whautua ina tangata umaina ia whaasao, pe ia iaini suawai a ingata i tasi e teu wha leo. Ua whao o mai elpole ngānu o porirua ni whautuanga, molo na wha alau loa ina. E te taona ta i tolu lita le te leo le suawai e teu wha leo. Mo le tangata i tō tasi i le aso, po o le lua se fulu tasi lita i le vai aso. E lava le mo le tau mafa, kuka, manisi vaenga pito mo umia mo le tō mamaa.
ai lua se fululita o le suawai mo le tangata e to tasi mo le aso e tasi. Po le se lau fa se fululita mo le vai aso. A wawai tau mafa, ta pena i tau mafatanga, fa amamai lava lava, ma tau sia i le tō mama. E mawhaiona fa o ngā whangpao. Ai leo ni whangpao sa autua i susu. Pe fa atumuni tane tetele atu po o tane ia ua mawhaiona fa atau watu e whale o loa, po o le pule ngā nuu. Tala noa i o ainga e fa atatau i le fa asao ma le teunga le leo ni suawai fa leo leo mo le ainga a toa. Ia mana tonatu ma whaititia le suawa i whaalu, pe a whaamalu, pe tape fo i le paipa, pe a fufulu nifo, a mo umia le fuyo tonga la au, ia whaatino le tai au po o le afiafi, ma whaonga se whangupau, ai awane i whaonga aina se whanga au, ma ia whaatasi pe whaalua i le vaiaso, pe ona iei whautuanga mai le pule ngā nuu porirua. Ua whaase e tuanga lule tamaita i whaipule mai le vaianga whaupwhai ale Green, Colris Karaman, mai ona tiu te whaapale mene, ina ua tu ua ielo na ave whaangaoi oni oloa mai se whale oloa i au kilani, pe ona whailoa i nei lunga o talafou i le atunuu, na whaamaoni ale vaianga whaupwhai, le ia i o tu ua inga o whai eili tamaita i whaipule, ma ua whaase e tuanga lu ai se i whai su enga, o lo ta ua i tu ua inga i whaapea na whai ele tamaita i whaipule i anga i inga le taimi o a Sofia Fia, mai le fale oloa le Scotty, na fiso o ta iatu iai nisi o au nanga wha asala lau le fale oloa peitai, ele i wha ilo ina ane iai nisi wha amatalanga, ai na wha amaoni ane wha apeo le mata upu o lea ua i leo leo. Na ta ua fo i le vanga wha whai, wala tau ilo ina tu o ingai wha atatau ia Karaman, ma ua fiso o ta i fo i le fale oloa i le fia malamalama, i le ato anga o le mata upu. O Karaman le ulua i tangata sulu wha ina wha atau to ina e vea mawhai pule i tutono New Zealand, ma na tau nu mai malona a inga o la ititi mai le atunu o Iran. Ua whaia se tangia le iwi a tainui i Waikato e whaasanga i le malo e winga i ana fufuanga i toi whaafo i eitua le whaonganga o le ngangana Maori i au nanga mamatanga luenga le malo e whapea ua solia le malo la lato malilienga o le Raupatu Treaty Settlement i le tasiva i walima peto samalto se lausui o le iwi na malanga i Wellington i le asoana nafi e tu inatu la lato tangi i le whaamasinonga mawalunga o lo manino lava le malilienga na whaia le tasiva i walima e so se ngayo inga la vai fai ele malo e ta o whaatau wa aina pe so lia ilea malilienga o le ave sa o lava le whaamsinonga mawalunga o le fofuanga le whainga malo so whaatasi pe ona folofola il tau sanga talwai o le whaamua le ngangana ingilisi mtanga alwenga ma ia mua feso o tai ile ngangana ingilisi o le mtanga alwenga o whala o inga le mua whaatino le ngayo inga le waka kotahi pe ona toi whaamua ile New Zealand Transport Agency. E te tau i le malo na a wai le tangi le ua taimuai Afrika i saute i o sofa inga Israelu i kasa e tu saima se finangalo whaalia le so upa le leipa mo le vai fafo David Parker. I le ise whaanau naunga Israelu e tau fia ia o sofa inga e ui o lea na tele atunu i malo o whaatasi na palota e au fia i New Zealand ina ia vave tau fia le taua e peo na saunua Parker na whaalia le minista o le vai fafo wao vasamana ia Winston Peters i se taimi ua sola o le tūlanga tonu lava o lo fia tuliloa o le tau fia tu mau o le taua mai langolango ina le malo le au whaatasi o mau ma whaamauninga o ni solito la fono ua whaatino i le taua ina ia mwhayona whaanga sole le se whaamasinonga sa folfola Israelu e whaawau pia o se whainga se ia o ina whaumatia le Hamas le ana amataina le taua e ala ia lato o se whainga le asofitu o kitopa i le itu i sautio Israelu e to afe lua se lau tangata na fasiotia le Hamas ma ave whaamalo si le to samal to lua se lau lima se fulu le ana toi whaasa o loto le afo i lato i le vaiaso na tau fe i le taua i le masina o te sema talo na amataina le taua ua silia mal to lua se fulu to lua fe lua se lau tangata Palestina na fasiotia i kasa i os whainga Israelu ma le silia mal to lima se fulu valuafe na manu nua e to saima se whaamatalanga le matanga lwenga o soifua malolo ina kasa o le lua vai tolu o tina matamaitai whaapea matamaiti. I whafuata New Zealand ua whaasilsila le pālimi o Beritania Rishi Sunak o le aia fola siaina ni fufuanga i Jesu i whaasalanga o le silia maleiva se lau o ni pule i la lau whale meli le tunuu sa tua ina se se i le ngā oi po o amionga pio pio o nei mafua mai se whaale tonu o polo kalame o komi piuta. Na tau e Sunak o se tasi leo whaale tonu te le le whaimea tonu o tupu le tala whaasolopito le tunuu pe ona whaasala ina se se le to tele o pule o la lau whale meli o na ole se se o komi piuta ma lato whaamaumaunga i whaapea
e yeini tupe na leilo loa mai falemeli. E na ole to aiva se fulu lima ni pule na manuia la tau tau mawhainga. E toi whaalea o ngai nei whaasalanga i whaasanga ia i la tau. Mai lau whainga a toi silia mal to aiva se lau. I le vao le awhaiva se lau iwa ma le tau sanga lua se fulu lima. O nisa o la tau na whaafale pui pui. Ma le to tele na matua whaina o la tau tūlanga tau tupe. Ina ua whaamalo sia o na o la tau tutongi ina li telo ni tupe le falemeli ale malo. O nisi na toi whaao o lava i la tau le o tia i la tau. Ilo na o telenga e silia mal to lua whetangata na fia i lea whaale tonu. Ai o le whaale tonu sa mafua mai se polo kalami o komi piuta mo le vaengo tupe e ta ua Ole Horizon na ngau sia le kampani o teknolosia Japani Ole Fujitsu na whaonga ina i la lao Falemelia Peritania i le whaiunga le waitau le awheu se lau i vasfulu na sauno le palemia o le awha isa tu la fono e toi whaasao ma tau i tangata nei na whaina mai lea whaale tonu. I ta alonga e to tolus fulu tangata ta alo o filifilia mai vaenga ese ono le a fili e tangata mo le tufanga whailonga pi tomawalunga New Zealand ta alonga le Halberg Sports Awards e fitos fulu ono ila tau saulua i whaia i le filifilinga au le i wha i titia le whainu mera i to tolu se fulu. Olo o afielele i ta alo la kapio le tau sanga i le lalangi adi savea i le lisio i la tau e fili i le tamata alo le tau sanga fa atase malele i ta Polo Ryan Fox le li i Vili Wheeler o Aaron Cade, Paul Cole o le squash, ma Shane Van Kisbergen o tuunga ta avale o i la tau umalo o fili i le tamaita i ta alo le tau sanga ali i ta alo le tau sanga o le au fa pe i la tau mana onga fa apitoa e anga va uma le whainga filifilinga mo le whailonga pito mawalunga o le Supreme Halberg Award. Talafa wia mo le siufonga le lau mua mo le nei vaenga le tai au. O le tautua le si ufonga o le lau mua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Te lingo le alanga ua so o aia tu vasa ua lolongo i le atala ua moe nei fonga le fasa o tupule fai wau tama o mori ala ui fonga tama whana wau la mana o sapisa moa i le maasala wha Mali e toa malo tau, e atunu ua o tamawhana, te whaea ea, masiki oe i le wātea tea. E langona lawa i si o toto, e te uwhatu sa moa i tō loto, wala i o na e malo, o tō whaiwau ale mo e malolo. Le ngatai whaanga tama, au le kuna o le malama, o mai o le mawhau, matematika ma le poto salalau. Le atanga i whaakolo kiki, kolo whesa masai ene tisi, tusi tala matati whanga, i ronga Samoa i whawhia whianga. Ua sisi wala au o le vau, nai nei o sa le vau, e tāpua ina, e tūpo tūau. O tā aina tū i whangalilo, au le nei lava wa whamanino, o tō whaai e Samoa, ma whana whaau i le vani monino. Mali e toa malo tau,
le atunu au tamawhana e whaea ea masini oe i le vate atea e langona la vaisi o toto e te o whatu sa moe tōruto wala i ona e malo o tō whaibau ale moe malolo Le whawhianga ma le sunga ia lene sapoanga ia ma le pese whaiva o Samoa ina ua luas fultasi minuto te nei le tula iwa le tautua le sifonga lau mua ma le tatu programe le ata le tai au ia lo ma whafuta atu ma le sunga ia maru whaivalu ma le tatu ofisa au tu i Porirua numero 5 sifuma le tasi ma le Kevin Porirua ia me se fo le tatu unanga i le tatu ofisa au tu i lalawaya ia leo lo u ngalua tue le taimi tue whatalofa tue whamalo atu le tatu tinu ia na fo mai atu ai ma le whaponga lo na lua o tatu telefau pe ona tapenina Sabrina Casiano tue whafonga le tūlai se fulu ma le lua i le awa ulinei ia i le whaopoponga mulimuli a mese i o tatu tala mai Samoa ia pe o le tautua le sunga ia ta Sesa Lam Sam ia malo le saifu muli malo fo le mai mo mai ma le whafonga mai le tatu programe le ata le tae i le manatu ia o lo solonga manuia fuafuanga le tatu tinu e mese ngā luenga i la tōlo o whaafonga mai tono whanawhai ngā luenga e mese fo i le whanganoina fo le tapo inga mau nei mātua i tono mota malawa ia whape fo i tono mota ngase ia mese fo i mota o tangata mātua e mese fo i oe nai lo ki mai ia lau le tio i tono lau ta vale le tasi ono tesi ma le tasi whamo ti fonga lau moe Wellington e whape fo i lungo le tatu app le Samoa Capital Radio app ia lo mafuta mwhaafonga mai e nisi o le tatu tinu i so se vaenga la langi e manatua, share le tātou Facebook, e a whapeo te mua nei wa e mai mua mai ai le tātou tautua i lungo le tātou YouTube channel. Ia, subscribe. Ia ona vea loa lea oe, mapaanga a le sifonga lau mua i a tātou programa i le aso ma le aso. Ia, Mauri. Ma lo whaftai tasi. E se fo i ale mani o le te mrtai au i so tātou tunu, ma le wawai atu fo i le nei te mrtau sanga ma le tu sa tafa so le te ai mana ia se fai fesili foi le tulango tala ma me o lo e fa longo i foi oi e nai sabo e wa ese atala nei New Zealand la toia ma me e o te lo foi le po male fa fo mercato tunu ia me ese foi ia me e vesi atu ta toia fa foni a o ali me o la te mai tau nai sabo i lo ma futa foi mercato tunu e sa o le ia le tulanga na mari ia te mi foi o te na i tato foi i Wellington ia o le tele o tala ta te whaalongo mai ai lunga o penga te whailangi me o le tupuisi o tātou o tinu. Ia e peita iane o taunu mai fōi ma fōi le la a savali le lua vai aso. Sole, se le iane mea whapena o pisi ai tangata. E se a le lalolangi le iei tātou i atunu i whafu. E se fōi le lalolangi le iei tangata sa mo le taimili nei. Ia ute le lo iei pe ona ua pau fo ia o le ia wa talu ana usau te le whaalongolongo ai se le tio whaasalalau. Ia. A tonu o la ia whaasalalau ngai asa uma. Ia ta te le whaalongo ai se le tio fo ile ia pe o aso la Marit. Ia o aso la fo le tolu se fulu fast full tau sanga talu ai. Ia e te whaalongo atu le tai au po e mai le tio lea ainga. E sa vali mai le awala e le tio lea ainga. I le 2AP, le ofisa fasal lau 2AP. Moni. Ia, e toi titi ale isi ainga e te le sa vali atu i o le tau nuu. E le o ola lato le tio le tai au. A le taimilan nei, e matua lea ia Mauri. A tonu o lai ai, a wale o toi tutu sa maso la. E tofu le tio uma ainga. Wa e se ale lalo rangi le wa iai le taimi nei lungo o penga te whailangi. Wa whao ngā fo i le toa tele, e mese ainga mwhanau. Ia e fole le whaalongolongo ai ma tūlanga whapena. A le tio ai a taru no sau. Te le whaalongolongo ai se le tio. Ta fiu fo ia whai atu le au awhetawre. Se ki ane lau le tio se tato whaalongolongo atu ai. A whama i o lau ta valele o lai se le tio. A whai atu lau veo talama. Ia. O tala nā lo te tupu le tau te whaalongo mai le vevesi ai lungo o penga te whailangi. Ia. E ta te le whaalongo i nei. E o te le whaalongo i lava i nei taru no tau no mai. Ia, a tau noa o lai tupu i nei. Au te whea tu fo i le lo la tawa ai i tala noa i tangata. Ia, e sea le tala noa i samo. Ia, sea tala noa le suenga o sea, mine le ta te whaalongo i lungo penga te whailang. E te le tei e sea vaenga tala noa i tangata ia Samoa, i tangata i tala noa ui i ai. Tala noa la tau i ai, mea fo i le o whainga maumanga ia o pisinisi ia e tala no fo ile le atina ina o ainga ia ile nu male nu ia tala no isia nu fo ile mas ia e misi fo ia
E tele intala no I me fai e kalesia. Ia o sa fa ia mai se la sa fa e se e fa longo tala no ni vai le pisa i lungo Facebook o le taimi nei. Na o sa fa ia ma sua fa matai te fa longo I tala no ia ile il tatu tu le taimi wa toe a le aise nu o sa mo le taimi nei. Ele o fa ni sa fa ia a mata mai lava ve taimi o Sofia fia. E o mai lava le taimi nei. Moni. To tele fa o tatu tangata mari le taimi nei. O tu mo va le wanga I mai tu nu I fa. Ona fa mo leo sa fa ia ainga. Mania. Ele misi se vai aso. Ia pe o tulanga na ia. Ele o tala no tanga I ni me ia tu pu le o tatu mai tauina fo ia I me o polokiki ma vai fa pena. E se ale me le tala no I tanga Samoa. A tonu o le tala no I tanga I vai fa pena. Ale me o tu. Ai le o le o fa mo I la tu tala no anga. E pe o le fa pela ia sole a. Ele aila e se ale la no langi le ia I mato I fa fo e. Ai ale ai foi la meia ia vaenga ia le va tu telefone ma pe foi na molia tu ta se selita tu telefone. Le ta tu fa longo mai tu no mau. Ta tu te le lo foi la meia tu puine. Mali. Awa to te lo istanga ta te fasile tu ia. La ele mele tu pu mai I la ele mele tu pu mai lo official lo fa mai. Ah, sole mo te le lo mai to. Ai la tau te iloa mai I telefou ia vatu. Le mo moli atu le au whaasara lau nei. Le tau te iloa I melo o tamala ia nei. Ta te fiu e whaisiri atu iai. Sole, o maua ele pango tāle na su e whamai. O ele pango tā. Ia na tau atu le whamai. Sole ele mo te le o taitai amato iloa amato na mea. E se an mele mo te o whai. O le tūlanga na o lo i ele taimine nei tātou atu nu. Mania. E tā ua tole le vahenga le we pai e fui. Ia wai... E lo te po male il fa fo mo tatu tu ri tatu tu ai il vesi o tatu ta kata I lungo o pega ta fai langi ma va pena no ma fa la pa pe ya po fa pe I sa mo le nei te mi tu la ma pena le vesi mo pena ya e lo se tu le la matanga le foi tu sanga o tatu yai ale vesi ri baia I sunga ya maul le u tasi po a mai le tau ina ya mo fa fsili fo ele stato pa anga na ia lo o matango fili tau I Samo nei ia pau alona ia o tato wa ia pe o le vevela ma fu ai ona a o le soifuanga I Samo se le o la fia tanga ia o fusu ni si tua tu I si vai nga fu ia ta tele o ala wa ai ele fia tanga se va nga na fo inisi o vai nga fu le pe ona va tu ni tatu telefone ta sesa ia le tulanga le o le aisa o fa tele ina lava o fa tena lava le fa tawina le esel tato tu nu ia pe ele len fasino mo tato sa ele o mau tele mal tato ofisa ila lo tu I malifa le sa ele os fa inga le le foi na vatu tato telefone ia sta si fo o a inga le na os fa ele ia le o ta fi inis ona o fa tawina o le foala au fa saina le o le aisa mali fa pena mali tasi o le no maua tu fo I wa ya tu te mira na ti mai la camera e la tu mai lo o tu officer ni tai o wa ya tu I fa fono il paolo o officer na email poni mango e na wa ya tu le ta ti mai lu mole o le paolo ta tu officer i tas ya e sa o mari mo na e sa o le wa mo le camera ta tu officer o fa foto ta tu pa ya o lo fo le te no sa u te mi te usu mai le te sa u ngaluenga ia e ai e foi le fa putu ai mango pula ma mango pula so e o fa pe point se fa taunga mango le fa iluma tato ofisa fa sala la ya ele ai o tala no atu se ta sesa ele ai o nga luenga le asi ona tua ai ona e to ulu tele le mango pula ya ele uma ona fa nga e si ai nga si nga ta sesa e ona alu le si ona tua ai la u fafu la u tu fafu le pa fa putu ai o ai lava lana tangata e pasi mai luma o le awala. Ia e misen mga ala leo I tato fisa fasalau. Afi ave ani ana mango ave. So, mana ia telefo ila ia wo utu fo ana nafi mo ma vai atu I fafo atu le tato fisa. Ia to o le ia fa fine o mai fa ila la unga mango I fafo atu. O ana fa peo sisi ainga fo lele e mo tino ai fa tau. E fa tau mango ia e ono tu afo le sunga ta se tu lo fo I wa ta wo le sunga ia le tu ale sunga ta se pe o lana le ava en fo le fai pe a to ulu le mango e la u fa fo to ta tu pa ia ono mai le o la to fo le fe wa ila wala ia ono piki le o mango fo le ia ma ave fa nga
Se tu le foi mane foi la taita vai ai. Wa ana ina. Ei, le a to se minute fa putu ni mango fa foi ina i luma to tato ofisa ta savali tu le se mea. Tu sol bela no vai tu il camera ne fa sino mai le fa fuane o le tato ofisa. So tato tia mai o mango pula na ia ma ni la na e vai ngana. Ya yo fo i mango o sa o tu mo vai mango o to ma fa o te ma fa fa ya o to e so tu fu e mi so sunga marima ma sunga Terry ya i mango ya fa pe so le talo fa pe na fa pe ona yo uso ya i e mo ti noa e to su tu le ngi mango fa nga tamai e va sai le ba tu mai ba tu sa se deve siri mai le sunga ya va e ve sini me pe po ani suwinga i pase so pasi ia po va wala na malanga mai va mai sa vai na malanga tu fo i polu sa vai tas i pase se mo ya el pase se mo le tanga malanga i le va pase se ia tanga sfurta la sfurta la le pase se o le pase se o le ta vale fo le lunga le va ya e iva sfurta ta la le ya le iva sfurta na ta mai ta vale pe se taxi fo le tau e lo ta vale le alu le alo no winga afa pe alu la ta vale to e fo i mai ile aso ya lo no winga e te va ayanga ile se lau iva sfurta la ono tupu ya po le se lau va sfurta la ya ile alu mal to e sau ita o tele lola I loli la popo I loli ma ta vale tele ya pe ese tau pe alwa ya le iva sful tolu ta la na I lunga le va moni al pase se ai mo tanga ta malanga ya se fulu ta la a va o le matua ma tanga o fie la va fa yo la va la pase se a va fo ye ave ta vale mana to e va fo ile fe malanga inga a va al taimi nei a le tu mu la mari o le matua tu mu a yo le taimi nei tau sanga tele tau sanga o mai o amata ona ngao ia tangata feo o le taimi lane nei le aila yo le alu fa solo ato le alu mo le sau I va ai lua ma le vanga le uta ta noi foi fa so foi ni tao ia wa le fisi mai ni solo anga ia lungo tanto pongala ia po atau ai po la tau ta pena tu mo sa mo stemi ai Ada mani tu office futara tangata pe alu no va. Mani. Ya, futara pasa se tangata foi le alu no va. Mani ya. Tasi mai se tasi tala I nei Nusila tasi tulang o telefone ta olena mai foi Sofia Severina. Tasi vai pule ale vai fa le greens le wa o fa malo lo mai ona tu te fa parliament ona o tu inga fo ia la tu ia I va pena nanga oi mai ni lava poni ofu inai. Tasi fa le lo ia kilani. Oe vai mele o fai a mātou nei, tātou nei? Matau tia sole ia awa ole tangata o le palemene. Mai le pātina, le green. Ia mai tau atu foi peo na mai e Savelina, peo tangata foi le mai atunu u Iran. Ole nio tangata foi na mai fa sulu fai. Ia le la mai sole au te ofo sole ole tangata o le palemene, ia ole fai pule foi. Ia ale o lima tango vale so le talo fai so ia o te lo pe o molon tongi o le nei o talo no pale fu le alu fa le Wale vara tongi mar tua ta o te tongi o fai pule nei o le ia non tua inga ia alu fa malo lo le lo limo le mata o pui stasi fai pule nei ia ese voi ar Mario me amate tu sanga fai pule tu so malo lo fai pule te mi nei usila o lo nei Wellington lo mua wa fo inga lu ia ai peorena o te mo Christmas mar tu sanga folena na itu inga le ia le lo limo le a fele tu malo New Zealand il fai pule na mari ele se tu malo wa fai pule green ia si vanga na o lisi uma si vanga na fai pule to o lual greens le na sao mai le na mawaina ia kilani ma nei Wellington ia o is fai pule uma ia o lisi tu sora tamba ye o ara na ga itoro parliament yo no tele palot va fa fai tele palot ya esa ola talo fai ia na la mai ma wai fu malona ia ta u temina no ia ta ulile ia fo ile ma ve ma vai fa pena ale party ale green
Ia fa tu le matanga tu lo le fa fonga mai le tu fa tu le matanga le vai ngana wa vo le wa maua yo no le lima tanga vale. Ba nei. Tātou tā lia mo tino la wa le ai mo tino la fo ila wa ese male party pe afa pe tu fa mauni no na lima tanga vale na I fale lo. Ba nei sa o lia. O le sima tā pu mali ele wa tu fo ile wi se vai ngwa le mo faile fenga malo e fai se tula fono le fo ile e fa sala I tangata e o tu I lunga ia vai ngwa e fa tau pepelu ia po fake advertising ada ta inga le wa ma tele lunga Facebook ma isi o nanga pe eBay ma tu sa o vai nga nei fa ta inga o sa o mea fale fo ile o alu tu lunga o te lo pepelu ele sa o mea fale na tu sa lo fa tau le lo se la ta la pe la se tau ona wa ele tala vo duas fulu ono tau sanga matua o le na mai nei ni se vai nga tala tu vai tu na no fo fa tau I lunga eBay eBay le vai nga le o to o foi leli ai fe met fa matalanga lai tu se o to lo o to ele speta le lua le tu pita mai tai foi ele speta le umali oui ai fe mai o to ele speta tu sala lo fa tau ni a te le o tau le fa tau oi ele ma fe ta la le fa tau oi ona la lo fa pe o to ele speta le lua ai mo ifo o pe pello ele se ele fa mani ele vanga le la we se fa lo we fa sala nga mo tanga tale lu su ro tau saka matu to respect tatau wa tatau na fa stula fo na fa sala ina I tanga ta fa pe na o ele mo le fainga fa sala la nga pe pelo lu e wala no winga ale fa ya ele taimi tau te va ya tu fo I wa fa mai le se fa sala la nga fo lele ia ole wati lea la fa tawina ole wati ale tamaitai ole princess Diana ia te roia ia taimi fa pena mai tanga fo le fa tausana wati fo lele ia na fa pelo la ia ole wati le nei ole wati al princess Diana ia ole afa tawina tu ia ile lima se la wafi ia se vai la se ona to inga o tu so fa to sina e pe pelo mai le fa mauni o te ro tau ia wa vai nei telo ta avale telo vai nga eu fa tau mai lungo marketplace Facebook ia tu tanga tele ma se mo ia tu sa mo alu tupi ia e va fai na tanga tele mo to tongi tupi ai tu ere se me ia pe fiu fa tadi ele o mai se olo ia te lo se tu la fo tau na la ai ma tau na face tu la fo na pena pe fo na mata no tu na fi tu fo ia o lo tupu fo nei sa mo vai nga pena au tau fa valea I vai nga fo le o fa tau inga ia la tau fo le o fa la tau fa silanga pepelo I lungo o marketi online nei sa mo ia ai tu tanga te fiu su ele ise e pepelo o lo la fa sala la mai ia se fo ia e tau mai fo le no fo nga piki ai o atu se le no fo nga piki ai ia ona o tu na fo le o tau o le mele we vai nei maru le tatu tunu Isamo ai me se lava tangata ia la to fo le faia ia fake fasara launga mai fa pena o matua le fe a tangata na le tula fono ia wa tu sape ma wale tupe ia le tatu mai tawina fo le tele fo yo tangata wa fa ma vai manga luenga ia no tu la tau tupe ai o le talala ia pe on fa atu wa tsa fo yo tava vai ia ila to fo le fai fasa la ngo pepelo fa taungo ni o lo fo lele o matua le fe ala tamana le tula fo no fo lele pe fa le pui pe loka pe ave fa mesinonga ai o le mea taulia ia mo le tupe mfa onga ia e to atu na tangata ia fo lele e ono ia ana ia vaenga ia o fiu su e po fela wa nga ia sa oli soli va le vaenga le we le fu tasi se isa tunu uma ia le mai tau tu ila tu le me vejo tatu tu ia mana ia tu la fo no pa fa ia lai e sto la fo fo ni fa fitau fa sala tangata ia pa fa ni va pena mai mo tu fo tatu tu pele ai o le si tala mana ia le no vai tu nei mai sa mo ia la auli el male toa tu pesol ai Joseph Paka male sunga ia tai ia tatu wa tama fusu ia na o tau no tu sa mo
E o mana vo na ma sia fo ina ile victim support ma ave sina tupe ma pe na ya mana fo to fo mai o ne o tato alo nim fa na o tato tu ye wai e tapo i este le tato tu u ya la tu faiva ma ta alo ya ai sa o le ya o te lo fo ila o le a e po fo este mi o le a pai fo se ya se la tu fo i puti ma le malo ya ma fa ta fo ila o ta mo fa i fa i mo ta sanga te nei wa pe ona yalo yo tato tinu ya le o tu o le tato tinu i yo pe ya ile fusira o ma o le sunga lu pesori ai mon ya le IPF ya na o ma o le sunga ya lu pesori ai ya ai mi se fo ile sunga ya tai o tai ya na ya si tu le lei Mania. Ai Mari, mana ia tasta pese. Ia ona mana ia le vai fo le mana fo ia tal no atu ai. I winga ia i me sa fa ile o mai ta wina tai mi nei. Ia male tai mi male au listala. Wa ia vai nga ia mana fo ia si la fieta ta ia malanga mai sa le malanga mai fa sa fa nei. Ina ia no fo ta ia. Awa ia le tai fo le wa sa salu mai o le fa ia tu le sa orto wa nget sa fa sa fa. Ai muri ane. Te lo atu le stala. Ala we il tau finga la sa fai o la sa fai o le melen i o le official stala. Ma le ta sta pese en ta no le vai nga na mari. Ma le vai po ina o mo la tu. Ya, to tele la to le amo wai.
Siu fo ma tango feo le sunga ia Tangaloa, taulanga Tangaloa le te mortao Samoa, ia la pele oe i le loto le te mortao tua le ua to se fumo le faminu te to non talo ri tulai se fulu tali tulai se fulu fa watu pele tua siu fongo lo mo Wellington ia le tao lo ma va tasu pe mo le sunga ia tasi tuto le va le uso va salau ia lo ma va tasi tuai mai tatu ofisa fa salau i la lovai le te mortao. Te fa sa watu tala le na matu I fai pule ia le greens rang fa fai greens le na uta ua na le lua la tu fai puli ai te fa sa watu le e tolua la tu fai puli le ngalo ia ta ule na lua ia no foa le greens ia na maui nei I Wellington ia maritasi au kilani no foa la nasa ia au kilani ina I Auckland Central ia na tasi la tu fai puli na ia tasi o pa ia inga taluai ia lela mo mai alo pa lo tale taluai nei ia mau lo le greens ia nei Wellington ia me se fo I rongo tai lua la ia fai pule al greens nei Wellington lua to ia ai to fa malo tu team tato tu no nei team tao ia lo fa tasi so tato po kalam tasi o vai atu ile me na wasi ia nei nai eu tafa eu se ulo ia pasti poti ia ia sa le ia mari ia ole tatala no ma tau tu fa tato tinu ia ele o malo lo fo ile sunga ta sesa ia o lo ferwa I solo tono tato ofisa mo tipo koko ia le ala wa fo le wa tau fai sina koko le tau ia ma futa tu le tau ia ma fu fo na le uche ata tu le ia we vai pu vai le na we ma sani na tau ma fai pu vai le oi ia we pu vai o na tonu na io no tatu tu ia fa mo sa le so fu malo no ina ia le ipuvai o le ipuvai vela sa I ma avoka ia o neina ia lewa wa uma tu le niu malu lu mari ia il taiao ia lewa so mai la tamale o tipo koko soli ya ma leia tasi vai sa tala tu lango sa fa wa le we mo le mau telo sa fa ia fa il temi nei ia o mai a fo telo isi sa fa ia I mela yo le stala o leli tu sa lo me a wale fa lo batai vo leli ile no au sa stala o sa ta fi mai fa sino e ia vai nga fa pena ma rilewa amazon tutupu ia tate alo fala ina tangata fo ia le tongi pa se malanga mai atinu mamao ona o vai nga fa pena o sa fa ia ai e fa ni ola to matai ia e pawale tu ala lo ia ma le fa manatu ia ai le e pule ale ta staff nei la lo na va ai te I fa mo te sau e fa ila o sa fa o lo o ale manatu mari ai te I fa mo te sau e fa ila o sa fa I lo ainga ia e tau ne tala no le I le po le sao ia po le fo I le o vala wa te o te sau e fa ila o sa fa se sua fa lo ainga ia e tau na esu le ia e pe ni vai nga fo le ono afia ai oe ile lo sua fa matai pe a uma ona e fa no fo fa ida sa fa ida ainga wa me lo mai tau mari o ye me tupu o ila tau fo ile e wa uma na fa sa fa ai wa tu tai le star tai le fa misinonga e me le star ai sa fa ye sua fa matai e wa tu ola wo ye tau finga o sua fa yo e wa tu ola wo ye wa tau fi mai e po se si fo I suli o le ainga po se si vai ngore ai o ta ofi la vai nga fa pena io no ta fa pena chole se ta lo fa ia li nei tangata ia e fe lo ala tangata fo ia o le no fo nei ia I Samoa a la tu la ia nei tangata fo ia le malanga mai atu no mamao e fa ia la tu sa fa I ma io la tu ainga me se fo ainga fo le poto ia se to tanga ia ne vaenga nai te o mai mauru pa se e sau I nei faila o sa fai e lo o tu tai le stala lo suafa ai te wa tu la we le ta finga fo le o lo suafa matai wa le we me o tupu me fa pena tas ina nei te ia tu sa lo vinga lo vinga la o la tu faila lo fo le o sa atu pe liba fer tu pe le wala tu ia malo pa se na tongi sawan o lo tu rista la ala taufi ele te fo ba tu pe la wa ele te fo mai o la wa uma tu fa o ele no e oi ale u fa le to nunga I lo lai o
Ia e wasa o ye lo male tala le sto ina na e fole le fai atua e fa mai. E mali ele mea. Ole fai atua e fa mai ti lo oi. E mali ele mea. Ia na lo ale fai atua i lo. Mai sole. E mali ele mea o fai so. Au te ofo fo i la tu ye fai nofo. La tu ye fai nofo i we i la tu ye fa pa ia ina nofo ma e umala inga tu sa lelo i lo atul mele fai na il fa masino ngai. La wo i fu tani ia. O tu langa le ia la o mai tau ia. Ele au fia i ma inga. Ia inga fu lelo le fai ngola tu sua fa matai ma sa fa. Ia. Ai foi lá tu, tama foi a me será uma tua. Tama foi ele ti ngao na iloa ele te tau ona e fai sau no for sua falea. Ala vida tua i New Zealand, Australia, America, sau e fai lo sua fa matai le sua ia fa nga ia sua pepe. Ia. Sau e fai lo sua fa matai le sua pepe. Ia. O e te tau ia o oil sulimoni, vai lai tala tama ele fai tu ia e te tau ia o oil sulimoni. Na e sau no alea. Pe lua afe fias to titi to lua afe lo pasa se te malanga mai ai ma le tupe o la sa fai a tai to lua afe tai lua afe ia afa tupe ia pe mo le lima afe le ono afe le tupe le wa la sa mo la sa ro le fai lo sa fai ti nga la na ilo e tamatua ia le wali ia e foi le e afia o e se tau finga o sa fai stai mun muriane ala fai mai ia o ei sa o fai la sa fai o te pole o oil sul moni o ono suafa va pena ia na e pongi sa ia la ia tala tamai ai umane e luatu i tai ele stala lo suafa matai ala fai ai te luatu o la o ile tau finga o lo suafa matai o le o tangi le si tu o ainga ele ai ele tauna sa fai ta office sa fai na o ai sa fai o ta office ia e ia sa fai o ta office i tai le tai me o to itanga te restana la to suafa matai Malisi vai ngata ua. A fa pele te malanga mai sa mai atunu mau fai lau sa fai. Ia manatua a mai alola sa fai le sitala lolo so fa matai. Awane e umalola sa fai e to elele atu New Zealand po Australia ele ila stalaina. Ia wa e ile me tupu ai. Mania. Ta ua e lo umana fai lau sa fai. E alu i tai ele stala lo sofa matai. Ia ona e malanga tu role ni si alu atu ala i tai lau te e na fo ima lau ili tau finga lo sofa matai. Ia ona e fa no mali e ia lea. Ma mo ini o mfonga. Ia ma e te talo i le li ia au mai le file mu lo lo. Te ser file mu lo to au alu le telo tu pe wa alu. Tu sa lau ta fa o ta malai o alu e fa no. Lawa mo wai tupe tamalai o lena fai atu ia te sa fai lau sa fai. Ala ua e latu i tai ele stala ua whaale tonu ngai o i tai mele stala i lau sofa matai. Ala ata mai o lona whale whaale tupe lena fai sa fai. Pa manatu mo le tatu atinu. Mania, mai le wha manatu ni te mata. O te reo mai lope o i whaalongo fwoi nai te minei sa whae wana o whaalongo fwoi nisi matu tanu noale. Se tasi fo swinga folo o ye fo le esele tuper al matai le tonu ia le samo tu sor fa wingi nei na o le vai ngota o matai le tonu mana matai le fa fo ia wa e matai e tu sa o male pola matai a fa o matai pepe e tu sa o mar tu pe te malanga tu fa fo pe te malanga tu sa mo a le lo fa lo ngai mo foi nai e se tu pe ta tu ia tu fa fo e se tu pe la tu Ola wa ai ma sa fa ia no va ai ma le fainga. E se le foi le tele le tupe ale matai ali. Ia to foi suafa matai o ali. Ia o tamala na pe tolu afe. Tolu afe le suafa ali. A sa fa foi le tula fale tulo. Ia pe le vanga na pe tai lu afe. Ana fa longo foi ai si foi sa fa longo ai o le suafa ali. Ia lima afe inisi o lalfanga o sa fa ia no moni mawina ia sua fa li na to matai ali ia e tolu afe o tula fale ia po faila ia la tona e tai afe ia e lenta mai tupe la maru
sau la fa pe tolu afe le te sau fa lo su afa lo sau fa i lo ainga ai lo tu te le stala ana te na ia o matua mai mau ma le na tolu afe na tongi fa lo sau fa e fu na tau fu ona i lo le ma va ai le ia pe te fu le te fitawi ona fa sau fa i pe afa pe ai mi sia tam se la ngai popo to te tamai i nei fu le fa pe le ta to mai fa vai fa pe na ma nei vanga na we ta we e la to va pe e se tu pe to e to ngata tu pe la to ye oti ni pa te nga e to wa tu so fa tasi ava to so fa pe e to e tu se to wa fe ai pe pa u na ya fe ni me se la uta kata ni to al mata ya tasi ya o te lo e se ya tu la ngo fe nga no fo mai si tu la pe na ya mani fo tu nga na restala mo moala u mata ina esa wele nei e fio fa langi langi to lo so fa ni e le mo we e di stalalo mata ya na tonu wa tawa na restala na malanga to ilo le ya e malanga to ilo ya tunu fa fo ya te fe lua ya la fa langi langi ane lo e kalesia si o ainga o si o nu lo so fa mataina ya la ma tu ama tu i taile official restala ya o fa nu so fa ya lo so fa matai ya la so ya ya wa ya ita te fu le fi nau ina ya tunu fa me so le te le stala na fa lo le ili taile official fa msino fa nu so fa la ya ile o tasi pepe o pepe tas tu sala tu me yo fa po iponga ma o pepe le nei ya la we tu fu le pepe nei la we mo tino lo tu foi lo ga fa mai ele le stala ele stala la pepe eta ua le stala ele tu ua ta tau ia na malanga mai ia le tatu tunu Samoa mana ia wa fo ile fa ngai no lo so fa matai ia mai ta ua fo ile fa lo so fa matai pe fa pe wa au tasi lo ai ngai ate oe ia fa lo so fa mana ia ai fa pena tasi te le fietara no le te mo taia ia ono lua tatu mai fo tau lungo ta po kala mal atata mo ni so tofi ia mana ia la foto nai tu oe tau lungo ma tatu po kala mal lita ia ma lo fa tai lava mari ia emanatu ia ele pa wai le tatu tua o ne yaso le tula tasi fo ito tali mai tatu fa sala lunga mai tatu ofisa au tu I porirua ia ile tatu ofisa I nei lalo vai ile tula tasi se pa ile tula tolu le au le na nei ia e mai le poklame atal tao ia le sa mar fa valu ia me se fo lo tangata ia mo le atu fa after tele le tatu tunu ia o lo mafuta mai ia I nei time le poklame lungo le ia la leo le tasi ono tesi ma le tasi fa mo si fonga le mo Wellington ia mai se fo I lungo tatu pinga fa ilange pe o tatu Facebook mo le YouTube ia mo le tatu app luas full fight tu la si fonga la mua mo le twelling ang fa after tele tu sa le tatu poklame ia mo pe tatu fi le yaso wa fo I fita ma fa fita u le nei o le nei fo yaso ia fa pasi se alo lalo vai alo lalo fa pe na e ni fa fita u le nei taia ai fa pasi nei lunga yo ai alo fa tele atu mo tata o tunu u le nei yaso tapo inga nai matu I tonu ainga mo to malawa alo fa tele atu mo to ia fa mo tele le tua mo fo le tatu le sa mari mai tata ofisa I porirua ia tatu tu e fo le tula tasi le oriana nei ia ai mai I le tatu ofisa au tu o lo matua malulu ia le ia koni tono le tatu ofisa I lalo vai nei ia e alofa tele atu mo tatu tunu mo ia fa manuia le tua I fuafuanga o nei taiao ia ai fa soifoia mo nei taimi ia pa te atu ele uso tasi fa te mo tatu por kalame mata o fen nei taiao fa lava le tatu por kalame nei tam fa munianga e se vai ale mana ia e se ia tala vo de mana lo no foi nai I Samoa ia ele tatu te felo I te bobo Manuel le yaso ia toluso ia se foi ia le sunga ia tasi tu tolva le uso fa salau ia mai tatu ofisa fa salau I Samoa la lova lo va tasi meluso ia tasi sa fa teatro mo le no lita ia fa tai mole a tatalaina fo lo moto mo lawa I le nei taiao tatu proclame ato taiao tono fala finga wenga lenga te vele lungo lo sa ma lo lava lo sa nei te mo taiao la tatu aga ia tu musika ia su fe filo nei te mo taiao ia tatu proclame lo ta pena mai ia fa tai lava de tatu tu mo pelo fa fonga te tu si fonga lo mo I nei te mo taiao ina ule aurole
Samoa wa uneo imoa uletoa ualeva wotia sema osia umeula aua paamo imoi tofatu itongi ole aouoti otofa oelaudia ole amara eneitaua zoelili ulo umafau zoiliseta sietauangafau tauangafau ole ase ulo uvayanga ileau Siu whanga mātungo fia le Coconut Magic ia ma le whātunga nā ia o pespisinga sa mō tutu whātisia i le rei teimi o le tai au le ua 5 minuti le ute nei litu lai se fulu tau tua moa siu whanga la mui Wellingtoni toi whaatalo whātu mo wholo whātu i whanga mai le tātu tunu le ute urunga atu polo kalama le antar tai au na ma whātaisia toi whoi mo le sunga ia tasi tutu le wha mai awa ia le usua whaasa lau mai sa moa i la lovai le tātu ofisa ia o lo whaatasia toi whoi mo le sunga ia tasi sa le Sam ia tele yo tala i Samoa ma le matungo fie foi o le tātu tunu le nei vai teimi ma sui fuanga ia vi ia le tua i leanga le foi o le tua i so tātu tunu ia le nei vai teimi o la matanga o le tūsanga tūlanga lava i o le tau pe o na mai foi i Samoa le nei aso langi le matungo fie foi le tau i so tātu tunu o atawa aia i o leanga le o le tua la matanga o le tūsanga ia i le mai atu i foi o le nei foi vai aso no lua la so ata auto lunga ile vai aso talo ma ana pongi le tatu tunu i Samoa pe on talo si foi fo longa le tatu tunu nei tu sanga ia me se lava nei vai tau o fa ma matangi pe on tele an valo i tono la tu Pasifika ia vi ele tu elo ini tala fa pe na la gona le teimi si ngana na ti munga ma pe na ni William vai tili ia ai le o a fia le tatu tunu telo vai ngai pe on ia le nei vai tau ma sani ai e pe o vi inga na fa foi le tu le teimi o le tai au mana tu lo ta pena mai stasio por kalame o se fa so em fai foi na fa fonga il nei teimi o tai au o le fesili na tu ina tu stasio por kalame ile lua fese formal van ile au ngaola au laula au sa mo vai
ia i lona tāua mo tātou lau la au e masani na maui Samoa ia mane le ata whaafonga tātou tunu ut whaasolia i nisi fui to na wala au mai pol kalami ia mane e fui tāua fui whaafonga i nisi o meana na maua mai fui na pol kalami ia tāua tele ia o ngā mo tātou tunu ia o ngā fui mo la tursui fo maloloina i tūlanga o laula au Samoa o mea na maua si o manga si o tātou tunu ia na ielo na o ngana wha o ngā e dai o tātou tua a nei o tua a o mawai fo e wa lango mai tia sa ia e peo lai e hao ngā ia tūlanga o laula au nei ia wani vai ia wali sui fo maloloina nei o tātou tangata le lai whaafonga le pokalame na i nei minuta mua a se pesi atu ia taman matangi mai sae ia le pesi nei toi taliu mai tui nā tū lewa noa ia ua fo i le tātou pokalame ia o laula au ia i tūlanga o vai Samoa ia o ngā mo o ngā mo i le tātou sui fo maloloina ni siu manga i Samoa ia na whao ngaina ni o tātou tangata lai whaafongai i le taulunga o le pesipisenga nei whaafitai. Ai se imo e ane noa la ia ma se teine Samoa penga wia i mai o i tutino ma e wawai sila noa o te au mai moa te sili tama po o ai le noa le pese i se vai nei le atoa a pati ma po le au mai moa le mua le pese tu sapele ino le una tonu le o pia na pasa moa e pule lava o e ni au tanga e pato sina i o tangata ai e manatua olo ai e matutua se o fula ula aua ila i se una te teu ina le tau paue o tapa ona va malima te ai uni o se una ma se sei tapiti solo pei e tau pelei pia na ia pasa mo wala wiloa a pati ma pole au mai noa e mua le pese tu sapele ino le au nga tonu leo o pia na pasa moa e pule lava o e ni au tanga e pato sina i o tangata ai e manatua olo ai e matutua Tula ilo asitoya ina Nana vanga ua sautua vinoa Ai sainu se whaama pua se ainga Le whana ua tau petuliane Tau mawhai e tau awe i le pane E tupe ai o angalawa o le fia fia Tupulanga ia e manatu Tau fia fia ngai ia le suanu Sisiva mai whapo Toa anganisi e a o E sili la balo whaamasan I pia ngau a masani ai Te ono mea le ai se pai tio mai E tai nila o le tau aluna Ua tau au ina sisiva uma Mai malo e vala aruma
Si ufonga mātou fio la pebesa matangi mai sa e pesipenga na lesiva sa mo nei te murtai au. Atala fatrusunga ya famu na Sam bunga tutia le mafuta mai nei te murtai fa tai mafuta mai ya fa tai mo le pesimo manao ile mai al por kalamo fasili ya tulango stase fa so tulango la au samo. Yo na tantu le specie mo la fionga fa tai le mafuta mai fa mo martato tunu ia ol fa sole pe ona uta uas pa fa so mai ona tu ina tu lungo tatu tu ia ai mane u tu mai fu ni tai tatu tu fa longo i le tau o le ngao la laula au Samoa ia mo vai ia pe ona tatu masani me ine tatu tu a ia o laula au la mo si shu manga shu tatu tu u si mai fa fonga proclamen na i nei te mo tai au fa tai awai tofu o mata to nu na male au ngal fu sina mo ya maleo nga fo yo le la woteate fa pe fo ile matalafi to fu uma ya le wa italina trova ya taro fa ile valau ya taro marone sei fo munia ya sei fo manguia lo ko fasile la ifa pe fo ya ya kasi pole to ali pasar la fo ya sei fo munia to san fo ya fa tai lava fa pe fo yo lo songa leo ke whafkai ngai ki nganga o ngole. Ia. O re ko whakakala. Ioi. Awa o nge ia memba le losi le fia. Moi. Ia, sa wha ako pumo mo o lawa o kako makua. Ia, sa. Awa nge i abakua i lesi ka ngaka nge isa iri engi anga mea. Ia. Ai sa iri lawa lo makua ia ma. Ma wai fosi anga ia whaskapa i ngā asu. Ia, pe o nge i lawa i kai. Ia lewa o kou whaafonga mo whaalongo lungo le ea. Ia lewa sa abare wha o kaukanga mara kou whaangai ki ngā. Ia. Oro kama, sa whai e whoile ka ruenga lo mawhale leo le. O le kaula sea. Ai oa ula, o ke alu o ke ao vai e kau meale ngō le la au o ke wha maungi ai ngō. O la au nganga kau me ngai ki ngā o le ake ake o le lau mafia fia pe o le si ngō le. O le fua sele la, o le alolo kai. Kere le maula au. Alolo tai. Ai, ia o le esi ma alolo vau. Ia o le langa ali. Ia o le meo le a ngongu, o la ora ngongu. O le aku ava, o le mori. Kele so skoi ngā vai o kei noa. Ai, ngā vai ava ku hoilele. O le vai o le mele le whaile le ngau. O le mele o le la o le pua. O le onga la au le pua. Pua. O le pua hoilele le pele mapo ka mai ki kairi sami. Oh, le la poto lona. Ia, le ka fea hoilele ia gaoro ka mai ki mai yolo hoi wha ngururi e pai ula a. Na le o mawatu. Ia, o le la au la nga o longa la. Ia nga ka mai la ia le ai. Ia nga saru ese le pau pa hoilele balo. Ia. A longa pau la ngai ko kongu nga saru lole ia le. Ai paru la le vai punga. Ba ku foi fa fonga na ku e va vale ale suore la au. E fai na ka fo la ka mafa se ngase ia ale menga ai ia longo nga foi lo fia ma lo sia ma ko fia mo mai le. E so i foga nge ia ka wan ka san ia. Ia ole sila au hoile sa o fa pe fo kai le fa ngai. Ole ale mele lo salako. Ia lau salatu. Ia wai mangeso. Salako le mangeso. Alonga ala le alu la. Ya alonga afo nga fo email le vaiole. Ole kua kina. O sol. Male me vole ole apaongo Ya. Le apaongo la le e langu enga le ipai la lo palpala. Ole ala le mai e nga ile paono le sauno ia. Ia fa ko o vaila ole la aula le ole asala ko male apaongo le. Ole tua Ia na salula ia se me foi ngai kua. Ia e saru foi me ngai ko kongu ia nga paru fola ele le vai punga Inu lo. Ia nga kele morko kinga. Ia o e kele mo la au ke do pe ia la ma o fo singa ma ia nga kele nga la au. Ia me se foi le mo kir ko ula me pena Ai kele tu tonu. E tele il tonu le tele la au. Ia ba ko foi ole vawa ka ko sa boy kele nga nga ile. Ia. Ia so se la au aba so se me mo wa yu ko le vao. Ile vao ma ko foi le pe ka ko fai me o ka nga bo nga. E o afo I kwa ma o ka ma kwa la o a inga kele ia le la au. Ia e wa e ngai ma wa ma si le la e.
Tanga wo ngule o ko fai asile la e. Ia o kaile ai lungo le sami. Ia mau kala wala falava. Ia nga ko kongu le va makua. E sala kala sile la e. Sa o lele ale. O nga ko kongu le va makua male. Male va o fole le va fil le kongu le ko kongu ile. Ile ai le fala lupo. Io per me nga ka mi kama ia sile la e. Ia ai mi kaile lo sera. Le ai o te lo mimita. O le lo mimita. Ia la ko se passo e. So ia ko pokala ko se passo ba si vai. Ia lo fakere la mo ma ngui lo kioke. Ia fa tai fa so mana ia fa so. Ia tato eva pea se foi. Se va. Mana foi vala o me tama ia matoka. Ia fa so me foi inicio vai foi. Laula au foi nga ia e le mau atu pe ole baile ole tua tinga le ole tua la au le lo salato tau tia mana ia le ole sta vala ta lo fa vala ia ma lo se foi no fio va se vira e mare sunga ia ka ia ma lo le manuia te so fo ole le wa kai le va pe nga foi lu suma ia mo le ma ga ia me ka ni se ko ko skip ia ioi fe le te vala mo ye o ilo ha ia se fa so mai lai fa popo mai tatou ma ngai o la fa longo nga ma ngai kai au pokala ma le au ia e wela ma ngai fa so nga si tunga ma toka ma ioi ole vai foi le que lo ingo ole vai foi le ngau ting sa ngo ma toka ia ole vai la le ole vai se ma ko ai ia mo le me foi le ole fau Ngai ke lusi la fiera la au le fau. Il fau le ta ile pate kiti. Ia nga ko ngasi dia la ide le ia la uka. Oh ia foi e saulo ta iloa wa le sa ta ia talo. O moe la fo ia le makala. Ia. Ku sai ongo me kau mai. Tamai do le ku I fa balu ai palu le vai ma. Ia. E ke sila fiera le suo le me pe ia le suo le alo. Kisi le si la. Ia. E o vola le mol fiso kasi ngala au le. Fiso. Ia. E makua inguk kia la pa vai. Wa pe o ali Ya? E pe o foi le suole Ke le lo prime o kwa inga e fio si la e pa ma pa bla se le sam. Nga ke si ka fia le. Le la e ta. Ya. Ia. E umalola mai longa pengunga. Ia. Bueno, mo la vea foi le bakul fa funga anga la ku pe la vea lo vai sa unga luinga sa. E o aso e be le mai mangu pa. O le kamanga fusi lo vai. Ya e se pi sama le langu le. Sa. Dale la vea su le ma ku bakul fa funga anga ma ku le vai don tiso. Ya. I o le sia o vai o le vai le mo pu lo. Tua o lauli. O lo foi le o soa. O le mumu. O le mumu O le mumu. E le loa le mainga pa pe o kai la. Kai la Mo le lau ki ula foi le mumu ka ko. Ia. Ia au mai foi mako inguk ki le apa vai. Ia. Ia nga vai mama le le lo nga sua nga vai pe o le sua le langu le fangu ingu mu le sai ka. Ia. Mo ia nga ingu le vai. Le vai nga le mo ko ulo. Pe o nga ila awai o ngai vai mai nga fa so. O le vai la le fu singa. So se mai vai o ngai. Ia. O le ko ala o kamanga siki ke re ko ala. Pa le kamanga sa olo ku. O vai ate ma ngai fa so nga ki nga kaula seng u fa longo. Mana. Ia. Manguia kele ya le pokalama manguia ka sanga fu lu su. Ia. Fa tai lava Rico. Tai. Fa kasi. Fa dal fala mai. Ia me fa to so fa pe ngavuri pinga siki Fa tai. Ia, manuia, se foi. Mana fo ia le fa nga mai Rico le o le fau. Al mana ia o le vai le le pa ia Rico le tu le mai le tele na fai na yo tatu takata mai se foi ni usila. Tuaula. A le wa mai le vai e se foi mtautia. Ia, o le wel tava au si le. Ia, talo foi varau. Alofa. Ia. Ia. So no mai, mani to sang fo. Fa pisi pe ia se kabla se mole fole mo fole mai malu. Ora ngutu malu. Le yo mai malu. Mai malu. O yo la fa fisili la lela tu mai ta to tulu. Ia
ia o la kaula se nga o mai o mo le mai maru la e sina file kaula se vai fo ia la tu mai la lo fa fsiri o le fa fonga mai ta to tunu ia wale e tau faisi ne futo e ma o le mai le te sau no ia ai fa tai va vai ia sa fe ia ma ne la fa fonga mai pe ia se i tu fa mai pe ta tu mai malu le fa mai ia o te ma o le pole ia ta lo fa valau ba lo manguia ko sa fo sila la e lo so akau ia fa manguia fo to sa fo lo sunga ma ainga ia e mga miel vai ai ku ele o se furuluan fatalono le vaina oi ale e con uma mangua chili a papel e caria vai ai ku ia ala ko fa se ku no pa pausa esse kai ia ele o se tu langa e tau fa taloa tu langa o maina o maina e fo ele nganga le kama pole ku vai ai ku ia se eu dia que sa boa ya mira la programa el po ia se vai sai vai mai ia e vai le fsidi le o mana vatu la wa nga fu fsidi sta mani ia le fa fonga mai la to io le tau sa un e tu fa mai to nga vai le vai fu le tau ta to vai ai tu lo fa fonga na tinu ia ia le talia to nga vai na el temi ta programa a to no istemi ia el temi ani o vai fu la la au ia mai le se me tau se mai ai tu na tata o lenga fai talo fa valau so foi baro ya ya fa manu ya foto so fo ma o matasi te o mala ainga o te vile tu foi con nor fo le lo tu fine de bailo los cadesa ya cadesa le la o le la o te ia la o le tai pe o le tu por te vila la ia o le tasi na mai e o pate le vai dia en fai ona e fa matalaina tama ia le la au na e vatu ho le e fulu na a fo ie o le io na tu la ia ho ibo pa se vai ma fa na por vai puna o le wo fa mali ia na tau ba fai la io le vai tasi na vai e o ma tele ma sa fa o te ro ma tai ko tu dale para o kufino fa nga tele a mai sa ma tu ko ye no fa nga ye ma ye ba ile le au le la al para la o le tu nga tai ne ia nga tu to ia inga na o tau fa do mai ko le vai pe o le te ile le o la au e ilo no fua io e ilo no fua io le tau o le si ba ile tele na ano fo io lo tato tu ono le mai tau le ba ile ti la ila ia mo o isu fo le pe ala na ba fo no le o tu fo le pe ta mo fi au fo mai ma al fo le e se le nga fo ai o le ati le lo polo a fa e ta sira wo tu le aso mo te go tu ia e ati lo polo ba pisia tia e pe ta sia le lo fo nga pa o ale a nga le a tu vai ta vai vai no po le fa yo ba tu no fa ye ia le ai au e o mai ne o tele mai wa o tu poi ta ia wa le au nga te le nga e wa ta o e lau mai le o le la au le pe o le vele o le mai le nga au le fa ye tu ia ia to ino matoka o i fo ile o matoka ia launa pe ya ole tanga fo le tu ile le fa yo le singo to fo le sabe to fo ala la bela la bela ia ai mangeso fo ila e te alua ko ai di bele al sala ko e toi fai ele sawa ko fo ai fo ya o sala ko pe o solo mangeso ga sa le ko fai de ga wa ka manga ai mangeso ko fo al sala ko e ko mai ale a tu ia e ke le vai ko fa lo ngi o le velo le la ole valu le o ia ole matalasi ole kongo ia pela kasi na la aula e sa ole ka fa ro ku singa wa fa nga yo fo ia ole tongo ia to se to nga mai ya nga ile le mai le la aula tongo ia matalasi pe o bia ka pena ia o pe ole fo sina ho te vai ai de fo sina ia o la inde ia
ka e pe fa foringa e le umbo wale la wol foi ti da wala ta le Samoa e ai pe ala fa nga ni ona ra fa foringa ele foi sim ele pitoro na la o e tai foi sim sa o mai na wala fa so ai o tele o la au ya ta to Samoa ele ko ti ala se la au ele mai te vai ta to tu ho mo mana ola ure fa so kala me foi mana ia la va si la ai o ia fa tai ne foi ba verso ya tas ya manu ia fa so que le foi mai ngai do le ringa o ka se o ka wa ko ya le uma watu li tas tai la ia po ma pa foi ya manu ia fa so vai la si lai i le me alo fa le tu o tato tu e ala i me o vai laula au ma ia le to titi ale se tanga foi ele tofu ma vai ia foi lá na tá lo foi lá ya ma do sai foi lo afionga ya so foi manu ia le ngona lo si fonga tina pen fona tu ane lunga lo si fonga ma lo la sai foi lo afionga ya ma lo sai foi tano mai o ao vilia ko o ke fo mai Samoa ya fele te la like o ke ngai papakula ia leo sau tau la se papakula ya sau no mai ke le lava ia mai o ke fo ai fo mai Samoa ia o sau fo ngai sila ia le fo fa nga ia lo ka le ngi to ska fa tai o la mai muli a kalua ngai o le me o ka la lo maoka wa fo lingo le mai ia se kuro wale fa fonga le kumu ia o le mai ngai ku le ngofoanga tanga kai le siku ngofoanga oi ia ia se kuro lava ia tai pe al sila ilalo tai fa pe ese ese le ku langa sila ilalo ia na ia te ku fo yonga au wanga ka ko wo se nga pa pe nga fa mal mala mai se kuro le nana fonga le kumu ia o le ala le vai o tamale ia ele ai se vai o que fa nga lau ki mea maka po lau ki riuri ngai o Samoa ia ke le vai fai ai ia a fai e anga kar kai me e pa ia fa nga lo le fu le au ki Samoa e fai ai fu le au ki Samoa ia ai mo wala ni au ki Samoa nei fai au vai pa o si ai nga sa sur fai mai ngo kalsanga i kengi nga sa fe mai siong puanga ia au mai angi fu au ke kangwa fa makala i le fu e nga ke au mai ia compare kengi su e mai ia mau mang via siong puanga talo fa ia fa mai o le kele foi mai o ka mai ki sa o fai ia mau mang via foi o le au mai mamao asa o fai o le mai ka Henderson aku dan sif so fa pungi mo ia mai fa ia nga wenga au ke kalo le ali i soangi mai ya malo fa se e to fo ia la o fa sala veio e sau wa tasile mai ta tele ta to tunu ole o so fa pungi mo ole ase se fo o a fo india lunga ole mai le ole mai nga le fa pungi mo e ke fa longo inga le sikai mi e si sili umowi ku e kai kukusa male koala ia e ke whaalongo i whaingo vai si kai me ki ngā a whailo mea kausami e se kurowe e ke puat e umi lava on kausami ai pape ngai le kausao le mea ai e kusa roi kia fōringa kusa mal koala ia ole ila so na vai ole o so whapungi moa e le isonga vai ke paua le meo ke kalosanga e kangaka o le whaikeke kausami mea lololo ia o mea sua malie ma le vai aisa malulu ia wai manga ia tako vai paipa wari pe ia le vai aisa ia ale ko ala ia le whaikeke kangaka e makua pipili ia e kai kukusa le ko ala o le ko ala e la longa whainga vai o le pākua monofuanga ioe ia e o ilalo e laku ia ke vai ma le muli vai
e whaalongoinga ki ngā i le taimi le mawhainga kau pa i lalo le muli vai. Ia. Mana ia fo. I whawhenga. Ai o le si taimi le e ka o le si e fo mai o le minor stroke. Ia. Fua mali mai ngā onga o po ala. E tau a fua ia le si ku. E ila se vai o le vai. Onga o ingengi sila. Le mau vai se vai. A o sa moa. Kele a. Sa o whai ngai vai. Ka i kanga anga o so le stroke ave whare mai. Sa whaakanga i whare mai ia o whai a koe le vai kanga. Ia. Ia o le vai. O le makalafi kange, o le makalafi whawhinge, o le moe ngā lo, o le fiu, o le whāua povi. Whāua povi. E kake kango e fua, ia lua fua ki polo la mole. Ia. Fua polo feu. Ia. Ia kango le o kele kango e ka o te sile vai e alue au. E lua ai whai. Wā uvi e whai. O ingo me ia te lau mai e tu whaatasi uma te me tasi a. O kango lea whai whaakasi al kai me tasi. Whaapunga lele vai punga. Whaamalili. Ia wako a palu ai lua whaaonga. E se ngale matalafi tane ma le matalafi fine le te sau no itina. E ke lele e se ngal makalafi kange man makalafi whawhingi. Ia. O le makalafi whawhingi. E fua mu. Ale makalafi kange. E fua pae. O e tele au iti makalafi. E ke le fole e se nga yo la kola. Ia. Se nga lele. Ia le vai nga. Mana ia tele. Ia mai tele fo ia e o whakamai ki me o la konguku. Ia. Mo le ia sa. E mpailango fo wale ia sa ka mai ki nge wale mo wa ngi le lenga. O le sami. Whai ia. Ma o mo meo o ngutu vane fafo. Ia. A tamaiti. Ia. Ngutu malu vo lea. Ia. Wai o whakasi a whapenga. Ia. Wai. O le sika mai kiki. Ia. E ke kanga ia kui kai ngifo ta mai kiki po ta mai kinga wa. A ko tau sanga. E makuavi o le a kai ngifo a makanga o piki a ile a ngonguku. Ia ngifo. O fula folha. Ai ngan mangong. E sai ka mai kinga mai o fo sa ka lau ko le kio. Ia o kango le ili o ke pia so sangi fanga. O le kai mea fo ai. E makua pa poko me ani so ka mai. Ia. Karo. Ia o le si urungari sa malaka mai fo ya ve sa. I le fia popule fo finge le kai minga fo ai lang sa mai le sa o le palapala le fa ai. Ia. Ia e kangi le finge le fia popule lang sa. Ia ai o kele ingo e fai la unga luenga. O kele o ke fai ala unga luenga o lo walo fai ka mai ki o lo fai ka nga. Ai pa la ukala i ka nga ka au mai mai skupe ya o kasi ala ukala i fai o kele manga o se mea. O kele manga o se kupe po se mea me ka wela unga luenga. Ia. Ai pa la ko me o ke mga ala ko i kalo la ko le akua mai la ka mangyanga ila unga luenga na i fai. Faftai. Ia. Malo faftai. Ia ni te watu vale le fesili. Ia te o tina wale fa fonga fo ile tunu ia mama fa ngono tumale senga sili lai. Ia ne pe le aso fina ngalo ia fa pe tele mana oi. Ia em fa funa tu wane lau telefoni tua. Ia pe ai lava se vala o mai fia mono mia so ani ngase ia sa no ia. Ia pe faina a fa pe lava tele fina ngalo ia ele ai se me o lo le lava me uma. O avo ke o fala o tsuangi so sanga kala faftai. Ia tsuangi. O le to tasi ala le mai le so ofisile to wale o te fa longo atu e pe tau o le so sile fia i le mai le tele no mawaista tamatua o le makake. Ke fa fonga le mai le fa pe fa ia. O le se fa fole na.
whawhikai mo lau pawhisiri o te whafoa i ko i le mai ngā. Hei. O le makake, o le liti, o le akilo pokakang. O ke whaia ianga le venga so sangaka e suru whai mea kia. Le wai tasi nā whaamai le tupu le tele i nei e pei e fōringa ia whaina e watu i whale mai e whapea ia fō mai whai maua kensal whai. Ia ai le o nā watu lola ia lea ua whai eile to i ngā tongwhitinga lea ua mai le leisa e susunu ai. Ua tele ia vaenga ua vai e i nei. Ia ai o te nofo amo ma whau ia i le mai lea sa o mai tauina ula i titi. Ia a lea lava o te nofo pe mo va ai e o lea lava e whatele ai mai se lava tatangata. Ia pe o le whai o le vai la lea tina pe le mai lea pe on ta ua siri la e sona vai. Ele se vai o le vai ngal makaki. Ele songa vai. Ai ia mea o ki saungia e fofo ai. Ai le ai se vai e ingu pe. Ia. Ma na ia te lele whaasoa mai a lau a whionga le tau la sea. A le lau tua i tua e a mai lau telefoni ma lau suafa. Ia ona i nisi sai lana le sa whaasoa mai fo nisi vahenga i le temi wa tua nai. Ia na te lele tato tunu na wala au mai le fia maua le sosuani. Ia na fo i te alala i nai le pitonu tele au kilani. E lo te tonu ngoro i eni nai whanau o lo fia maua se sosuani. Ia le wa ngata to por karamel nei fiafi. Alela ata ofi mai ta laina pe a uma me o e fia sau noi ai. Ia, okay, kalia so se mai lava e mga mia la pusuan. Ma no faftai. O ke le fai fua la unga venga mo o ka pale fua. E pusuan ya. Ke la unga venga. Ia ma no faftai, famnia le tu ina nga venga le lei, ia le la tu lau telefoni asile la itua, ia faftai lava wala mai tina manu fo ne fiafi. Ia, faftai na. Tai. Na foi lo sunga. Ia faftai. Ia la tasta to pense, ia vai fo nei taimi, ia o matua pisi fa solo ato tato leina. Ia nei taimi. Lea wei le tato wala au. Maru se fua.
ko. Se o ke fifa so aku ka o le mainga mala o men ka malu. Malu I. Po haunga. Awanga Paulo le ngasi ngang upalong si dia la inga nga sa ngol mo malu ka ko mala mai. Ia. Ai foula upalong ka ilo ya o do ko upalong le. Ia. E pe ole tulanga na riko le fo fa fsili le sa fsili e pe ole le o ta ua mai le e pe ole man ia fo ant fam tala mai au ngole ole mai. Yo fa ko ma nga ia le kamalu ka kala mai au nga. Ia. Mali ke fongi si finga nga sa ngua mai ni ngai papakura. Ia. O au e ele fo le mai nga le makaki nga sa ngua mai. Ia. Ma fo ile o ka di vange fa fo anga la e fai le vai si nga fo ile o ka di. Ia. E mang ku fo le mele le ngongu ai fo ile ka ko. Ia, no ia. Ia o ke lo po e sila I lau le ngongu ele me nga o se pisi ko nga se fe. Api e puka. Ngala, ia pisi la ftonga. Ia ke sila fia si dia la ilanga ya la ko nga ma o mar kamar sini au ba. Au le nga ini ma le me. Okay. Tira na ilo ko di da kiki mo pengi bole. Ila ko tele tanga tawa wa ave Ia ke sa le ala so wa. Le ala le fai ngol vai. E ku sa le fo la le sini. Ngama ko wo mo le si fo. Ia fo mo o mo ko le au le mo lauki. Ia. Wa kangola le fingi salu vo le fa ku se ya. E la le vai la ngal fingi pisi apurpuru. Ia. Kangolo lo ile me nga ai bangel fa fong anga la ku ai salu ko le lo foi ba su ka dito. Ia. Salu ana ko fingi le fingi ole mai le sa uma. O me lo fingi le ngol mai la nga sa uma me ngisi jona. Ia, ole makake ia. Ole makake me vai. O ave lu ka di kilo makua la nga o si umu. O ave lu ka mai nga ka ile fingi la nga ngo yauli. Kisi la fio me ko le ngo e va ko le mai fo. Ia. Mo ya ko e me sa nga le fingi. Na fa me kala le fingi ya ma. O ye la lu ko me lu ka mo. O so. Ya mai fingi ya mai ko mai kama se fai fai ko ala o la ka dia le dia. Ye mu man di se vai bo wi mai lu ka. O so, taro fai. Ia. E ke ke lu si da fio mo le ya afu pa. Ia. Ambakua ka ngo mai si fingi fa sa pa ye ku ka ngo pa lango ku se o ka di ilong fa ka fa. Ia. Kangolo le finge lomi a ko ile mela le la lo pa ni se vange pa ko anga la. Ia. O me ka au se o ka di a ku di lo ma malang kamai. O ke ki ala mo di vila. E ma o le vai. E au le vai. E ma ke o mengo. O le fa ka le fa ile vai ka lo ka ma kingi le finge ku I ko ngol king fa su le vai la le ma o. A mai lo le a ku le ye. Ia. Kangolo fa finge lomi a ko I me yo au lambo se ba ko I ala fa se o ka di o ko kong salu. Ia. E ke lua nga ro sile ye. Ia. O sau nga le para. Ia. O malole fai mem le vai. A sau le misi fingi. A sau nga si pungi se lua ni por kam. Ia. Ia nga o manga fai le fingi me fingi ka ko fa ka di pola se kali me. Ale me ku pulo ka di. E ala nga I lo la kan. Ka firu maka. Ia. A wole se leo. Wole se leo. Nga. E ke lo si da fia pe ma le lua se fu nga le fai ku la mak sa fa mo maku. Ia. Dule fa longo ku lo kangi me wo I me ngal le leo se o fa. Pai mai lo mal kala si tinge ma kwai. Ia. Ba ku fa fonga. Ku fo no le si si o ka me fa. Nga wo la ka wala ngal le oli vai la ngal tinge. Ko le nga pi se la fi ko nga e o so le. Ia. Ma wo wo tinge. Ia, mana ia la fa so le wo ma mai le fo le o le mai le sa ia o nga ese taula sia ia ese fo ile fo stina ia le ngai Sepa ato amati lava ma oto inai se fatula mana oma olo ne loto ia ma ia so asau wati no mai ne ia malu na umba ai o te leilo so no taru na ia we no Alfa Ata
autu alasi me umaile wa aiko o ai se la nona e faia ina mua ile na muni mai a o se tau tai poto se io na kuatia le tai o le papaku malo na lo loto o ia we o te nina e na tia i lo ua futoto la aue o le paato ana e pula fi mai awela o le fatu pe ea o ia i sa o toto ina manoa maoni Siu fonga mātua o Feel the Vision Band, ia, ma le whātunga na ngā lua i le whātuanga. Tau runga tu le polo kalame lena au inatu, ia, o le whāsoa i le au ngāo laula au Samoa, ia, mō vai pe i lau na whāfonga le tātu tunu. Ia, tele i o isi vahanga o le sui fo maloloina e au ngā i tūlanga o laula au, e whai i vai Samoa. Ia, e fo ai fo ia nisi o tūlanga pe ona whaafonga le tātu tunu, wha malolua tu i la tau lea sa, a vesili mai fo i lunga tatu apio folinga ono le polo kalame o si polo kalame ua a faisina leva i lua fesu mal valu le sa awina mai le polo kalame na i stasi fo i faasoa ma stasi o polo kalame ia ua le tu e mau i le tatu ofisale le numero o nisi fo i to ia pei ona vala au mai ai fa marulua tu le tatu tunu ia ai ono le polo kalame ia na pue le polo kalame ia le un faino tu e faafonga le tatu tunu ia le un faafonga mai le tāu o nisi laula au Samoa e peila ona iei le tātou whaasoa mo le tuilanga whaatai lātou na iei le nā teimi to niso to ia o loo a iei lungo le pokalame le sa tai nātu ia tā ua fo i lātou fo i sao tele fo i tangata o manui ai ia e pei ona uina tu li tai au ia le anganga i o le pokalame ia te whaarako longo batu e tātou to asi pokalame o mai o na tui nātou lungo le tātou li tio e iei lona tā ua mo oe e foi lona tā ua mo au ia ile nei fo i sa valinka lo tātou iai o le utu la meditatu te minuto e se fulu minuto e toe ne ora tālau li tu lai se fulu manatasi manatu ia o le la tātou se atu e tātou whawhiwhianga su whewhilo i le tae au musika ia e whanofi le mua e fo i whiau mga luenga lo whengai mara to telo le tātou tunu ia manatu tātou asiasi singa pese nei mai le ngata ula band ia le pese singa nei whai e Silia Samoa e Silia Samoa le mai tau atu nisi o pespesenga yung bol mana mai le malo tanto sinu ia le la fa solo atu nei temo tao o masani arta po klamo musika si filoi ia e nei pese va ve e nei pese silo fa no file mo tao ia me se foi o fa fianga lava la to ia wa fo nei temo tao la to ia fenga manga luenga ne tatu ma tu le ma futu me moto malao ma lo lava tapo mai ma lo sa nei temo tao manatu yo lo solonga len fo on le temo laso a foi fo lo anga ia tilunga la tele ia saunga le mu fai tete fo le temi a foi le tema futa mai nail mata fanga e se le vela fo le temi o le aso ia o le sai ia ile tulanga o fai tete man mata la lunga o nga sami mavai ia pa finala nga ia tu ta fa o tu ta fanga ia tato ia ile matala pui ala va tato ia vai fo ia lo fa nau ta ele lata mai fu ele vai ni matua ia ila tu se matua ia va ai le fa na mate tu me la ta ele ia awan ia e sia lo va ai polo sila ia ina yo tato a lo fa na lo ta ele ta fanga le temi me se foi la to pa ia tu I paka ma va pena ia sa ngale bumba fa ti tenga ia I le temi o le ta hao Tato tu pespisanga nei malgata ula band e Silia Samoa pespisanga nei mo Larry Barry Ariel ia tato aga tu inisio pespisanga ia leite mo tau si fongo la mo Wellington le Samoa camp to relu tu e valo minute on talo li tula simatasi ma lolo na sai pesen nei moto Solo ini ai si tau nu ula
Si u fonga mātou o fia la ngata ula band e Silia Samoa. Silia Samoa le te mo tātou por kalame. Ia le ua tātonu li tu lai sumartasi tau tua mora si u fonga la mua i Wellingtoni i le nei fo i tae ao lea so tofi. Manatu, ia le la tātou si na pese vave lea. Whaminoi lau tino mai le sunga ia vai papa mauta. Ia, maneia. Whaminoi mai lau tino le nei te mo tae ao. Ia ona tātou se atu le pese pese ngana mo le mana mai le sunga ia Larry. Ariel il pese pese ngana nei mai le sa lio tona il wha moe moe oi. Ia le lai wha fonga mai pia mo tau runga tu tātou wha maristino le te mo tae ao. Ia, tu nei loa lunga whaisa tātou wha maristino le te mo tae ao. Ia, tā ua tele, il mai e fo i o le malu tae ao. Ia, whaisina savali, whaisina wha maristino tāu mo sui fo malu leina. Ia, le te mo tae pese nei, whaisa tātou wha maristino. Ula i mai oi sunga sole.
Ia, ba leia, mana vai tonu, mana vai fafo. Ai wo masa fa malu stilo mana ia nei tai au. So tumo si fongo lo muy Wellington ia o fa fifianga le timber tai fai foi. Ia ma fai sina fa malu stino, mana tour so fo malu lina tatu tau sia uma. Ia so fo umi fo e mo ma ftanga mane o tatu ainga. Ia le sali o tonai le pesenga name fa moe o oi. Pero na mole mana mai le songa ya Barry Ariel ya pese ni mluso man tele ngal ngo na yaso le la so mal pese nga mai Jerome Gray e lengi ya mai le songa ya Pepe tu au ya le mole mana mai pese na le la winatu il mai al pese nga nei le sau malu a olela kungoto atu itasilava lo ufa
Si o fo mātou o feo le sunga ya le sā lio tonai ia po le sunga fo ya pista nei te mo tau fa mo oi pese mo manao ia pe ona fa so mai fo ma mo manao mai le sunga ya Larry Perry area of tele mafuta mai ia pese senga nei mai le sunga ya fa na Jerome Gray ia o fa tunga nei o le Lenny ia ia o ta pene fa ilana fa Lenny nei fo ia aso tofi ia me se foi le wata tu nga se foi le tem no la woli nga se senga la woli tamo tanga ne o tanto ma tua ia o te lo lestanga ia tanga fa nga luenga la to ia la wo ma la pe le ni foi ta yo ta mala la ave tonole tonol ato vo le fa nga luenga ia te mi na ta mana la woli vo le malolo mai lo ia fa tamo tanga vo le wo me fu masina le sa vo le mai fali ia tamana ya roi fo nga luenga la tu ia fa nga luenga ia o ta tu le fali ia o te lo fali le ni le si ku kama le o tamo tango la wuli e ma le vo fa ngo fie ia pa wal me ia pa wal no na vo tamo ta wa ne po per nga o vo le ia ele au nga mu fo malo rin tamana na tu boy fo ina me manongi yo tu langa fo ina fo la au fo ia ma ne ia la especie tu ia sunga ya fa na Jerome Gray e pe on mun bana mai le sunga ya le pepe ia tu au ia lo fa tu mo lo sunga ma ni fo nga lu ngo lo fe nga ye especie nga nei ia le te mo ta mai le sunga ya fa na Jerome Gray ia o pe especie nga i le eleni Si paka o mata wa malo poto tau ma fai nei ona po ta te mei a pe ata vai tau a falai silmanon silmanon Vai tali oi is fai ai fa tau si fai malofa ole manatu e o mato polonga Atsi matsi tai tau ila langi Wale loa ele awa ngelua o iai Afalai falei silmanon Fakale silmanon Vai tali oi is vai Fai ai Mori masima fa vea mapua Ele ngatai le tau ngatai pi usaka Tau mamafai nao leo mamafa Ui a tata vea tato isi a tingi hapa Eleni Afalai falei silmanon Eleni Akale silmanon Fai tali oi is fai Fai ai Italy, oh,
Leni ya mai le sunga ya pa na Jerome Gray ile nei te mio le tai aus furu 5 minuti le wote ni le tula super tas ya wa ye o fa o Sofia i fo i listanga tale sina fala e lengi fo ile nei fo te mio le asu mai se le wata to wanga tula suma lua e o vai tau e ma taimi ya o nga singo la wuli e ma tau maftango la wuli e wa lunch photo telo ala fenga luengo lo fenga manga luengo le asu e penga tai ala tau la e pen of ya tu no matai yo voi apatai yo tamala na sala vo manungi tu sa ya pere fala ya manungi alta yo la tu ya mana ya le la tatu isrisi va fianga nei le na mo mana mai le uso le ya Ropetti mai lata le mafuta mai i Australia, i Brisbane i Australia, pesela nei muluso, e pe ona muli mana o mai o pespesenga nei, o fai ngoina o le la le leo ainga, mai le Thai band, ia le la wolo fatu e luso, ia Ropetti mai lata, ia le mafuta mai le te mo taiao, mai Australia i Brisbane, pesela nei mo lausunga, manuia le yaso, manuia fo le nai tour tatu, la langelo ia i nai Australia i Brisbane, lo fatu proklami.
Vivinga o le la leo ainga le tai e mai ona mai ele au fai pese na CJ sui malo wele e pe ona mori mana mai le sunga ia Robeti mai lata ia lo mafuta mai nai Brisbane i Australia i le dei temi o le tai au luas furu minute ia le ua te ai nili tu lai se fulu ma le tasi tu tu mo le si fongo la mua i Wellington le la mai tatu tala fou i le tu lai iwa le na mai e savelina i tatu tala fou le aswa nafi mai tau atu fo il to telo tangata no lofi matawhanga i laswa nafi ona o le vevela o le la ale la wha maonia ma wha mawina i nai wainu ia matala tau i nai loa hat lua se furu ma le valu tesi ma le lima tikeri lua se furu valu tesi ma le lima tikeri le fua le ea vevela na o atu ele vevela i laswa nafi ia a onisi o vaenga o Wellington ia nai le lua se furu lima ia tau lua se furu lima ua vevela vo ia lua se furu faa te lo le mo le mawina le totele o le tatu tunu ia le lolofi o le totele i tūlanga o patawhanga a ngai atu fo inisio o ngā vai tono lau mone ia ese fo ia le mawa e fo le vai tau o le tau saka le na mawai atu nei lua fe lua sifuru ma le lua a tolu fa malu lua tu lua fe lua sifuru tolu na fa maunia ma fa mawina o le tau saka pito sili le ona vevela ia New Zealand ia e eila o la o sa uwa fo ile manatu e fo ile na o sa u vai atu e ono si tia veta usanga li mantua le tatu tele au siel afol li tu sanga va ya tu fai ngola da tu sanga nei ya te sema ma ya tu sanga fo e ilo o manatu e ono si tia tu le vevelo tu sanga nei lo fe lo fa lo tatu ye nei lo tu sanga nei te lente nei tu sa le tu langa ai o le vevelo tau ye nei o tu sanga le va tu nei lo fe lo smartolu o le tu sanga pito sili leona vevela ya New Zealand e fa alua le teimi na tu sa lo fa alua i nei na ini ni tau vevela fa pene ia i le tatu lalolangi ma le tatu i fai tūl nei lo i tatu i New Zealand pe ma mau mai le tōtelo atunu ia pe e o no a vevela lusu valu te sima lima tike really funa i le aswa nafi mo ni so vaenga wainu i mata ma lo hat ia le la so i o teilo ia o le fe au masani ale mo tātou ta ua telele le vaenga lea ia matala fo le lo il tulang o vevela ia wa nei ma il tangata le melo o le la tu se ma nei ma ia e ono ma i tātou ia ta ua tele i fa malu pui i tātou le ngata fo ilea ia o le la malu mai i fo le fa malu o ni pulo wa o mani vaenga ia me vo i fa pata il tilo le tangata sunscreen yo vaenga na sile le i tātou me se fa nau i fo il pui ngai la tu ia ili to ya tu ya oka i nai va yaso toe ia e tu ma wan malu ia sa le ya e ate me sa wan malu ia tatu ni Wellington le fa so mai Larry vela o tu Wellington e tu ma wan malu ia sa ole ma la ia tatu nga ia tu ni so fa fifia ngan le te mortao le na mon mana mai le sunga ya la fionga ya fa muina a moango tia ia mas pespesenga le na mon mana mai mel rosa pai ia la fionga fa muina pespesenga ne mel rosa pai ia mo lau sunga le umale lofa pesen na mo lau sunga le te morta fa tai fa so mai fa tai fo ma futa mai tatu tu pesen nei ia ele umale lofa mai rosa pai a lofa tu tatu pa ngan le te morta fa tai Side
oso ufia fia se mea afai ngata ele umane anofa Siu fonga mātou o whiara whai pesa rosa pa e le umale alofa. E se fo i ana mānei o pesa tuai nei. E se fo i ana mānei o nei whātunga tuai nei. Ia sea tātou whaalonga wai. Te le fo i a pesa fōna nei vai tau a tātou iei. Ia pewa ngalo atu e fo i whātunga nei. E se fo i mānei ia o nisi nei o whātunga na soi fua e te au nei o tātou mātua. E tō tele o tau. Ia lo tō soi fua e manei pesa pesenga. Ia mānei e fo i lo utu a wina watu fo i lei te mo le aso. Ile tau tua si ufonga lau mua. Ia wha no file mua e whana nei teimi. Te wha solo ma whauwhaunga. Ia so ma tau sanga ua vai. Ile soi fuanga. Mānaia. Tātua le pesimesenga nei mai ile. Le usua wha salau de sunga ia Jeremia tapu mānaia. E wha vavau a inga. Pesimesenga nei walo whatu a inga. Malava. Tātua pa anga olo mafuta mai nei teimi o le tae hau. Manu ia tele le yaso. Alo whatu tātua polo klame mo. Tau lau a whatonu le tula si matasi. Pesimesenga nei wha vau a inga ma le sunga ia Jeremia tapu manaya le sui wha sa lau tātou le tio. Salumana i elele ua mapuai no o toe asi mai ai si umi o tātou vala wa lewa fo i tu sanga whaafatai tele i le nei lau wa whaava noa ina i lata whailoa inga malangona ai
e sa o lava e whaavavau lava inga pe a tātou mafuta whaatasi via i le tama o i le langi le isara e lomani e susu e lona whaamalama mato e vava i lona whaasino manga e mana tua pula ai le mana tua whaala e o na o le ngangana lo unau ta inga i aso o le whau le mafutanga i a whaau mafusia i tātou i le whela whani ala una talena tātou tutu whatasi lo uwa o le aliliu ai ua o uiloa ua o la ipuniu ua tala eslo pepe i foa foanga a le sili sili ese o lupa salva ese a ua pui fatasi langona na o le nei pese wa ato tupe pala fa afetai ai le li le tato mafutanga e fola ulo meisa Lua sul fa minuto to no talo li tu lies fu ma lua tali tu ma lua ta pe mai tatu telefon ia ma tatu tala mi Samoa i le nei fo ia woli ia la tatu nga e tuai ma talo fatu de songa Bruce fan le ma futa mai seki le musika ma lo fa tali ma futa mai panatu ia le la tatu watu inicio stasio pese va vel nei
ia ona te liu mai le wina tu pesipenga le mo mana mai sunga ya Larry Berry Ariel fa malu luatu e le mo pesena o le alofa a i matua ale sunga ya pele pu e fua e a ile sia le pesele sa faila biti ia la faila te fa fonga tuai ia pe mai tato pese vavel nei mai le DJ Rome Production ia le sunga pen hero le boai ia pesena nei se to esa ukasia Se koe tau kasia. Ni sina wa vivianga le te mi o le tai au ia malo. Le uto e sifulu liva minuto to ne tanu li tu la sifulu male lua. Manatu ia o pespesenga nei. Ia le sa mo mana mai le sunga ia Larry Berry Ariel ia wole mawatu le fatunga le sa mo mana mai le sunga ia Berry ia ai
o le whātunga lava lea ia mai le tasi o fo i leo o pese le nali pese lava leo sunga ia pele po e fua ia e pau lava o le esa lan pese le wata atu le teimi sa whaila miti ia pese na mo le sunga ia Larry le teimi o le taiao o le le teimi o taiao tātou atuno.
Whaaso o uma New Zealand. Si ufonga mātou o whio le sunga ia pele pue fua ia marana whaatunga na sa whaila umiti ia e holo whatu whaile sunga ia Larry Barry. Ariel le mafuta mai ia o le whaaso mai leuso ia Larry o on mai anga duenga ia ma on fui marana Facebook ma halo whaftaita silo tātou pa anga ia ma sani au na mafuta mai le sunga le ia Larry o lo whatu mo le sunga ia Larry me se whaila whainga duenga ma la tolo whainga mga duenga le teimi o le tae au. O le uwa ia tui lunga o le upenga te whailangi a le TV tolu. Le TV tolu lea le News Hub. O le uwhailo mai e le se sao ai o se tasi o mu tele i nā i le loi Canterbury. Ia i se tasi fu i o whatu anga. I se tasi o whatu anga i nā i Canterbury. O le vela i o le taule au mai i whaamombaunga le matanga luenga o tinei mu. E whaapea e tolu se furu tasi tikari le vela leo no o i le yaso. Ia o le wei whaasisi langa e whaapea o le aso leo le Extreme Fire Danger Day. Ia mo lo loi Canterbury. Rolo winga. Mo le malo tato tunu ule a lalampapa au iau tiro New Zealand nei. Utei loa e to tiro tato ie au na malanga nei lunga ala tele a mese wile malanga atu au kilani ma e maasani ana e wa ai niso pito nu e eile wha ailo nae. E ile lanu mea mata, lanu moana, lanu sama, lanu moli, ma le lanu mumu. E tele ala whaatutu i au tafo o te whaala i tonu o la tunu nei o New Zealand. Ia i whailo nei, o whailo la nei e lanu e pēna o tā ua. O whailo i ala matanga luenga le tinei mu. E whailo mai e le lanu lewa i le asu. Lolo winga, o aso tai tasi o ngā luenga le office o tinei mu na i nai tu ai po pito nuu nai tonu o nei atunu. E la ti o tu ule le au. Ia i le lanu le i le tūlanga o le aso ma le whaapea le ono maua i o ni afi ma sa sao ni afi le whai tūle tu te iai. O le aso lale nei, o pasi le lanu mea matala e maua lanu moana le moderate, lanu sama le no ngātu tonu. Pasi le lanu moli, le ue le lanu mumu ia loi Kleistete nai Canterbury. Ia le lau wha mauni le teimi, le sao i o se afi nai i Canterbury. O vai fase fulu kilomita i li tū o i tau sauti o Kleistete. Ia le ile le vaanga lo le mule tasi o le usao le afi nai se tasi o whatu anga te lea i nai le awai Makariri River on Courtney Road. Ia talo siele o ye inisi o tatu tangata ngā lue whatu anga vo i ngā lue ngā whamai teimi mani wawa pena. Ia ai e se fo ia lea tūlanga wo o mai fo ilia wa e tatu vai fo i nai Australia i le tamu whai fo Australia i tineia i le tūlanga o afion sa sao i lantou. Le lawa malanga tu fo i tātou a tangata lo official o le fui mu. Ia le watupu me vea tātou i le loi Kleistete o le fuana o le vela tolu se fulu tasi. Tolu se fulu tasi. Wa te ama lua suun valuna i eia ia tātou i nai loa hati wai nui le asua nafi. Ia tolu suun tasi umatua vela ma fuangala na sao le afit nei. Whai asina vela ma labta ingal na mo tātou i nai Canterbury i Kleistete o le ason nei ia o le Extreme Fire Day. Ia lono winga tā ua tele le mata i tua whaulea nga i tā whaonga man wapena. Oua nei whai tetea i le tutuino ni afi mani wapena i papakiu puani tūlanga. O na o lewa au mai ele matanga luenga tinei mui nai Canterbury. Ia matua extreme ma wo o ile ngonga tūlanga o le vela pēo no i te tūlanga o ni afi sa sao. Ia e a whai nei soifu malola. Ia le usa sao le afi nai i o lo tamu whai le matanga luenga tinei ele na le la mu le teimi. Ia peo si reporti la te mai le namo la tau tātou opa anga o lo mafuta mai nai i Canterbury. Ia talo si o lo manuia o tō le teimi o le tae au. Le isi soifu o ma wai. Tuna vai lua ma le pispisenga nei ato. Tātou e whaile. Tātou e te whai maile whai tau ngā pia po alfabeti sa moa. Whātala whatunga ia saulo. Whaea le mafuta mai. Lo whatu lau sunga. Whātala whatu sunga ia peni mala le mafuta mai. Ia ma lo lava via lava o tau whamunianga ni tātou polo kalame. Ia pes bisenga nei o lo whatu uma ia la tō lo whengai mga luenga lei teimi. Pese nei mai a tuna vai lua ato. Ia pese nei o lo whatu ai ia le tātou polo kalame mo tau. Manuenga luenga lo whengai ei.
Siu fa ma te o fele sunga ya Gina Vailua a ato ia te fa manatu mai sunga ya Gina Vailua ia tu longa alfabeti Samoa ma nei la pa tunga nei te mo tatu tutua le uto 5 minuto to ne tale uli tu la suma lu ta pena mai tatu telefon o la woli ta pena ina ia e Sabrina Casiano tatu tala mai Samoa ta pena ina ia e ta Salem Sam atalo fatu nei te mi o le taiao le sunga ya Luiva a fo ma pusua ma lo se fua va tel ma futa mai atalo fatu le sunga ya Risati a Lisa le ma futa mai Samoa ma lo tautua nei aso ve vela le lai nei Samoa ma neia fa atalo fatu Risati alo fatu fa tele ma futa mai le la tato tu le spesifisenga nei mai le sunga ya DJ Rome Production ale faio tau le singa kasia si le pesen na mo fa nga luenga le fera manga luenga le ma futa mai le sunga ya Larry Barry Ariel ya le mo le tu lo anga mai na le Sleepy Maker Bed au fa nga luenga ya malo pesen nei mo tau o lo fera manga luenga nei teimi o le aso singa kasia a wolo fa tolo pokala me la tole nga lue fa fone e o fale office nei temi na singa tasia singa kasia le o tonu li tula suma lua o simail fa fonga fa poponga ne o tatu telefon me tatu tala mai Samoa i lona fa poponga muli ia e le nei fo ia sol tofi te bola yo lis fa poponga la sta tau te masani ia o simail o tatu telefon nei ia o te rosso o matu i tatu telefon mai Samoa fa ftai Toi whaatala whaatol whapoponga o tala whau mai le si ufonga le lau moi Wellington e mole nei au au le.
Ua whaailoa le au whai inivesi e le company Australia li si ai whewhaatawa ingo siea le Santana Minerals. Le teleoni au rolo ma whaiona I lalo ele whai whaatoanga I le vao Bendigo ma le Dunstan Ranges I o tako o ngā totonu. Na whaasalalawina le maketi le vai asonei mo lau whai inivesi le tūlanga māwalungo le auro lea na maue New Zealand I le silia malfas fultau sanga o tuanai. Na tā ue whaapeo se fua whaatatau I ai e ono I le vao le se lau wafe ma le se lau 50 wafe au nese o le auro e maua I tau sanga taitasi mai mawhaiona maua I se tupe a mata I tu samal tolu se lau 25 miliona tā la I le tau sanga pe a whaatau I le tau o le auro leolo I le taiminei. Peitai o lo o tatali le pe mitai elia ia vaenga o ele. Na tā ua le polesili Damien Spring o le awha au popo I nai le tamau ainga o le vaenga o New Zealand o na o le a tele ngā luenga tangata e mawai. O le tele o auro e mawai o le a whaaluina I tatongi o tangata e ngā lulue ai mai lea I tō malo. O lo ile tūlanga ono le tusi folau New Zealand le whaatulanganga I le Henley Passport Index o tusi folau e pito silio na malolo si pe tele atunu e mawhaiona malanga I ai e au no mani visa e se lau valus foloiva atunu e mawhaiona whaonga I le tusi folau New Zealand e au no ma se visa e se lau vivas foloiva tusi folau ese o lo o au fielea whaatulanganga mai lua se lau luas fulfitu atunu o po vaenga ese o lalangi o lo o iloiloanga I ai I etus folau. Tūlanga mo mua falani, Siamani, Italia, Japani, Singapore ma Sepania e ta ise lau ivas fulfatunu o e mawhaiona tali ai alato tusi folau e au noa mani visa. Tūlanga lua I ai Finland, Korea I Saute, ma Suetena, e tūlanga tolu Austria, Denmark, Ireland, ma Nevalani, e tūlanga tutusa New Zealand ma Australia, whapele Czech Republic, ma Polani. E te lea se mūna ngā luluele vaenga tinei mū ma I lato e tali atu I whalavalav whaafosei. Sao lato ta mawhai e tape I ta kaka I le vavea ana leila. O le te o le tolu no o toa I se vala au le au nanga tinei mū. O no le whalavalav I le whale o le ITM I ta kaka. Nā whaina I sipisi ni sila tāne I le aso. O whautoa ina le pule ngānu a Tasman. Tangata I whaongaina le swa vai mai le vai tafe o le motu pipiri vai ta kaka. Ina I tau fia nei lona toi whaongaina le suawai, o na ua iei waila au ua tafe atu le vai tafe mai le whale le ana mū, ma o ia waila au e a fia le soifua o tangata o manu, wa apea mea ola I le vai ma le sami. O wainui o mata sa pito sili ona vevela I le asoana nafi le ito malo Wellingtone, le asafa mawina I le lua valu tesima le whaatikiri, I le ito lai 5 I le afiafi. Eto sai mawha maunga le Met Service, na moli mawina le tutu mua Wersa Bay ma Scorching Bay le asoana nafi. E safa alia fo I le fia o tangata nanga I le sami mo ta ilenga, ona ole susulu o le la. Na ta ua le vaenga wa ai tau, o vaenga umalawa le tu malo Wellingtone, sa whaamawina le pito vevela I le o ngā tatono le awauli, I le taulanga, na whaamawina I le lua whātesima le iwa tikiri le malaiwa le Wellingtone, I le tau le lua I le awauli, ai o Calburn, e lua 5 tesima le whātikiri I le 5 I le afiafi, sa o atu I le lua fitu tikiri le vevena o loa hati le itu lai tolu, ma pori rua no o atu I le lua ono tesima le tasi tikiri I le 5 I le afiafi, o apahat le asa valo I le o atu I le lua valo tikiri I le aso ananafi. O te se male masina pito silo na mawalalo I le foi numero o falefona li sina ina ia whaata watu e tu sai mawha maunga pito la tamai I le reporta le New Zealand Property e whaafe valu se lau luas fulu valu leo wha ingo falefona li sina e fia whaata watu. Mai ono te simale whaapa sene na pa ua I pia whaatusa I le masina o te se malua a whelua lua. I au kilani e se fulu tasi te se malefitu pasene na pa ua I le numero o falefona li sina e whaata watu I le masina o te se malua a whelua tolu. Talu maile se fulu ono tau sanga o tuanai I se alfa inga ya whe tolu se lau I valua. Wai titi fo maile masina o aperila lua a whelua sfulu ina ua iai tu unga le COVID masafa I titi a fo ile tūlanga whaatawa inga o whale. O le taimi mulimuli na wa iei ni whai numero pa uwha apea o te se malua awhi sfuluiva ina wana o le 5 se lau lua sfuluvalu. Le au wha inga o whale fauna li sina e fia whaatawa atu I le atunuu aina o le awhi wha se lau lua sfululua I au kilani. E le ma whaatusa tusa lia ili silia ma le se fulu awhi o whale fauna li sina I luma atu o le masina o Novema. Wa mataina se talo sanga mo se fisosani I lunga le ito lau le kiva le ito, mo le aingo le tau le ana mali liu malona tina I kala I stete I se whalavelave tau ta vale.
Ile amatanga o le vai aso nei, e to o tolu i se tangata o le ainga sa manunu ai, o Michael Wong tolu iwa tausanga, malona tina na asia siato, le ana mali le wai. O tupe o la mawhai ona maua mai le asaili ngā tupe, ua wha amoe moe lango i nai le ainga, e au fine to o lua Wong, ma le wha atupe ngā o tā wa maliu, na tā ua le la lau fila ua inga, wa ini fuwhanga ina ia wha alele ia le saunga le mue wha i TTA ta awale la vivea, ile awalo le SH1 le ana tupua i le wha lave lave, e to lima tangata mali leo ma le to tolu se fulu na manunu ati ngaina, i wha lave lave fitu se fulu lima, i lea lava mga ala i le vao le lua fe sfutasi, ma le lua fe lua se fulu. Waienei Wellington porirua Hat City Makapiti to unga vaenga mua po le level 1 restrictions a waida rapa i to unga vaenga lua. Ai atang ya maile ono si itia to unga vaenga lua ile se whenga o le sua vai. O le taimi nei, ua whea ngaile i tō mālo ma le uti o le suawai, ma ua whautua ina tangata umaina ia whaasao, pe ia iai ni suawai a ingata i tasi e teu wha leo. Ua whao o mai elpule ngānu o porirua ni whautuanga, molo na whaalau loa ina, e te tauna ta i tolu lita le te leo le suawai e teu wha leo, mo le tangata i tō tasi i le aso, po le lua se fulu tasi lita i le vai aso, e lava le lei mo le tau mafa, kuka, manisi vaenga pito mo umia mo le tō mamaa. Ai lua se fulu lita o le suawai mo le tangata e to tasi mo le aso e tasi. Po le se lau wha se fulu lita mo le vai aso. A wawai tau mafa, ta penai tau mafatanga, wha mamai lava lava, ma tau sia i le tō mama. E mawhaiona wha o ngā whangupau. Ai leo ni whangupau sa autua i susu. Pe wha atumuni tane tetele atu po o tane ia ua mawhaiona wha atau atu e whale o loa po o le pule ngā nuu. Tala noa i o ainga e wha atatau le wha sao ma le teunga le leo ni suawai wha leo mo le ainga atu. Ia mana tonatu ma wha ititia le suawa i whaalu, pe a wha amalu, pe tape fo ile paipa, pe a fufulu nifo, a mo umia le fuyo tonga la au, ia wha atino le tai au po o le afiafi, ma wha o ngā se whangupau, ai awane i wha o ngā ina se whanga au, ma ia wha atasi pe wha alua i le vai aso, pe ona iei whautuanga mai le pule ngā nuu porirua. Ua wha se etua ngalu le tamaita i whaipule mai le vaianga wha upwhai le Green, Colris Karaman, mai ona tiu te wha pāle mene, ina ua tu ua ielo na ave wha ngaoi oni oloa mai se whale oloa i au kilani, pe ona wha iloa i nei lunga o talafou i le atunuu, na wha maoni le vaianga wha upwhai, le ia i o tu ua inga o whai le tamaita i whaipule, ma ua wha se etua ngalu ai se i whai su enga, o lo ta ua i tua inga i wha apea na whai le tamaita i whaipule i anga i inga le taimio a Sofia Fia, mai le fale oloa le Scotty, na fiso o ta iatu iai nisi o au nanga wha asala lau le fale oloa peitai, ele i wha iloa inane iai nisi wha amatalanga, ai na wha amaoni ane wha apeo le mata upu o lea ua i leo. Na ta ua fo ile maanga wha whai, wala tau iloa ina tu o ingai wha atatau ia Karaman, ma ua fiso o ta i fo ile fale oloa ile fia malamalama, ile ato anga o le mata upu. O Karaman le ulua i tangata sulu wha ina wha atauto ina e vea mawhai pule i tutono New Zealand, ma na taunu mai malona a inga o la ititi mai le atunu o Iran. Ua whaia se tangia le iwi a tainui i Waikato e whaasanga i le mālo e winga i ana fōwhanga i toi whaafo i tua le whaonganga o le ngangana Māori i au nanga mamatanga luenga le mālo e whapea ua solia le mālo la tō malilienga o le Raupatu Treaty Settlement i le tasiva i walima pe to samalto se lausui o le iwi na malanga i Wellington i le asoana nafi e tu ina atu la lato tangi i le whaamasinonga mawalunga o lo manino lava le malilienga na whaia le tasiva i walima e so se ngayo inga la vai fai ele malo e ta o fa tau va aina pe so lia ile malilienga o le avesa o lava le fa amsinonga mawalunga o le fofanga le fainga malo so fa tasi pe ona folofola il tau sanga talwai o le fa mo le ngana ingilisi mtanga alwenga ma ia mo feso o tai ile ngana ingilisi o le mtanga alwenga fala o inga le o mo fa atino le ngayo inga le waka ko tahi pe ona toi fa mo ile New Zealand Transport Agency. I whawhata New Zealand ua whaasilsila le pālemi o Beritania Rishi Sunak o le aia wholasiaina ni fufuanga i toi sui ei whaasalanga o le silia maleiva se lau o ni pule i la lau whale meli le atunuu sa tua ina se se i le ngā oi po o amionga pio pio o nei mafua mai se whaale tonu o polo kalame o komi piuta. Na ta ue Sunak o se tasi leo whaale tonu te le le whaimea tonu o tupu le tala whaasolopito le atunuu pe ona whaasala ina se se le to o tele o pule o la lau whale meli ona ole se se o komi piuta ma lato whaamaumaunga i whaapea
e iei ni tupe na leilo loa mai falemeli. E na ole to oiva 15 ni pule na manuia la tau mawhainga. E toi whaalea o ngai nei whaasalanga i whaasanga ia i la tau. Mai lau whainga ato e silia mal to oiva se lau. I le vao le awhaiva se lau iwa ma le tau sanga lua 15. O nisa o la tau na whaafale pui pui. Ma le to o tele na matua whaina o la tau tūlanga tau tupe. Ina ua whaamalo sia o na o la tau tutongi ina li telo ni tupe le falemeli a le malo. O nisi na toi whaao o lava i la tau le o tia i la tau. Ilo na o telenga e silia mal to lua whetangata na afia i lea whaale tonu. Ai o le whaale tonu sa mafua mai se polo kalami o komi piuta mo le vaengo tupe e ta ua Ole Horizon na ngau sia le kampani o teknolosia Japani Ole Fujitsu na whaonga ina i la lao Falemelia Peritania i le whaiunga le waitau le awheu se lau i vasfulu na sauno le palemia o le awha isa tu la fono e toi whaasao ma tau i ei tangata nei na whaina mai lea whaale tonu. I ta alonga, e iei lavalo na whaanaunga e vei matama pito sili ona le lei i le lakapi, i le ta amilu sanga o le lakapi supa, pe ona whaale e Julian Savea e to saimali potia le lei teo New Zealand, o le tau sanga talwai na tu ua i Savea le Hurricanes mo le moana Pasifika. Ina ua mai a na ta alonga e se lau 5 tolu, na ta alua i mo le kalapo le Hurricanes, pe ona ta ua le li poti, o le uanga wa Savea ta alo mo le manu Samoa, masata ua i le li lakapi ni talnoanga na whaia ma le whaia o ngaulu, se la mapusua a ulumana i le ipola langi, sa lata lava i ei beitai na whea ngai mani manuanga, e mauti noa lava le a tele nisi tala noa ngai whaatitau le manu Samoa, e le iei se vaenga o wha mautu pe wha maunia mo le taimi nei, pe ona wha alia e le li ilakapi e to sai mali poti a le le teo New Zealand. O le whaamawina i whaamawmonga le sol tulafono lele i fusu tau whea ani usila le UFC o Israel Adesanya mailona moli angal masino au kusol tau sangatalwai o le ave ta avale whaasua ava. O se ialo na laisene mo masina iono ma whaatonuina i tutongi le afe 5 lau tala i se whaala potopotonga whasosoani ma ia awai i se polokalame whasosoani a iona whaafita au le ave ta avale o nai totono New Zealand. Sa talo sangalana lo ial whaamsinonga i le tele o afianga i le lumana i o leli i fusu ai maise o ana kone karate pe amalanga fo ia tunu o e pe o kana talia e whaia ia ta alonga. Tala fau ia malisi ufonga le laumua mo le nei vaenga o le awa uli. O te whaatala whantolo tātua tunu i leisi whaopoponga le nei, o tātua telefou me sa mōmole nei as tofi. Walango le leile anga i o fōwhanga whaata te tia le pulenga o tangata tā whao mai mō mai sa moa i le lumanai, ona o le tūlanga mautū ma le mālosi o ana whaalau i loa iei le teimile nei, e pe ona whaaftai e le pulisiri o le pulenga o tangata tā whao mai sa moa, le whionga tole a fōpati vaine pētaia te vita, alo fusu lau i loa o lea tunuu, i a jai o petaia, ma lupe soli ai Joseph Parker, ina ua manu malo uma ma manuia la tau ma whainga talwe nei, o se tasi i o wha lau i loa ma losi wa iai mō le pōlenga o tangata tā whao mai sa moa, e whanto sina ai tui se tā whao i lo tātou o tunuu. O lo wei lea tunuu lupe soli ai Joseph Parker, o lo te whao ma siasi mai o na ainga, au leito e tu ua lea tunu o mō tāpenanga e isi ana ta longa lo so. Ai o le reporti wha le masina le pūlengo tangata tā whao mai Samoa, o lato wha alawi loa ai le o atu le tūlanga le leile lumanai o tupe maua i le ati na o tangata tā whao mai lo tātou o tunu. Talu ona mo watu maftianga mai le COVID-19 na fia i le langi. Ua te le nese popolenga no tanga luenga o leo, i osa whainga umau whala au whaasai na ia sa whatu te ia leo fisa, wa le misi le a fia mai e ma whanau la iti, ma wa iei le talitununga o komisena no tanga luenga, o le ua whaonga ina whanau e una ia ai le whatau ina ato whala au whaasai na o le aisa, mai o le a te le fo i se a fianga o whanaua o ngā. I le reida no tanga luenga le whaatino I mali foi le vai asolen tona ia tuni na mo mai le te mai titis fu fata usang ma o to release la tu
ona tūlanga o lona matua. Ia me se fo i tūlanga fo le sa titilo ia i lona afianga. I le tawhia i tonu le o le mtanga luenga o leo leo. O se awala fau le ua maua i su e ngantanga luenga o leo leo, mai ana o sa whainga, le ua whaonga i nei e lantou i e pito i lunga o lo o maia e whala au whaasaina le atunu. Whanau la iti, ina ia maua nātu tupe, e o lātou tūle i nātu le whaatawina o whala au whaasaina. O lo o whaonga ina i nisi o i lātou ne i alum whanau ne, i lātou te kiliva ina i a whala au whaasaina ne, i a maua i a lātou se lini. Ai la lafia i la le au vaenga matua i, mai e ono i eile tūlanga e ono afia i ma alum whanau ne, pe a whaau waua i pea e i la ona whaonga ina i lātou ne, i a alum whanau ne, i whaia tūlanga ne. E fitu o sofa inga le tanga luenga o leo leo na wha tino mo i nātou o lo umia i a whala au wha saina mai le aso luse fumale luo te se mo le tau sangan te nei e o mai le aso ono le masino i Januari le tau sangan nei e au fie ma le o sofa inga na wha tino i mali whale vai aso te nei ma vai loa palauli i mai le moto tele i sala whai. E ui o mai a wha lau i loa le fionga le minista o leo leo le fionga le whawalo Harry Schuster, le tu SSA no le mtanga luenga o leo leo, ma le vaenga o whalpui pui. Ai leo i loa se te mil tau sanga whau e whaati no ai. Ai le whaangai o ino le nei fua whanga, e tu salona tau ma le 2 miliona tā lai whaatu pe ai. Pe o ne sirfia, o vaenga ne lua sa tu SSA na mō mua, ai ina osa so la anga pauta mai le tu SSA iai, na lai ona tu whaata si la lo le pūlenga a lesa a vea mua ma komisina o mtanga ruenga leo leo fui awa ili e Ken Kyle. O le tausanga a tole nei watape nai vaenga o lo tutoi o lea fua whanga au le i o antu le masino Januari e pe o na tu i nātu iai o le tausanga lua whelua se fulu ma le 5. E le ngalo i le tamaitai pule o le no whanga o le to manga moe popo ngā tia po le no whanga lo sulu whai e whanau e mo mia le fisoa soani mai sa wanga. Le tamaitai Australia sa avea ma komisina o le malo Australia i Samoa ia Emily Lark. I le tele o ati na e ma fisoa soani lona taimi na lango atu e le tue fausia leo se soifuanga fau o alo ma whanau o tina foi na whaasawina mai sa wanga. O nisi o poloketi na ofo i nel tamaita ia Emily Lakmalmalo Australia. E au fielo la tu taula mua le sulu o le file mu. Na whaata amilo i le atunu atoi upolu masawai. O polu kalame whaalawi loa e tau fia i sa wanga i tutono le atunu. Ma polu kalame ati na e mo tina no futane. Ato ai mafso swani tause leni. O mai ana no fo inga leta mai ta e tautuai mo Australia i Samoa nei, mai o nisi o pide whaamau o le avea o lana tautua mo Samoa, ina ua tino ma whaolaina nisi o whanau, mai sa wanga sa fiai. O tala fowia mai Samoa mo le ne yaso, manuia lo tātou o tunu, whasoi foia. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Whaasila silanga a le maafutanga alo matama whanau a le vi ma la mutu sa le imoa Wellington e New Zealand lua fe lua wha. Tulou sa moa o pa ia le popo a wā o oe o le maa ave whaalanu ngata e le niu ale ale. O le a o le tatua o malo pe tapue i o malo. A waile ave sea pa ia o Samoa mai le mata whanua se ia pa ia le tolo na fōfō e sele ai le la tulou lau whaafufonga anga. Whaatuloi pa ia whaale tala le lei i le susua i o le awhai ngaluenga pa ia le atua i so o se whata whaitaulanga ma lo le folau i langi mā. Tauia ina mātou whaapoi ne i sosopo manuvale i le whongatia a o whaapito au ngā whase whaasila silanga mo a lo matama whanau a le nei a fio anga suli mawheoi o le vi ma la mutu
whaapea ni o Paolo Mawalulunga i totono le lau mua i Wellingtone. O le paia lava lea a wale susua i o alo mali e toa, le paia i le ainga sa tilialo, ala ala ta ilua atua malona ngā utaala, ma malu mai oe le fale tolu. Ai whainga tā foi le awa o te tele, i lo uitu malo i a sale i mua, o le paia e whaasino i le awhiwhio ai o ainga e tolu, le maopu, alo sina ma alo mali e toa, ala ala ta ilua atua malona ngā utaala, ma malu mai oe le fale tolu. Ua mai ona whailoa ilo tātou nuu i Wellingtone, ma filifili ai se komiti e ngafa ma le tāpena ina o le tātou tausala. A wale whaatala uula mai, asi o tātou nuu i Samoa mō se whesoa soani, o le ala lea o le la ngāo so mātou leo, o le fia whailoa ato fuafuanga uma a walo sila fia. Wa finangalo le maafutanga alo matama whanau o le vi maala mutu sale i mua i Wellingtone, o le awha ataunu uina le tātou tausala, a wase fesosoani mō se leni. E fesosoani atuai i le ngase a mālo o lo fea ngai mase o tātou nuu, a o whaasanga atu mō le puipuia o tātou ele mawhanua tau wau ina whaoa. O le awhaiala tātou tausala i le aso no fuanga malitaimi o le ata ua. O le aso to onai se fulutolo Januari lua wha o le no fuanga o le e whaka Lower Hutt tolu Mitchell Street e puni Lower Hutt. Taimi a mata o le awhalo se fulu i le tae au. O upu atua a ua mawai e toa i le vi le to'o o ainga. Lo unu upele e whaatau waa le komiti ma le maafutanga wana o ni au-auna ai whaamoe e toa atu ia te oe le whaatala uula mai a siou nu o vai. O le ale ngalo ai lau tofi ma lau whaasino manga. Mo lau sila fia atili o le atu usao atu le whaasalalaunga live streaming o la tātou tausala e whaasalalau mailunga o la tātou i tū lau le vi Facebook page. A wale mai mua mai o si o tātou nuu, whaapea suli ma whioi o le vi maala mutu o lo no pia i isi tu o le lalangi, whaamoe le a tātou wheloa ia i le aso i le manuia, ma le file mu o le atua. Sainia i le komiti ma le maafutanga o alo matama whanau a le vi maala mutu sale i moa lau mua i Wellingtone. Whaamalo whaafutai le whaafoma le tātou tunu, e nisi o tātou whaasisilanga nei, e toi fi au inato wā fo le whaafoma mai ia i le nei teimi o le a woli. Whaasisilanga o lotu whaamanatu wha le tausanga la ainga sa peteia i Wellingtone. E whaamanu ia tūra tausanga fōu i whanau umanu songa la ainga sa peteia i Wellingtone mōna nuutua oi. E manatu sa maue o tau uma se tausanga fōu fia malamanuia mai le lii. O le asto nai lua se fulu Januari luafe lua sumalfa o le a whaatau nui nai le tātou lotu wha le manatu ia lotu wha manatu e peo na tātou masani ai i tausanga taitasi o le a whaatau nui na le malu le Kalesia PIPC i Newtown i le Tulimano Constable ma Daniel Street i Newtown o le taimi o le afolo se fulu i le tae au. Whamanatu atu i le tātou ainga i le tātou whaitua nai masani i le aso tō nai. O le wala watu ai ma le whaaloalo i suli uma o le ainga sa petai i Wellingtone mōna nuutua oi i na ia tātou awai whaatasi uma mai e na o le tasi lava le aso le tausanga tātou te mafuta ai. Mō nisi whamatalanga whafsotai le telefoni o lua fitu tasi wha tolu o tolu. O lua fitu tasi wha tolu o tolu. Talo sia o le a tātou whaidoa e i le aso i le lofo le atua. Whaafitai sai nia e tō reka mo resi whaasirisilanga nā. Le si whaasirisilanga nei o le tamirisanga liki Voripolo al mawutanga whaithi au le Hutt Valley. Ma tau te whamanui atu le tausanga fōu i le paia ma le mamalo si o tātou tunu i le lau monei Wellingtone. Ai i le awa tele ma le whaaloalo e wala watuai i au uma ua mae honoris tala mai lātou au i le tātou Fun Family Volleyball Tournament ina ia whaopopo ane uma i le a vale te alo le Walter Nash Stadium i Taita. Walter Nash Stadium i Taita wasuia no fuanga mai kolisi wainui mata le wasui na i le gym i na i le Walter Nash Stadium i le malai numero 4 ma le 5 ia ai le taina le tulai se fulu i le tai au le aso farili le aso le atai au ma le aso tō nai le aso se fulu ma lua ma le aso sumar tolo Januari
mo le whaataunuina o le tātou tamilisanga. O le polokalame o le aso ia a mata i le tātou sauni ngā lotu puupu, so atu ma le zumba, ia o na mata ina lo le alfa moe ia o le tātou liki volipolo, ma le whaalo lava whawtaisa inia, e le laula wā whono. Le aso nā tae au, aso sifuma lua, ma le aso sifuma tolu, le aso leo le aso nai. Luenga mata tau ai taina li tu la sifuru o lo mai le fasisilanga mo au umalava i au wai atu i nā i le Wilderness Stadium i nā i Taita i Lower Hutt ia i le malailo numero 5 o i nā o lea whai ai le tātou tamilisanga nā le Fun Family Volleyball Tournament ia le mawhitanga whaifi au al Hutt Valley ia mana i le nā wha moe au wai atu i le sa tai au manuia foi ia tūlanga o ta'alonga o lea Fia ngai ma le tele ia o le tātou tunu ia ma au ma la tuwa atu manubia ta alonga ia o le liki volipolo na i laso a tae au. Te watalo fatu tātou tunu ma lole ma futa mai nei teimi watalo fatu sunga ia lo peti fau mui o peti fau mui le ma futa mai nai au kilani ma lo watalo fatu sunga ia o tesa teni seli ma lo se fu ma futa mai Melipona ia Australia ma lo ia manatu le utātou e vai ingo la wuli I tūlanga tau mawhitanga ia mawaianga o Masani i le tātou tunu tau mawhitanga ni o tātou mātua. Whaftai whai lau ngā sese mai la tōna tā peneina i tau mawhitanga ia lo whātou tātou proklame mo utou. Le la tātou e whawhiwhianga su whiwhiloi o nei a woli a ma tātou pesen nei malisonga a junior vai lua ka bang bang ia tātou e whai lei a woli o whiangai le tātou tunu ia mwai aingo la woli.
Junior Vailua ka bang bang na pespesenga dei temi o le uli ina ua afatonu ma le tulai sifuru ma lua le ua toi lua sulu minute yo toi ne ona tale li tulai tasi te ulunga le tatu tautua i lunga o le tatu le tio whalongolongo le tasi ono te simaritasi wha mo tatu se i sa moa ia i li tulai tasi ma futa mai le sunga ia ta Sisalem Sam ia wafo i lana tautua mai mo le tatu tunu ia i le reifo ia uoli ia le astofi le neua tatu iai ma loa tu le tatu tunu i la tolo o whengai ma ngā luenga nei teimi o le aso ma loro na sai ma lo fo le tau pawhitai ia le whaatoa fo i ngā luenga o whengai iai ia wafo i le tausinga o neo tatu ainga mei se ia tatu walong whanau neo tatu tu a ma tutua ia o loo tapu mai i mota malawa. Whaftai o tufo i langwa ngā sese mai lan tōn tāpirina tō mawhitango la wōli ia o alwhai nei o tātu mātua ia i le tau mawhitanga manatu ia o loo māneia le tau mawhitanga markuka ia le tāpirina fōi ia i lātou. O le teimi fōi o la wōli lātou ia i fōi lātou pe i le whaasek ia lātou le tau mawhitango la wōli. Ia lātou ia na maru o tae au ia ma le tau mawhitanga o la fiafi, maru o fiafi, ia pe o le o ngā tonu i o le aso. Tō te leo nei o tātu tangata o nei o tātu mātua, pe i le fia tau sami ai. Ia au tō te lea, ia ono fuala au mwa pēna, tā hua te le tūlanga na, ia isi tau mafa mō mua, ia ai le i tau mawhaina tūlanga fuala au mwa pēna ua whaatonu i nei, ia tātou e fō mai. Lela tātu atu lisi whaatunga nei, ia o musika whaano file mua nei teimi o tai au, ia me se fo lia woli wa tanto iai ia mona yo tanto mātua ia o lo whengai e mātulanga o tamaftanga mai ingo la woli la tō fo ia wa mālolo mai ngā luenga nei teimi o le aso ia alo e vela fo ia o nei teimi ia o te loto o tele la ua po fese se mei la loifo o la u tamawhai mausina mālu fo lili ia ono alwe vela o le tauru wa tanto iai ia i te tono lia tunu o lo tanto nofo mau wai Tatu atu whaatunga nei ma le sunga ia suao Felice Mikaele. Ia o se tasi fo i o pesi tuai ia ua. Lau i roe fo i lea fo i tamali o le tātu tunu. Whaano file mua fo i nei teimi o le tae au. Le lea woli a. Bes pisenga nei a fule mai lo utua. Ia ai tō mai te munga pesa nei mo utau. E nei vanga o le fiafi po la woli o tātu iei. 2 minuto e toene o le tale luitu le tasi.
Si ufonga malie o le sunga ya suao Felice Mikaele a fuli mai lo tua ia ai tō mai ti munga. Nai pesi senga ma lie na nei te mo tātu por kalame ia o iei fo il tātu tunu i malo longo nei a wuli. Tu nā tut pesi senga nei mai tamatua i o tia maa fa tātu le whalitua po le tina ia Rachel Sifa le mafuta mai ngā ruenga ni teimi ma lole on sai. A talo wa tina ia sina leo fa taile mafuta mai i nei teimi o le tātu tu le sunga ia Larry Barry Ariel pe ia te tangi e upor pese ia tangi lo ia la mele tangi ia esa a fude mai lo tua e to mai timunga ia ese fo ia mana yo upo fo yo nei pese ia uti lo ia oni pese fa solo e fu ma fo fongo to telo tatu tru al pese le la tu na tu ia e wolo fa tu tatu por kalame nei o tatu tamam tina ma tu asi na sino tatu tinu ia fa tai lava ia te utou lo te talo tapuai ia ele sili ale tai len nai lo le tapuai o puna la tunu e masani ai ia utou lo poina le fala ia mohula le mulilai mauta malawa tapua ia faiva matute o fea nga il to telo le tunu e te talo au to matua ia matano sia te lo foi o le mafu anga lea ele ia sisi mafu anga manuia i faiva matute le tunu e ma nava ngā luenga la tau na ngā lue la so mai whale e lai tapua ia tua whesiri mai o a mai na mai le nei aso i ngā luenga ia e se fo ia le mana i o le anga ia tu foi ia e lai le tapu inga di whaiva ia e anga i foi ma whaatino ia lai tapu ia i o whaiva nai manuia mai e umana manuia o le mo le tuile ngā whautai nei o tātu tu mātutua ta mamasina mātutua whawhitai lau tau ngā luenga lo tau whaiva e whaia i le aso ma le aso ao ma le po te talo tu watu ia le malu le atunu alo whanau ia i le atua ia whamanuia mai le tui whi au ma tiu te olo whi ngai ei le tātu tunu pese nei mai le au whai pese o tamatuai o tia maa e le alo whai mo le atu elofa angal por kalame nei uta mama nei utina mātutua pese nei mo utou ia ulofa atu le tautua nei teimo le awuli.
si ufonga mātungo whia lo fai peso tamatuai o tia maa ia malatu whātunga na e lea lo fai o lo fatu le pokalame nei o tātu tu a matama mātua tina mātua tua sina sina o le tātu o tunu lewa toi sfuma le whame nute toi nei na tāleu lutu lai tasi ia walata lata furi si ui o le tātu pokalame nei fo iaso mai lava le tu lai fitu ia lewa tātou ho mai fo il fai ungo le tātu tau tua tui nātu pese nei mo lau ngā lue i nei teimi o le awoli pese nei o saveu tatu e whasina saveu le teimi pese nei mo tau whengai mga ruenga Le vātua nau whai ngohina o le saveu, sa o ele tala le sunga a Larry Barry, ai longa o toi iai ni mua saveu sa mua nei teimi a. Ia e sa o le ai longa o toi iai a. Ia wo maua tu aso na wo whanau te fwoi na aso. Ia e se fwoi ala nei vai tau a tātou iai. Ia o manatu, ia o le lātou e vātua tātou pesenga muli muli nei. Ia manatu, ia toi tariu mai, tau runga lo le tātou por kalame. Ia i le nei fwoi a stofi. Pesenga mai sunga ia tau whai lua. Ia wingo mafutanga wingo mafutanga pesenga na tuina tu tatu te fero e te urunga pesen na Melon
sa o a o le matai ia e ava ma e whaalongo mai se o inga na le tina alofa e tau tala e mata Siu whama te o whia o le sua ia Joe Fai Lua ia ma le tawaitai ia mele nau lino ia ma la whatunga na ia wingo mawhutanga. Wingo mawhutanga i le mau tama Martina. Ia o na ilon manatu sa mo le atu nu pele i loto ma le nganga i wo ma le teimi tu wana foa. Ia o tau lunga fo i sa o tau tua ia mo le tātu tunu lei fo ia so tofi mo le nganga whawhutai i le tātu mawhutanga mai lava i le tai aon le la tātu mafuta fo i sunga ia tasi ia se mai fo i no foa tau mai nei teimo la wo li mole la ngang whawhutai Samoa ia se upu se tala se ngana wa le tau tamali i lau whawhoka mai se upu wa sasi ia wa le tau tamali wa pa o papa i lau whawhoka mai se watunu pele wha ma ngalo atu te matua tu na la fo inu le ainas wha le tonu le tau auna le atali i foi ia ai ma ngalo ia i le toto le li Yesu Keriso ia lo tau au auna manatu tātou te whailo i la soa tae au le te masani li tu lai fitu ia tātou mafuta i foi ia ona suma foi le sunga le leo ia tu fui le woli ia wa fo tātou mafutanga i la soa tae au tātou te whailo ai ia i le tātou poroklame a tau li tu lai fitu tau runga atu tau tua mai poro nei tātou se atu i Samoa le sunga ia tāse Salem Sam leu whaatasi mai mo le tātou poroklame o la woli mai Samoa mo te teimi nei la o tau auna nei marme toi tō whinga walu, manu wia nei a thiawhi, ma toi ngana nei aso, wha manu ia tele lea tua tātou toi whaila i la soa tae au, mo te teimi nei soi fuia.